operator pick, especially on the defense, he will get one and then he will say, goodbye, my team needs me, I'm just going to back off. You're not going to see him hungry, you know, for the feast. Oh yeah, and I think that is again one of the things that makes Durka, you know, the best player in the world is the fact that he understands when he needs to put himself in these positions and when he needs to thrive and when he needs to step up. Truly is. Shout out to Miley. But in any case, though, of course, we have another big head-to-head matchup today that we need to talk about. It's of course the two best initiators in the world. This is insane because we got a lot of great players here, and it's Crashies and Leo. So here's an interesting little bit about this. I mean, I watch Crashies obviously a lot in the Americas region, and you just see the impact, the information that he gathers for his team. Solo initiator, this man can do so much damage, Mike. It really feels like this is going to be a battle to look out for. It is, yeah, and I think when we talk about the thinking man's Valorant, this is where the eyes go towards. Yeah, sure, we're going to have the duelist face-off, but again, these two players, in terms of the mid-round, in terms of heavy hitting and swinging rounds back in their favor, this is such a fascinating matchup. When we talk about ไม่ PI คู่2แล้วต้องดูนี่ก่อน NRG He's always rock solid. So many times in the season, we were like, is he ever going to die first? Is he ever? He doesn't even attempt to get the first kill. สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับมาดู Let me grab my utility. He just understands his role. Exactly, but that's what makes it so special. For such a long time, we feel like Leo was a little bit misused, and we were saying, such a good player, such a good player. And now that he's in Fnatic, I feel like he's thriving, like he's shining. Yeah, and they are going to need that diamond to shine bright today because NRG is going to be coming at them with a lot of force. That brings us over to the uncrowned kings of North America, the Americas region. Now, you know, I think they decided to skip that whole we're going to start slow narrative, which is very nice. I'm glad that this is not the case, but it also puts, I think, a little bit of added pressure, Mike, on this NRG team because typically they're always with the backs against the wall. Now they're kind of in a situation where they're going against Fnatic with maybe not that much. I mean, I'll counter you slightly there. Starting slow, 2-1 results here. And that's fair. You know what? Good point. Na'Vi that looked abysmal. Yeah. To be honest, that's got to be a concern. And then coming in versus T1, where you'd say pound for pound, NRG should have absolutely demolished T1. And yes, we've seen flourishes of success here, but I would actually say that it hasn't been a convincing start here from NRG in Tokyo. But I think that we can cut them some slack because coming into this tournament, like this has been so special just because we come off the regional leagues and the system that has been created where you're literally living through it 3 months. You get very used to what you see in your region. So you going up against and still a little bit of the world. And actually, for example, in EMEA, we do not see Viper Harville that much. You guys in NA have your thing. So I think that is actually going up. What is it? ปามู่อย่างนั้นเหรอ You're talking about slow starts versus the regional season, and I guess ผมเชียร์ Fnatic ครับไม่ต้องถามเลยนี้ Yeah, it really is because they struggled in the beginning, and this is a team that really is trying to lift the trophy again, right? Like they're trying to get back to those points, and it has been a long time. I mean, I think we have footage of them, and they're wearing a whole different jersey. So you know, it's been a minute, and with that, สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า Yeah, อยู่ไทยแล้วครับพี่เอฟsome หายยังหายหรือยังถามก่อนหายหรือยัง I'm hopeful, I guess, that we're going to get a team เดี๋ยวเปิดลำโพงทีเอสก่อนเผื่อพี่เอ๋ยมายัง aggressive with force because this is a team that really, you know, they don't have like like Sound top resumed. flight players. Like everyone's a top flight player on that team. Does that make sense? Yeah, it does make sense. But I do think that they need those matches to get close. They need to be pushed and actually overcome that because that builds the confidence and the resilience that you need against any kind of opponent. Fnatic is a perfect example of that. แต่อยากให้เยกลับมาแข่งในพวกเทียร์นะเยโหดอยากดูเยยิงปิดเสียงมาแล้วเมื่อวานรอดไหมไปดูให้หน่อยดิฮะดูให้หน่อยเมื่อวานรอดปะวะไปช่างแม่งดูการกุศลป่ะยังไงมันก็นะ Like the rest of the world is way more excited for this matchup. โยใหญ่ไทยแลนด์ No. You see, they are very excited. They just can't let it. I was in the makeup because it takes a lot of work for this. And some of the NRG players came in and I saw Victor, I saw Crash, and I was like, hey. อยากมี3จอเหมือนเดิมไปหาซื้ออะแดปเตอร์เดี๋ยวให้หาซื้ออะแดปเตอร์แอซูดให้หน่อย Sure, buddy. Sure. But you know what? That actually takes us over to one of the greatest flex players in the world. เฮียเปิดดรอปไว้ยังเดี๋ยวนะมันเหมือนจะมีดรอปอยู่นะ That you would possibly want. That, of course,
is ดู Victor. ให้หน่อย Even Chet has expressed how he feels about him and how เหมือนดอก flexible เขา he จะ is ยังไม่ in ขึ้น the หรือเปล่า playbook. นะ I think it's important to note here that having a player like ยังไม่ได้ Victor ทานเลยครับ can ข้าวเช้า really กินเลย create นี่ those กินเหนียวหมู options, ปิ้งหรือก๋วย especially เตี๋ยว in ไก่ the fast-changing meta of Valorant. Yeah, absolutely. I think the way in which you think back to kind of like early Optic and their adoption of how to approach Fracture, that run of obviously capitalizing very early on a meta that a few other teams were lagging behind on, and the success they found, and actually the continued innovation in that. They didn't just pull it out once it worked, they continued to develop that. And I think that was all shaped around really putting Victor in a role to really succeed here. Yeah, and he's able to do all of that and then some more. We also see the synergy that is not damaged at all when we see it on the server. It doesn't matter what agent he's playing it. He does know everything to a team. Well, let's dive in real quick before we go over to the coaches for map select. Unpredictable title Because it feels like that is เหมือน where จะ the ยังไม่ game ได้ is เปิด going to ป่ะอัน be นี้ heavily decided. Yes. We know that Energy, they had their preferences during the playoffs. Then here, they've had their preferences as well. For Fnatic, I think that is pretty simple. They will go for that Pearl ban unless they thought something and they decided to go for it without any kind of prep. But something that we know that Fnatic has been repeating time and time again in our region is that now that when they have the higher seed, when they get to choose either their team A or B, they always go for team A because they know what they're going to ban. They do not care what the other team bans, even if they ban the Pearl, and they prioritize a lot that side choosing on the third map. Yeah, I think as well, to look at winning a veto versus Fnatic with that regional record, it's difficult to come out, but again, in terms of context, they weren't tested. So I think NRG have lots of options here to actually be the benefactors in pulling something out of the bag here, potentially. And if they're able to kind of, I don't want to say trick them or get what they want, you'd have to think that would be a huge confidence boost for NRG. But ไม่มีให้เลือกอ่ะ they're Valorant able อะ to match them toe for toe. Oof, that's going to be problematic, right? Because then NRG is going to be like, well, what did we do wrong here?ไม่ Which มี is, of course, always an option. Now, guys, I know that we're going to be starting this one up in a minute here. We're going to have the coaches standing by for the map picks and bans, and I ปก think ติ it's ผม safe ก็ to เปิด say ดรอป that ตลอด this เวลาอ is ยู่นะ going to be one of the most exciting days here at Masters Tokyo. We have some of the greatest teams that are about to take the stage, of course, as we look to see Fnatic taking on NRG, PaperX versus DRX. Folks, day 6 of Valorant Masters Tokyo starts right now. User joined your channel. โอ้ยบอยปาร์ตี้อะไรวะเนี่ย ยังดิ นู่นคู่สองอะค่อยวัด 처음에 스택스는 어, 오케이. 그냥 เราเล่นกูเปิดมาแล้วเนี่ย 톡시가에 ไม่ดูเหรอวะ NRG เลยนะเว้ย 멈춰버린 ดูดิวะ ขอไปล้างหน้าก่อน ผมตื่นหรือยังไม่นอน โย 또 레거시를 펼칠 수 있는 기회가 YouTube แชทค้าง 그런 거 보면서 지금은 좀 더 성장을 많이 하는 스택스인 것 같아요. เล่นพี่มีคุณ2 เดือนนั่นนะครับ 다 잘하는 것 같아요. 걔네들이 인게임을 일도 없고 We always lost against DRX, so เฮ้ย พี่โปเต้นี่หว่าเมื่อกี้ we literally just play right rank and it worked. 그리고 이제 다 시그렛. 5명끼리 말 맞춰서 한다. เราได้ดูซิกเรตนะครับผมตอนบ่ายโมง 개인 기량도 뽑았는데 ซิกแรง PaperX is always good. ฮัลโหลฮัลโหลโอเค หายค้างละ We play without fear. 지금은 어디 파쿵 네, 합. 우리가 조금 휘청해 보이고 약해 보일 수도 있지만 그래도 DRX는 DRX다라고 생각을 I want to be the best at everything I do, but you get older, you realize it's not quite obtainable. บูเตอร์โปสเตอร์ เดอะเก้ However, in Buzio. Valorant, I plan to change that. แค่กูว่ากูว่านี่ว่ะฟาติกว่ะ เกมแรก กูให้เฟติกเลย 2 แมตช์เลยเพราะว่าติกเลย Every 2-1 experience that I've had in my life, I've taken it and I've learned from it. กักทำไม 2-0 ไปเลย Our whole journey has been a big learning process. เพื่อแบบว่าเพื่อให้วิกเตอร์มัน ลั่นใช่ไห เยี่ ม ยมขึ้นมาแต่อยากดู 3 เกมไปดูเกมตึงๆแม่งมัน อย่า
we're done with just one trophy. 2-1 We're just getting started. แต่เดิร์กเลยนะเว้ย You ain't seen nothing yet. เดิร์กเก้อะ เกมแฟนติก Fnatic, your higher seed, Team A or Team B? Okay. So, NRG, you will be Team B, and first ban will come from Fnatic. Pearl. So they banned Pearl. Your ban? Lotus. Lotus. Map number 1 from Fnatic. Fracture. Side on Fracture. Take that. เดินมาแบนแมตช์กันอย่างนี้เลยวะ ชิลจัด Side on Bind. แบนเพร์ลไปไม่อยากดูเพร์ลเลย User joined your ฮัลโหล channel. พี่เอ้ยสวัสดีครับ ครับ Attack. Okay. เป็นไง คู่นี้ So the next set of bans, starting with Fnatic, you have Ascent, Haven, and Split. อุ้ยแบนเพร์ลแบนโลตัสว่ะเป็นด่านที่ไม่อยากดูสักว่าด่านนะว่าอะไรเอเนอร์จีไม่ต้องเล่นแฟกเจอร์ So map number ด่าน 4 ถ is นัด Split. Fnatic side on Split. Okay, I'm gonna run through this, make sure you're all good to go. So first set of bans, we have Fnatic with Pearl, NRG with Lotus. Map number 1 is Fracture with NRG on attack. Map number 2 is Bind with Fnatic on attack. Next set of bans were Haven and Ascent. Map number 3 will be Split with Fnatic on defense. All good? All right, good luck. Good luck. เฮ้ยดู3 เกมต้องดู3 เกมแต่ผมเชียร์เฟนาติกนะ แต่ก็อยากเชียร์นาจีเหมือนกันนะไปเชียร์เฟนาติกเนี่ยไปเชียร์โบเตอร์เสียงโอเคไหมครับเสียงที่ออกจากสตรีมดังไปไหมเบาไปไหมชี่อะWe did it. We did it. We're out of here, baby. Let's do it as we got these two teams making มาแล้วโว้ยมาแล้วโว้ย You know what? The crowd in Tokyo is bringing the energy, and that is all that matters as Fnatic makes their way to the stage. NRG makes their way to the stage. It's the unstoppable force versus the immovable object. Two teams who have never had their paths crossed before, but they find themselves at a crossroads here in Tokyo as they get ready for what can only be considered one of the greatest matches that we're going to be served. It's NRG, it's Fnatic, it's time. And not only that, we are seeing that these two teams specifically have not faced against each other, but we know that Artis is on energy. We know that the story is definitely there. Also, Chronicle, when he was in Gambit, that win that they got at Masters Berlin was that 3-0 against Envy, right? So there's history there. I feel like Leo, when he was on Gil, they also played up in Copenhagen, if I'm not mistaken. Yeah, Copenhagen where they Optic lost, right? Yeah. Actually, I mean, if I'm correct, you know, it's funny because my brain doesn't work right now given the situation. That being said, though, I do want to be upfront and say one thing that Optic team didn't have before, but they do now, is Artis. Because Artis knows this Fnatic team. He has squared up against them so many times in the past. 5-0 เลยเหรอ Fnatic เดี๋ยวมันแข่งกัน3 เกม And playing under the Nigeria in the form of แล้วผมก็แหกตาลงมาดูตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงยังไม่ตื่นเลย ไอ้เมื่อคืนผมหลับเร็วมากเลยตั้งแต่กี่โมงวะเที่ยงคืนได้มั้ง5 ทุ่มเที่ยงคืนผมก็ไปแล้วง่วงจัดเลย
flexibility. ตื่นเช้าก็ได้ไม่เพลียด้วย Definitely a head-to-head that he, well, I mean, probably has some. ปกติแก๊งใส่หนัวไม่ค่อยมีใครตื่นก่อนเที่ยงนะถ้าไม่นับพี่เอกไม่นับก้าอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวนี้ตื่นเช้ากันหมดเลยแต่พอเราตื่นเช้าเราก็เฟรชไงแต่เราต้องนอนให้เต็มด้วยนะ of him. So let's see if this is the artist that can take out Fnatic. I'm actually curious about that. Genuinely, like, is this the best version of artist? But here's the agent select, and out of the gate already, we're going to changes here for NRG. เฮ้ยไม่มีนีออนเหรอวะ I mean, initially here, obviously adopting the Sova, much we've seen EG pick this up and make it look really, really good. This time around, obviously, going for the breach alongside the Rage in this composition, I think it unlocks some of those combinations that we've seen EG really geek out on and take advantage of some of those. อุ้ยโซว่าว่ะพี่ I'm really got my eyes set on that fade and crashes on Sova, how that initiator battle is going to play. Yeah, of course. Also because this is a map that Fnatic did not play at all during the regular season. We only got to see it in playoffs. So the fact that they have selected this map, knowing that also for Energy wasn't the strongest, now that the compositions have swapped, I think that we're in for a bang. We have a colossal matchup today, and we needed two colossal casters. It's the one and only Doug and Bala. Fellas, have fun. Thank you, Golden Boy. Every intention of doing so, because Bala, we're going to witness the greatest story that's never been told. Such prolific histories between these two squads to have never met, and to finally clash on this stage before us is poetic. Des did such a good job highlighting the different factions within these teams who have actually played against each other. Artist going up against his former EMEA rival. นอนให้เต็มคือนอนคนเดียวใช่นะสรุปน้องเอฟไม่ KRO แล้วใช่ไหมดูสถานการณ์ก่อนครับจริงๆอยากเล่นอยู่นะแต่ว่าถ้ามันมีเรื่องให้เทก็ต้องเทครับตอนนี้มันยังไม่ได้คำตอบ And the possibility of them maybe meeting later in the future, but this is going to be such a good litmus test for both of these squads. We've talked about how Fnatic are coming into this having lost in the grand finals. How do you get that passive? What sort of adjustments do you make, and how much do you mature off of a loss? Right? They talked about it on their side, and for NRG, they lost in the grand finals too, right? They look good, but human against Loud. This is second seed versus second seed, and you might not expect that for Fnatic being the super team that it is. But on the other side too, you're thinking Fnatic is the one who's coming in to prove that they have new stuff that they've prepped before this event, changed up the meta a little bit. But it's actually NRG who's adopting this Sova composition on Fracture. They love stealing stuff. ไปครับลุยครับ Here we go with the Sova. A very unconventional pick to start things off, and this is Fnatic who have only played once in the regular season. They looked great. ฮัลโหลสั่งข้าวก่อนได้เลยไอ้พี่ข้าวหรือยังครับมา มันเริ่มเร็วดีว่ะชอบว่ะมันเริ่มเร็วดีว่ะ8 โมงมันเริ่มตรงเวลาไปไงญี่ปุ่นเดอะเกมคงงงนะมาทำแค่อะไรไอ้ดิสส่งของตัวการคมนาคมยังไงก็ต้องตรงเป๊ะนี่ บลีมสโตน Crossfire right there, chaos in the middle of this A side. โอ้ยฟาติกดีโอเหรอป้านี่มันอันนี้เหรอ สำรองเหรอดีโอ Which means Leo's left in a 1v2 on the other side of the map, but Energy's still not committing. Giving him a little bit of room and a little time to find a bit more damage. Oh my goodness, Victor's really lost about where Alfear could be too. He thinks he's following him up in tower. As is Alfear lost on where NRG are, really. At least Fnatic is regrouped. NRG's trying to do the same, but they're doing it by clearing more map space, which is a bigger risk, but they're going to have a bigger reward here. This site is going to be free. Take a quick glance at the health bars. Leo's down to 75 HP. Alfear is healthy. Dude, the mind games being played on the opening pistol is insane. We're in for a good time. You hear the fault line go off. Leo spotting the first. Finesse gets one. It's traded back, leaving Alfear alone. 13 HP. In desperate need of a miracle, and he's not going to get one. NRG take the first. While that end of the round might look ridiculously complicated, the beginning of it was too. Right off the bat, ก่อนหน้าที่เป็นลีโอมันคือใครวะ off of an EG strat.
They stole this composition from that team, and เดี๋ยวนี้ตัวหลักว่าเอฟ actually we heard from Boaster that he was ไม่แน่ใจวะต้องถามพี่เอ๋ย from other teams while he was waiting to play in playoffs. They fake that they're taking that tower control, but they insert Victor as well. เอาหรอ And that baits out the push from Fnatic on this dish side where they're grouped ตัวหลัก up เขาบอก again ตัวห here. ลัก It's only artists to receive on the other side of วิ the กเตอร์ map. ไม่ยอมปล่อยมือจากคีย์บอร์ดเลยขนาดชนแขนกับเพื่อน And Fnatic, they're sending all four. They're sending all four down dish. The turret's gonna spot first. There it is, cleared out. Does artist dare swing? He does. It's just temporary. การที่เราดูแข่งบ่อยมันดีนะ เวลาเราไปเล่นเองมันได้มุมได้อะไร Yeah, Home. well, that kill might net them the north side and a whole kill. None of the weapons retrieved there. Obviously, artist just had a ghost. NRG still with 3 bulldogs up, the stinger as well. They're gonna have a free A site with the pivot that they've made. เฮ้ยเอฟรีนะ Fnatic with 3 players coming down from the south side, though. I'm looking to see if Psalm, who's up close, can find the information or hear the information about what's coming in spawn. เดเก้ เมื่อกี้อาดิตมันซื้อปืนป่ะวะ Victor knows too. He's gonna be the first to take contact. เริ่มยิงไวยังวะ In the fall line, อา he ดิต drops the nade, ซื้อ tucks ปืน away. And you mentioned ไหน Psalm, วะ surely he heard that. Knows where Boaster is. Jumps out to อา his ดิตไม่ left. ซื้อปืน Yeah, big gamble from Boaster there. Couldn't really do many ไม่รู้ things ไม่ to ดู clear all the angles that ดูไม่ทัน Psalm could be in. ยิงไอ้นี่คมกัน Now, มาก the เลย rest ว่ะ of this information บู is ด็อกเนี่ย known. Very, very nice anti-ecoมึงเคย after ฝึก what ปะ could have ปืน been นี้ dangerous, but ฝึกดิ good of NRG to keep นี่ไง artists alone. นี่ไง ผสม ลีโอ แม่ อะ นี่ Losing นี่ไง weapons. This is not ส้ม good. มันยิงแปลกๆกว่านี้ตั้งแต่ช็อตปืนพกเมื่อกี้ Very, very poor. เกือบ นี่ดี Should กว่า be able to recover one more. เชอริฟไม่โดนสักนัด Where's เลย that bulldog? He's not gonna จริ get ง it. งง Just a stinger. Yeah, no, he didn't. He ran all the way up halls. เด็กแม่งเท่ว่ะทรงผม Nothing laid on the ground for him. And that goes to show how quick these situations can change. ตัวนี้ไม่เคยชิง That was a clean anti-eco. And then all of a sudden, you lose 2 of your biggest rifles. ไฮไฮนาลีสวัสดีครับลีโอเดี๋ยวคนไรนี่ You see the repercussions. ไม่ได้พูดออกสตรีมไม่ได้ Stinger and the Bulldog still just the sheriff for some. Not quite a canceled bonus, but almost there. เฮ้ยบลิมสโตนเล่น iPad แล้วก็โดดดู Running up with the rest of NRG บิม on the สโต southern น side. No ซี early push. เนาะ And the spike is heading all the way back under past the arcade to clear the space that artists had to leave. That's part of the protocols there for NRG. But look at the setup from Fnatic and Halls. How advanced is Alpha here setup? Got the turret to swing off this off angle, got the stun as well, hiding from the drone now. Leo does a great job canceling. They can fall back into that setup. But now look at NRG's reaction off of that. Beating out the stun, breaking that drone. That's enough information for them not to want to play with it, and seeing Leo as well to be the guy. They have some defenses here. Victor getting up top. ว้ามูฟเมนต์ And you see Fnatic, if given some of the space up, they're going to try to play back, play safe towards spawn wisely. While the rest of Fnatic is rotating on the southern side, Crashies will be the first to take contact. It's a good nade. No, it hits the คืออะไร เน็ต มาไว้ไหนนี่ Not enough oomph behind แล้วผู้ him. บรรยายเขา Crashies ชม on บ the อกว่า swing. อี He's กูด dead. เนต กูเน็ต Psalm just has a Yep, sheriff. lawyer. He has ult though. But the rest of the members are crumbling. They're falling all over the place. This looks like an unwinnable Wow. situation. ดีเทคแบบไม่ for เสียปืน NRG. สักกระบอก นี่ โห ครับว่าฟูลบายเอาไป1กระบอกก่อนเดเก้ Manages สอง to กระ take บอก one ก่อน with him. A second follows. เฮ้ยอันนี้มันคมยังวะ 45 HP. Dropping the nano โอ้โห on the spike. ผมมาเล่นด้วยกันแบบ Swing and take a fight. And it's just too much. But some damage. วันนี้เชียร์ใคร พี่เอ๋ยเต้ครับ เอฟนาติก ถูก It's not วา quite นา enough. ติก All สอง his หนึ่ง teammates fell before that Psalm. Had to push in because of the tree pressure that was coming in into Canteen. But is not confident enough to go all his เฮ้ย teammates เอาอีกแล้ว before- with artists staying alive up in tower there. But like I said, not a completely canceled bonus, so it's not the worst outcome here for NRG. They still have this as an opportunity. And this right now is a key round. With this ult, NRG want to be able to win, but Boaster has his as well. ตั้งแต่ Fnatic is one of อี those ยิป teams ต์โซ that is วา so มาตอน good นี้ at โซ farming วา up ก็เริ่ม these มา orbs, แล้ว no matter which side they're on. Normally it's ด่านเนี้ยนะ attack side of ใช่ these orbs in general.
but it's a key point. Even funneling specific kills to Fnatic. ผมว่าข้อดีคือสแกนยิงข้ามโลกได้ And they've got this trap play. Usually it's a aftershock ล into งแหล่ a ง breach. From the turret contact or yeah, something like that. Aftershock pushes them out into a space that they can get trapped in really, really easily. Energy taking the rope. ถ้าเราสไลด์เชือกมาแบบเร็วๆไอ้คนที่อยู่ CT ได้ยินไหม Again, put Victor up and drop. On pistol round, he lurked. He was the guy who was going on the opposite side. Let's see this trap. This should be known from NRG if they're prepared. They should just fall off of the aftershock space, but I don't think it looks like they will. Aftershock. That's the other one. Yeah, it's Finesse's. Chronicle still has his. He backed off way off because of Victor applying some pressure. 30 seconds left. Vixel has a satchel here. If they want to commit to this Hall Crunch, they can, but there's no one there. You hear the Rolling Thunder. And that's going to push them up and over. เรียบร้อยฟาเจอร์ There's nowhere for him to go. ก่อนตายเอาไป The ครึ่ Molly งตัว intends to delay for just a จะ moment. ไปหาใครวะ โผล่มาเจอสา 13 seconds จะ left. ไปหาแก They've ซี่ gotta get a โอ้ beat on. เจซี่ And Boaster still has a tool that can secure the round. เฮ้ยสวย Art is dead. นี่ไง And there it is. โอ้ Yeah. ขออนุญาตเราคือ Unless they can frag out. 1-1 It's ว่ะ Shazam Leo 1v1, but there's not enough คิด time. ว่าใคร They're not going to ผม get ว่า the ลีโอ fight. เดี๋ยวโอ้ยเวลาหมดแล้ว แน่นอน เอาเวลาหมดไปลีโอเกมหน้า Battle of ults. โอเค And NRG did a good job concealing the fact that they were getting that breach ult late in the round inside of halls as well. เอาฟาเจอ But ร์ you can อ่ะ see โดน people อันตีแต่ scratching ก็ their สา heads ด right now กระ because สุนเข้า everybody มากิน understood บอก that กู with เจ็บ 20 seconds was not enough time. อย่าเพิ่งเซ็งอย่าเพิ่งเซ็ง Yes, they now out here, put him in the microwave. เอาไปตัวละ120 With ตัว the breach stun in combination with it too. เมื่อกี้นะก่อนตายนะ ใช่ที่มันมีออกมาการตีบิมอะ Where you can't even bait ส it แปม out. เข้าเมนไปอะ That's a คิง big บอกไอ้ mistake เหี้ย there โด from น NRG. 120 They will force หัน them มา to ถาม save now. วิกเตอร์มึงก็โดนเหรอไอ้แคชชี่มึงก็โดนเหรอ Tied it to a piece. The only rifle in the hands of the attacking side is in Psalms. And for Fnatic, they have much more to work with. Chronicle, the only exception, as he has a stinger. ชอบดัน ชอบตะเคลียร์ของตะเคลียร์ไม่โด Shocker น intended to clear some utility from the KJ, and that alarm bot's still up. Yeah, I wouldn't even say that shock dart was อยากกินโจ๊กว่ะ super prepared or anything like that. He just kind of threw it out willy-nilly. ป๊าป๊า Crash สั่งอะไร is มากินน่ะ definitely the goat at ตัง improvising อ่าน shocks, คีนอ่ะ but we'll see Ui. how that continues to play out throughout this series. And they're so Không hạt. interested in just using util and dry peeking. Not placing their smokes, ข้าวผัด not อกไก่ committing ข้าว to น้อย any of อะ this fight. And that would cause them problems in the last round. มันน้อย Remember, Psalm is the only one with a rifle, and was not able to convert on the opening engagement. Pivots back and forth. Finesse really trying to heat up and think about how Boaster's calling is going to be. We're already only in round 5. 30 ผมว่า seconds มาช่วย left. เกี่ยว We're มาหนึ่ง seeing the indecision. โอ้ยบาดเสียวบาดเสียว They're going to make their way through. อ้าวโดนเกี่ยวนี่หว่าอันเนี้ย They just don't have tools. They got Crash's ult with that plant, with this lockdown too, in underpass. Boaster, remember, he used his ult last round. Artist has his, Crashy so too. This would be แต่ a ถ้าคอม massive ทั้ง steal if they could pull โซ this ว่า off. ทั้ง Look บิม how นี่ deep that แก้คิวจอย lockdown ได้ is 2 too. ตัวเล It's ย not in the regular space. Because it's used for post plant, they have to fall all the way to the other half of the map. And fall right back in with the stimmy from Boaster. And look how Không far phải là Crashes is playing too. Finesse on the ได้ right, ยิน that's นะ not ดิ gonna apply anything, but Artist has mollies, Không Crashes nghe has ult. ไม่เนียนเลยไม่แบบวิ่งมาเฟลิด It's just insane to consider too, given what they came into the round เซฟ with. เลยละกัน But what a conversion. I'm starting to doubt whether that little hesitation while ได้ walking ปืน back ฟรี towards ส Halls ปอร์ต is ไป2 กระ indecision บอก at all. Whether there's some sort of information that I'm missing. Because that was a brilliant call. Coming back into A. Remember, they started poking that baited out a smoke, that baited out some of the util from Fnatic. It's not like they put too much out, but then they pop through with these smokes, and it's free sites. And you noticed actually on the pistol on the anti-eco, Fnatic has been playing off-site on this A side. คน Remember, โค the ตร KJ ส is วย constantly playing. Sorry, on the B side is what I mentioned thatอย่าง last ซน round. เลย The KJ is constantly playing on the other side, the A. Always has his util over there. NRG managed to steal the round, and they still have the Hunter Siri that they can use into this one. And again, aggression towards Dish. 210 Prowler in the face. Ow, Victor goesจัง forward หวะ with the ไง satchel in hand. He's sent to the next round. เฮ้ย A deep
push as well, forcing these players to commit to this dish push. Some has to find both. อันนี้ทำมาเนี่ยโคตรดีเขาเตรียมมาดันมาเขาไฟเคลียร์ที่ยืนตรงฐานโจแล้วก็ดันมาเลยจะได้แบบไล่ดันมาง่ายๆไม่ต้องเช็คคนเยอะ โอ้สแปมไปครึ่งตัว โอ้โหราวนี้โคตรสวยครับ are a perfect like textbook indication of why people were so excited for this match. Oh, absolutely. The calling between Finesse and Boaster already has been insane. Strategically, it's been every single round. There's been some very, very five-head outplays attempted. And even in the mid-round too, Finesse, the other player coming through halls with him, trying to dive and punish that attack that Fnatic provided on the north side. It's really, really nice stuff. Not necessarily cutting edge or anything like that, but just incredibly deep prep. I'm looking forward to the rest of this game so hard. And again there, Fnatic recognizing that Energy is often going for these 1-4 defaults where they're committing to taking map control, especially when they go dish. And they're leaving the other side of that half of the map open. In that case, nobody in Arcade allows for that breach ult, which, if there was anybody, is getting ulted while the rest of the players can't even help because they're getting crunched through dish. I mean, you compare it to some of the very basic Northside crunches, and you can tell the delay alone is enough to not make that work most of the time. You have to be really, really aware of how the underpass and tree control might affect it. You have to be really confident that Energy is doing what they're doing to make that call. And to have a read like that this early is just outrageously impressive. On the other side of this timeout called by Energy, we're tied at 3 apiece. So light buy for the attacking side, but still 2 ults to their name, while the defense has the same. Zerka's already pushed off in the face of the fault line. They want to go aggressive with the showstopper, but he doesn't get as far. Yeah, but it does force them to run away from the showstopper. Again, there's prep there. You saw as soon as Durka goes out, as soon as they get a stun, there's Here, hey. Oh. Spam out from Durka gets a kill onto the leader. And Durka in the last round, they min-maxed his orb while there was only one player up. That means he has a showstopper now. Traded. Victor still healthy. Stays alive. I'm not really sure how. Close battle. 2 players ready to swing through the smoke. Remember, this is another weird buy. It's 2 stingers on the side of NRG, and they're converting again. Artist getting a little frenzy. Yeah, I did. I mean, what a proper dismantling. And Fnatic is being forced to push through A halls multiple times with players who are needed on the retake through Generator, through Canteen. Alfir and Leo in this position both have ults that would have been perfect to be used in Gen. Dow. And so I'm surprised out of that timeout. You saw a little bit of aggression attempted. Maybe that's why they continue to have that setup over towards halls for those 2 players, specifically for the Sentinel. KJ of Alfir. But you can see how easy it is for them to start maintaining this push here. And they're collecting the guns as well. Remember when I mentioned that they can push through that smoke? Those are 2 players with old frenzies. And the seconds light by win for NRG now. Right there. Crashes, by the way, in that first one, we thought he was a big key point of why they might win that, but he hasn't used his ult yet. The one real opportunity he had, they secured the round before it was fired off. Artist on the reposition, feeling pressure on the northern side, and it's going to be another hit towards B. This time, Braco finding gorgeous timing, and Durka does too. โอ้โหเทพสงคราม Again! ตอนแรกมันติดก่อนปล่อยมัน either of these sides. ไม่เวิร์กซัดเลยละกัน Over and over too. This is not heroics from any one player to watch, anything like that. This is pure prep from the coaches, Mini and Chet, and pure calling out of Boaster and Finesse. Every round comes with a definitive edge strat-wise. I actually thought Energy was going to get the better of them right there because Fnatic was going for an insert of Durka in underpass, and that left him isolated
ไม่คนจะโคตรจับเมาส์เหมือนแบบว่าเมาส์จะหลุดมือเลยวะ Victor deep on sight. But they're recovering in time, and Dirk as well, able to join Chronicle เฮ้ย at the perfect moment. The game is a spam Those two guys together. พอเจยิงไว That's why this is a super team. When moments like that, there's only two players holding the site. They're holding it with dry util. The site's already lost. Here comes a clash in arcade, though. Plenty of ults here. Dirk is the first to go. เฮ้ยเอาเลยว่ะ And they're just going to continue to push. Oi. I mean, Crashies can't Ow. get he takes them with him. Somehow survives. เปิดจัด Jingle peeking while stunned there. อ้าวอาดิส เจริโอเล่นเนียบอยู่นะ This back and forth affair leaves things in a one. เดินมาบูบูบีบี In a clutch. We've seen the story before, but เอาไป this คน time ละ it's ตั a ว different ending. Fnatic take the lead. And now it's starting to get brawly. ตึงดีว่ะชอบ Now it's starting to have the impact of minor calls made out of, Dirk or something like that. Chronicle happy to take fights after what was a momentum swinging round for ได้ them. เลยปาขี้แตกอ่ะ And they just duel straight up. Then the util from Chronicle is great. 8 7 6 5 4 3อันนี้คืออะไรอ่ะครับเท่าไหร่นะ 2จะได้เท่ากันไง Armor here. They like to go full ศู armor. นย์แล้วก็เริ่ม Not just นับต่อ committing to that. Again, this 36 35 34 33 32 Get the first. วิลเก้ยิงไปตอนไหนวะ Counter flash Oi. to try to swing. It is Oh. pretty. It's very well handled. Very well done. อุ้ยโดนหัวด้วยเมื่อกี้ He gets the dink too, and now they need to even. Morning ครับน้องโบ เล็กดิ้งเหรอวะ Hasn't rattled off since that opening shot onto Victor. Should have been เบ้อ spotted that drone. เฮ้ย Artist's timing is perfect. He finds space again. Now Dirk is down to 3v3. Saw him with แม่งยิงอัดสโมกกันเลยครับ And Alfir and Leo have been holding on to theirs for a while as well. มัวแต่ Here's the first used. อันตีไหมแม่จะใช่ไหมใช่ไหม Should Say be mai? them ulting this. Say mai? They're so ulting this. Artist will counter ult. There's a gap here. They're not going for either. They're going to try to allow this to push him all the way ไม่ back. ใช่ Remember that ใช้ second อาดิส half? ปักที่เดียวกันแต่ข้าง มัน ล่าง ยังไม่ได้เพนเลย Same value here. There could be a follow-up ult on either side from Crashes or Som, but they hold on to them to play post. ไม่โดนครับไม่โดนอันนี้ขออนุญาตแล้วครับผมคือผมเป็นพาร์ทเนอร์ครับการดู VTT วิดีโออ้อมไกลมาก โต เลย เกียวมาสเตอร์โตเกียว Crashes. No idea. ร้อย เรียวมันนิ่งจัดเลยว่ะดูเป้ามันหนึ่งว่ะ And there's way too much to รู้ handle ว่าโล there. Surprise Nano too. ดิโอแม่งอ้อมอย่างไกล In that moment where that lockdown goes ปก down. ติวาโลจะดูไม่ได้นะเขาบอกว่าพวกพับบิกทั่วไปอะไรเงี้ย Through dish. He's actually re-clearing to สวัสดี make ค่ะ sure เช็ค that ชื่อ they're ได้ not เลย running ครับ back towards that A side. And if not for that, Crashies is in a position to use his ult. They're not getting those kills. ไม่มีคนมาเตือนเฉยๆไม่ต้องซีเรียสแล้วก็บอกเขาไงว่าเราเป็นนี่ไม่ต้องห่วงเขาจะได้แบบหมดห่วงเรา And you're right, the timing and the space that Leo was able to find there and secured the round, really. Yeah, he went on like a neon sprint line across the north side. Come through. We have another one of those combination Brim ult, Breach ults that you saw early in the half be used on that A site to melt Alfir out of existence. And we are going for that dish control that we saw before that got punished by a north side push out of Fnatic. They really haven't explored A a ton. They've moved this up on A though. Remember, it was just seen last นี่ round. ถ้ามุมนี้ multiple กด rounds in ยิ a ง row นี่ in คือมึง arcade. ชัดเลยนะแว็ก Holding the line.
Waiting for the first. They hear the door. I think they were there at the beginning. But if they didn't, they don't know that this is open. They don't know this is an angle for Durka. He's in a lot of trouble. โอ้ย But Victor's running right behind him. อุ้ยเดี๋ยวแล้วธนู What an explosive มัน start ปล่อย to ของ the เดือด round. จังวะ ธนูเข้า Both CT มา teams combining crucial ults together. โอ้โหวิกเตอร์แม่งมาดรอปพอดี And Man, they love get timingกัน multiple เชี่ย kills เชี่ย because of ช็อต that. นี้ That leaves this round completely in the hands แข่งโคตร of ดี the เลย two energy players แผ่ from นนี้ Fnatic right now coming through spawn late in the round. สตาร์ทแล้วก็ธนูใช่ปะแล้วพอเขาโดนหนีวิกเตอร์ลงมาจากดรอป Difficult task. เอฟเอาบ้างวะเอฟเอาบ้างวะกูตันมึงธนู โอ้โห You're outnumbered here. กูไม่ได้เล่นโซวาดิตอนเนี้ย Meaningful way. Hey! There is plenty of money to go around though. อาคัง กูเจ็ดเข้าไอ้นี่อย่างเดียวเลย ทาวเวอร์กูไม่สนละ ลูกซองนั้นเนี่ย Alpha, you're creeping ลูกซองทำให้เราสนุก Side of smoke cleared out, not finding any value. Leo goes up top and somehow just ลีโอ destroys แม่ง Scratchy. ยิงตึงมากเลย They've gotten it back to it, but Victor shuts the door. No time for that situation. They're just trying to get the guns down from NRG. What a round that was. Crash's ult from Dish, by the way. So he's already in the perfect elevation for these two players. Either coming from spawn or up on top of that rope. It's beautiful. You see the breach ult coming through, pushing these players off of ไม่รู้จะลงวัน sand. ไหนเลย And then also the Brim ult coming on top of where he's getting tags with that ult. คนนี้ขึ้นบอกเอาไอ้เฮียกูตายก็ได้ขนาดนี้ Following up as Yurko Udah, is trying to man, satchel man, out and man, get to yeah. safety. He's just hot to trot right on his tail. Right back ถ้าน้ำตีบีมน้ำตีโซวาเลยแม่ง Fnatic's not the team that's supposed to be getting comboed with ults. That's Fnatic's bread and butter. Here comes the push for them, using the same type of theory to push Durka deep here. Oh, Crash has got him! I thought he saw him! Victor with the second, Leo dancing around, somehow avoiding death and finding a โอ้ second. โหเห็นเดอะเก้เช็คไม่สุดอุ้ยเหมือนทีมมาครั้งเมื่อวานเลยเสียดาย 3v3 as the dust settles. เฮ้ยมีมุมนี้เดี๋ยวว่ะแพน Boaster's going for ไอ้ that ชิบ same push เพิ่ง that เคยเห็น Leo did late in the round. Both the turret and alarm bot might be up, and they've taken gen control right now. So it's not going to have the same sort of impact. ยิ่งมาหลบแฟลชทำได้ไงวะขนาดโดนไม่มีฟังเสียง And much like Got we've past seen, the turret, but won't get past the alarm bot here. cleared out. Still a molly for Som here. Where he is, you see Victor trying to go up top, but Som gets a kill. There it is, rewarded for the advantage in height. Som gets 2, and we're tied at 6. Remember, Fnatic was the one who called the timeout after one of their round wins to get to 6 in the first place. You thought a major win condition here was to get those last 2 rounds. Instead, NRG get both. ไอ้แม่งบีดดุ้งเลย Durka was looking and then turned away. He just doubted. กูดูว่าการเคี้ยวหมากฝรั่งมันมีความลับอะไรวะ So you see him checking the corner, but you saw no confidence in the fact that there could be a เคี้ยว possibility. จนแบบว่าแม่งจืดอะ A 6-6 half in this opening map, and we wouldn't have it any other way. We'll throw it back down to the desk to break down the first half. เคี้ยวมาฝรั่งเหมือนเล็กสติตัวเองตลอดเวลา Thank you so much, fellas. I tell you one thing, TikTok analysts are going to have a field day with that one. Am I right, people? What a half 6-6 tied up. But really, Kakuka, it felt like just what these players have been cooking up. The set pieces with these ultimates have been nothing short of extraordinary. Time after time, all the ultimates used in the game ภาพแบบเมื่อกี้สักพักมันจะปวดหัวนะเว้ยถ้าเกิดมันเป็นด้วยตัวเอง in this round 4, กู then เคยเป็น after, it doesn't matter what it is. There was so much มัน preparation สูสี coming จังวะ onto this and onto those set plays that made the difference into the game for both of the teams. Yeah, absolutely. It felt tailor-made in some of these rounds. Bespoke to kind of target an individual. One thing I will credit though, NLG started this so cautiously, and I thought they were going to execute this อุ้ยสแก composition นมุมนี้นี่ almost how you feel it should be played, right? They were feeling out the Fnatic trap plays very efficiently, but Fnatic, they has the advantage in terms of the หรือว่ามันตั้งใจ adjustment. จะยิง This ไอ้ was ที่ว่าเดอะ absolutely เก้ beautiful, by the way. The pass ใช่แล้วมันมีคนมาโดนตรง CT พอดี and it's Durka that gets pinged ใช่ on ส the แกนเจอ recombo. เดอะเก้ He มันก็เลย satcheled การ away, ติดเดอะ and เก้ then แต่ there's เดอะ 3 เก้โดนไป teammates ซี that just ที tank all of these ultimates in the choke point. Chronicle is dodging the Hunter's Fury because the Orbiter strike is like, man, I'm dead. I don't know what to, but I'm dead. But the adaptation was also coming into play. Like, we saw Fnatic not being aggressive at the beginning, and then Map until win they found that 0%. Rolling Thunder, they wanted to take a little bit more space, but also Energy reads onto that, and they're like, okay, let's just run onto them. They're not going to be opposing. 2 rounds after, things change. I think it also has to do with the composition. Well, again, just take this with a pinch of salt, but I think actually coming out here 6-6,
NRG with that one execute away from an 8-4 half, so this is a huge win for them. Oh yeah, without a doubt. But this is truly the gift that keeps on giving, and we knew it was going to happen this way as well. We're going to send it back over to Doug and Ball, and I'm officially jealous that you get to commentate this game. Amen. Thanks, man. I'm glad you're here to enjoy it with us, though, because it has been a gift. We saw so many minor instances at the very first half that were just fun. Dude, I'm jealous of myself. I feel like I'm in an out-of-body experience right now. Watching these two teams. Good breakdowns on the ult usage. And that's going to continue. I mean, they're just swapping halves, but you know that sort of prep is exactly what's coming in the second half, too. Ball line there, and look, they're pinching. They're all heading towards the northern side or Fnatic. I mean, Durka's counting his lucky stars that he doesn't get hit by that stun by Finesse. Otherwise, he's dead to that nade for sure. 5 players here from Fnatic. Look at the game right now. The dart from Crashies, but this is. น่าจะต้องเป็นแบบหน้า They're gonna find nothing in halls. They might find everybody on site behind them. แต่พี่เบฟดูด้วยนะ yes sir Utility jumped out onto the site, and the space is filled. ไม่เห็นเหรอวะ Happy to get the site up. So they're gonna fight for a retake. เดี๋ยวโดยลีโอละ มัน แต่ จะโด ชื่อน นะ นี่ไงโดยลีโอละ Chronicle with the ลีโอ third. มันเดือดจัดเลย Victory just a shred นี่ of ไง health. But can artists snatch this thing back? กูว่าถ้าเมื่อกี้กดชิปขึ้นมามีภาพอยู่ what อาทิตย์ เฮ้ย เชี่ย How is อัน he นี้ snatching this thing back? ยิงแต่ยิงแพ้คลาสสิก Here with the kills and the Red Bull clutch for Fnatic. This เชี่ยวยิงเมื่อจัดเลย is what it's like to ไอ้ยี่ช็อตแรกอะเวอร์แต่ช็อต2ไอ้ยี่ยิงสู้คลาสสิก We've gotten the tactics. That's first half. Now we're in playoff mode. Playmaking mode. From both artists. โอ้โหตัวสองแม่งโดนหัวด้วย Bring this back. ช็อต3นี่คือไม่ไหว Full แล้ว HP on artists too. โดนโดนคลาสสิกเคาะหัว เมนไอ้นี่เก่าไงเมนไอ้ท่านเก่า That instance. Victor being low เล่นไอ้นี่ definitely บ่อย hurts. อะไรนะสกิลที่มึงชอบใช้ปืนอะไรวะ His Head chances Hunter. off here. What a clutch. จังหวะยิงแม่งปืนเฮดฮันเตอร์ชัด We've already seen instances of Ui. late by the rounds Monster. winning. Here's the classic from Fnatic. ยิงอย่างเร็ว Funneling ult orbs. ๆเอาแต่มีข้าวหลา Those มให้ key ก็บอก players นึ here. ง Boaster buys the Marshall specifically to leave a เห็น gap ปืน in นี่ that นึก jet ถึงไอ้ smoke. คังเลยหมดจัด เรียบร้อยปะเนี่ย That does not. Yep. Oh, กูเชี่ยแล้ว got ข the โมยปืน bulldog. ด้วยอย่าง Able to เชี่ย get เลย it, yeah. แล้วมันไหลขึ้นมาได้ไงวะ Tower. NRG are slowly but surely. ถ้าไม่ดันขึ้นไปฆ่านี่ยากแล้วเนี่ย Leo's ที่ gonna มัน be there to receive, and surely he's heard that at this แม่ง point. เป็นเหมือนมะเร็งร้าย No idea. มันต้องบอกว่า That's เข้า just ทาวเวอร์เหมือน crazy เราแบบ wild ตึ that งๆใช่ไหม Leo's in that position อ้าว still. เรียบร้อยไปแล้วดิในทาวเวอ อ้าว ร์ Unexpected. Leave ก็เดี๋ยวมัน Finesse ตามไป all ฆ่าต้องขึ้นไปฆ่า มันพีคมาโจโบเตอร์เอา Boaster ปืน should เป็ be ดยิง hunting now. ลีโอไม่ดักรอวิกเตอร์หลอม Chronicle planted. Maybe because they made this slightly uncomfortable Fnatic. You don't go for the full farm. รอตัดปืนดีกว่า อุ้ยอุ้ย There he goes, creepingแต่ canteen, ค่อยๆมานะ just like we called. The stun is perfect for him ๆ too. ว้าบริ Finesse ม knows สโตน he's ไหล hunting. มา He knows. Timing though. All handled by Finesse. เฮ้ยได้อยากได้ปืน เหลือจะเชื่ Leo อ cleans him up. Fnatic take a 2-round lead. You're right. It was a ปืนนี่ little ผมใส่ไม่ทันต้อ uncomfortable งให้ there, คังมาช่วยยิง but they secure the round. And they eventually fall back into the, the win conditions Oh, of some like- of those anti-ecos, which is for them not just winning the round, getting Boaster's ult up in the bonus is key. He actually didn't even really need the kill on Finesse, by the way. He's still one off ult. Yeah. So I was thinking to myself, that's a great job by Finesse, but instead, no, it actually doesn't matter at all, that engagement. As long as Boaster dies, as long as he Oi. buys. Okay. All right, let's see where he goes to ดัน get this สู้เหร orb อ right now. ดีจ้ะ Alfear's going to hold the turret out. Finesse and Victor are looking to trap. โบเตอร์มุมนี้ On this map, Fnatic is known for going for bonus ults. And you could use that to your advantage here if you're Fnatic. You could just completely ignore that possibility. It's hard to do so when it's such a powerful tool. ไป And ก่อน yeah, นะ now ครับ Victor วิกเตอ knows. ร์ มันเห็นพอดีเลยวะเมื่อกี้ And they should be โอ้ considered. แล้วทาวเวอร์แบบ5 คน There's the orb that you were just mentioning. Now orb will strike online. I'm And gonna the get question off. is, where do Fnatic go off of this?
Isn't it ridiculous? User was moved to your channel. มาพี่เบส มีอันตีแล้วด้วยนี่หว่า There's 4 orbs on this map. They could have พี่เบส guessed ดูคู่นี้ any หรื other อเป one ล่า of ครับ them. ตอนที่แล้วเอาเยอะไปหน่อย And either way, it doesn't matter because Fnatic is just patient enough to wait for Water their นะ setup. ใช่มีอันตีแล้ว You see the pings on the จะ minimap. ใช่หรือ The เปล่า intentions are clear. They want to go towards B, perhaps do tower. And they've quietly made their way over. First the Prowler, then the Flash. Space not filled yet. They want to go down low. But Dirk is met with the nano. He's going to try to saturate across it. He does. It's a good hunt. They cleared the entirety of the site right now. They just have to avoid crashes as Dark. ใน And มุม then ดี they'll get this plant down with 24 seconds. I mean, they're so close to Oh, it's tagged up. All separating them, and Psalm's the first to fall. เอา Now Dirk is saturating back out. Alpha, you're holding a line on the other side. It's a 1 for 1. ป้าไวมาก But the numbers Ui, for energy ông. continue to crumble. แช่ฟาติกอย่างคม It's just Finesse left alone in the 1v4. แม่ติงแม่งคมทุกคนเลย He's not able to get away. It's another round for Fnatic. And the mind games begin again, by the way. No ult used from Boaster there. In fact, he never had intentions. He's the guy who planted. อย่าบอกนะ ถ้าเกิดNRGเพิ่งแพ้แบบนี้มันลำบากอะแบบมันเลือกมาด้วย Offside specifically to avoid getting caught in positions where he'll get ulted. That's the บลิม moment สโตนไอ้เหี้ยังวางอยู่ Dark does end up scanning โดน Boaster. ที่พี่แม่งคมทุกคนเลยแฟนติก That first hits. โอ้ And that's a bonus converter from แย่ Fnatic แล้ว right เอเว now. เนส We started at a tie up half. Oh, Brimmo I'm gonna possible have- if the C's catches ใคร doesn't ปุกกิ้ง catch เรา เข้าไว But there was 3 players possible. And all Nó lại from mang the xe Fnatic nghe. are showing energy is going to try to fill with something mà wrong mấy on the con. southern side. Ôi, But they've máu got to be căng. able to hold them back for now. On the site, in the sand, Durka drawing Okay. all over the place and getting the kills that he needs. เฮ้ยกดไม่ลง It's another dominant Kìa là round gì? for Fnatic, but นั่น the เดียวเดียว opportunity, albeit slight, to make something Bẹ. out of this. Finesse has found himself in these positions so many times. มุมมอง And ฟัต the เตอร์อย่าง outcome's เชี่ย the เลย same. มุมนี้ Tough game from the IGL, but you know his mental right now is being stressed. How can you prepare for all the possibilities from Fnatic on this map? หมด Right แล้วเนี่ย there, เหล you ย already saw energy again นาที backing กว่า off of that C's. In some instances, you have to just start to ignore some of those possibilities andพี่ bring เบส the fight towards them. อย่าเพิ่งล็อกกันเดี๋ยวเป็นเซตให้กัน Test their deeper มา protocols. นึกว่าเฟซตัวเองเด้งขอโทษปิดเฟซก่อน Getting away with winning the bonus ปิดแล้วปิด and เฟซไป converting แล้ว an anti-eco without using any of these ults. ลินโกะกำเมืองเหรอ รู้เลย And แห I ละ think right now the comfort for energy is looking while pressing tab right now, looking at their own ult cycle. It's about to come up, and อิน that เตอร์ will นี่ be ไม่ a ว่าจะ factor for ช them นะ on หรือแพ้ defense. หน้ามันก็เหมือนเดิม The funny part is crashes. I Poker thought that was face gonna be à? such a big part of this defensive side for energy because they stole this comp from EG. So วัน I นี้ would กล้า think ลงเหรอครับ EG กล้า does ลงครับ ถ้า in ไม่ this กล้าลง instance. เดี๋ยวไม่ได้แข่ง But he's so far away from being involved in that conversation of how to combo. ก็โทรศัพท์ก็อยู่เนี่ย Become the swingiest of all swing rounds right now. What a game so far. กล้าลงวันนี้กล้าลง You see the ults that you're just referring to on your screen now. 4 members away from having their ult online just by 1 pip. หัวซอมยิงอยู่คนเดียวเลยแหละ This is crazy. This is the first time these two teams have played each other, and it feels like they've played each other. ไม่น่าไปสบประมาทพี่แกตอนราวแรกพี่แกแบบว่าด่ากูเหลืออะไรไหมแล้วก็ยิงยับ It's ไอ้ ridiculous. ซอมมานะ แต่ลีโอนี่มันเดือดจริงพี่ไม่ ซอมมันตัวยิงอยู่แล้ว There's a dart setup. ซอมมานัด It does get Finesse's ult online. That's the entire intention right now. พี่เอ๋ยเมื่อกี้พี่เอ๋ It's บอกว่า also พี่เอ๋ so สวัสดี nicely ครับ done by Crashes at the Swaddy opening krab. of the round. A dart on the northern side, the drone on the southern side, and Cái all of a cao. sudden you can turn attention towards Cao it. mà. ใช่ครับเสียงเป็นไงบ้าง พักแจ๋ว Now the problem is they're trying to deny some sort of space พี่เอ๋ว่ากล้าลงไหม for these orbs that Go Fnatic is picking up right now. Dirk has now got his ult. Finesse is gonna have to try to Madi. counter with his own. เอ้า Another instance in which Dirk is อีก not แล้ว able ป to ระ get เก it ไม่ off. ใช้อีกแล้ว The orbital strike guard is down low. บาสุก้าเดอะเกย์นี่แม่งด้าน Side still held as Som Không finally phải là gets cái clear. ด้านบ่อยจังเลยเห็นเลยคิดถึง Now the จริงเลย Nightfall Finesse, unable to Nên hear a hẹp thing, phải, but nên still nhìn. trying to find one through the โอ้ spam. A 3v3 for the site, no ults in play yet. The โห shot ช็อก dart ด่าน gets มันแรง one. อะไรขนาดนั้นวะ It's Victor who's close to his though. Alpha Oi. here is to Chronicle on the swing. Crash, he's dead. เฮ้ยคนนี้เข้า Paul's controlled, site controlled, and Chronicle's just kind of doing it on his own. Finally หั falls น to เมา the ส์ตัวเอง nade. แบบตึ๊ด Showstopper, they're up close right now. He still has 2 satchels. And the Roomba. There's the first. Trying to get across, spotting one. Guessing on the second. Not behind that door.
Swinging, not found. ลีโอไม่อยู่กับที่ด้วยไม่ยอมให้โยนจริง เข้าเลย And Boaster starting to have some fun with the crowd too, the audience here. NRG have not won a defensive round there, and I honestly think that they did a decent job countering out the ideas from Fnatic here. The showstopper gets canceled because Finesse is ulting at the same time with his breach ult. เดินนี่แม่งแบบ That's the moment where you're stunned up and naded in the corner while getting the spike down. My goodness. ถึงไอ้นี่เลยอ่ะ 5 rounds in a row for the attack. Insane considering how the first half went. ขอบคุณคุณนัทชานะครับผมสำหรับรับสมาชิกเดือนแรกไปนะครับขอบคุณครับ It's back, baby. It's back. Wow. เฮ้ย On attack, no less. โอ้โห โอ้บิมสโตนกับสไนเปอร์ได้ไม่ลองมั้งวะ Not hitting its mark. We were having conversations about Kong Kong. วางมีคอนด้วย Boaster พี่ก็ยิงไว had that conversation. Why? Because he's the only person to do this sort of thing. Just reminds me when he pulled it out in overtime back in Copenhagen. Another one for Boaster. They swing in some on the trade. Finally the punish. กำลังลั่นตัวนี้ เอาว่า6 ขวบว่า เอาหรอ Rolling Thunder very aggressive from ขอบคุณ6 ขวบนะครับ There's a line here for Alfred to follow up and Psalms full ไม่ stun. มีผลกับส้มไง สรุปชื่อนี้อ่านว่าอะไรนะไมล์ปะ He may be the only bright spot. ดาวอาทิตย์มาพอดี พี่ชื่ออ่านยากจัดคุณมิสแล้วกันมิส They aware of Chronicles route here. ไม่รู้มันหัน This would be backbreaking. วางจริงนะ ใจคอมันจะวางจริงจังเลยวะ ถ้าไม่วางก็ไม่ได้วางต้องวาง A response finally just in time before match point is possible here from Fnatic. I thought it was Boaster's op that was going to put them there. กีซอมแม่งเหมือนมีสไปเดอร์เซนอยู่ดีก็หัน I'm looking right now at the spend. He's doing it again. I mean, he got 2 kills, might as well. มอเตอร์ไม่เป็นไรขออีกกระบอกหนึ่งสไนเปอร์บุก And Energy is so focused on trying to deny some of these ult orbs early. They're peeking them. Let's make some chaos. See? That's a pretty decently considered idea. แต่เขาไม่ปีกเลยเขาไม่ปีกเฮ้ตอนปีกโซว่า What a 1-2 punch as well. Dirk is just following really, ใน really ไซบี close นี่ by ของอะไร afterwards. ของคิว If he จอย needs to เต็ม satchel ไป up หมดเลย somebody with Chronicle stun or anything like that, he can. ลองกันบ้านแบบ ขออนุญาตจด They can be so decisive in their engagements, and then have Boaster again with the op right behind them. I'm looking at the lockdown to be a potential way to take this site, but no, I think Boaster just wants to. เนี่ยคิวจอยฝั่งบุกนี่คือไปกัน2 ทางคนเดียว And they're finally taking an underpass control, so Alpha here can creep forward, and that's going to take some time. So เล็งเหมือนเห็นเลย that's the entire intention. ไอเติมสโมกปะล่ะ เติมแล้วเติมแล้วเติมมากูเติมกลับนะยังไง เติมสโมกไปอาคังไอเติมสโมก But they're gonna go. ระเบิดกลับ It's all just to delay. เชี่ย Trek is gonna get Boaster out. มาหยิบเม็ด Dirk is going aggressive. There it is. There were questions around whether an artist would be overwhelmed, but he's able to keep them back for the first. Traded on the second. A 4v4 quickly turns into a 4v3. Perhaps โอ้เมื่อกี้ถ้าคนที่ขึ้นตายนะแม่งลำบากอะ there's just no real way for Energy to hold them คนละ back. 10 วิต้องวางว่ะ It's been so labored. He's gonna get the kill. I can't believe it. At least getting that tag. 10 seconds for the plant right now. Nothing left. Chronicle is that could have secured the round. I believe it did. I don't think there's enough time. There's โอ้โห กินจากนี้ นี่ หน้ามันหาย Looked away for a second and Crashes finds the angle. ไม่กล้าวางไซนั้น The amount of pressure that guy puts on whenever he ults หรือว่า is เอาวาง crazy. ได้เปรียบด้วย Chronicle thought for sure that he was safe. อุ้ยแคช After ชี่ that first pulse went out, he stopped planting the spike, moves away. Second pulse doesn't come forever. It misses, and third pulse still hits him somehow, where he doesn't have information for about 10 seconds. บอตเตอร์กูไม่มีตังค์เลยที That's ridiculous. Energy needed a streak. That's 2 in a row right now. Their first 2.
Artist has the op. แต่แฟนาติกมันไม่เอาเกาะใหญ่จริงๆนะ But ดิ there's no challenge ยัง towards B ชิลจัด where he's currently sitting. Yeah, but he's getting droned on the angle. That's going to hold a lot of space right now. But yeah, you're right. Barely anybody here. It's just Psalm. And he's playing offside. He's giving it up. What do they have? Are they looking to play around the lockdown? ทำไมเอมันชิลจังวะ Definitely could be a factor here, but also looking to play up through drop too. Alfier's going to be able to play his right now. ก็ตั้งใจเล่นรีเทคเหมือนกันมีล็อกดาวน์ He's waiting for their own lockdown. So Energy might not just place it. They might just play against it. เขาจะดันไปทำลายเหรอ ตอนนี้ต้องเลือกแล้วจะสู้หรือจะรอ อุ้ยผมว่ามันสู้แต่มันโดนมั้ยเนี่ย It gets broken by an aid. แล้วปากกลับโอ้โหโดนอย่าง And งี้ now they put theirs through. แล้วมันไม่โดน Victor's คน already โทษตาย satcheled ด้วย out เหรอ onto A. And it's planted in such a way, the lockdown in this เฮ้ย game. เอ้าปาดิ That it's so deep right now. Dirk is just trying to get this nade off. It might actually count. Psalm got it all the way. He just held the defuse. I don't think that nade ไม่ได้ยิน landed. เหรอหรือว่าไม่มั่นใจ We gotta see that again because it looked like it was lined up นั่นไง well. เอ้ยยังไม่ปาดีกว่าแกไปปาวิน And หน้า also, how did they break that lockdown? ได้เหรอ Fnatic for the first time. เก็บไปป้าวินเนี่ย Consider that as a possibility. Just coming through drop, just แต่การชี้มัน breaks เส off ก the วิน wall. จริงเว้ย That nade is the best. The paint shells from Raze is the best util at breaking ไหนเรียกมาคุยกันดิ It is ทำไม insane ไม่ that ปา we're having rounds come down to nades. Like a single piece of utility deciding things. Entirely happy with the situation. I think maybe even just a little bit of trolling going on. All right, There's so that nade. Yeah, we take a look at the first nade that cleared the lockdown and gets a kill on Chronicle. Oh, he was spanned up too, just not able to get out. Well, that's right there. That's Victor. You saw him spam that little angle. The place where he might run away from. That is beautiful stuff from Victor. Gets the tag, slows him down, and eventually the frag. Back in the swing of things, Artist still with the op, and he's already being pushed. Are they just going to continue to brute force their way into him? Off of the Prowler, they realize he's not holding halls anymore. They're going to simmy their way into sand. Artist is in trouble. He's not in a position to be able to get out. Oh. He's got to hold him back by himself. He gets the first. เอาว่ะอะไรฮิวต่อย Looking to provide some resistance, and that's all it was. Just lost his place right there. Ui, All ow, flashed ow. up. ไล่เอาไซด์ Straight into Spawn. เปิด They're ออ losing โต้ their เลย Thunder. They push them back. เปิดออโต้เล่นง่ายกว่าเยอะเลย They flood closer in a cheeky position. เฮ้ย กดคิวทีนึงก็พอ มันยากจัด Chronicle and Alfie are leaving Crashies alone. A 1v3. ถ้าเป็น F นะ Some utility, but not much. It's tough to use here. ตึง Shot. He has no แบบ health. นี้ อ้าว Get to map นี่ point. ไม่เนี่ยตั้งใจดูปะเนี่ยโซว่า Has to try to approach silently. ตั้งใจดูไหมผมไม่ได้เล่นสวาดาดนี่ดิ Not known yet. อ้าว But it ปกติ doesn't ผมเป็น mean Line up break up those crossfires. He's just hoping เล่นแค่บางด่านเฉย there's ที่ดู a gap, a timing window where he can walk into it. กูไปดูกดนะเต้ เมื่อวานผมไปเล่นกับพี่อะผมไม่รู้ไทามมิ่งของพวกอิมหรือว่ามันยิงกันเดี๋ยวนะผมเลยแบบเล่นหลังๆเลยทำไมสุดท้ายไม่ได้ยิง While they take down Artist. ไอตอนเล่นเจ็ตเล่นเฟดนี่ก็คือแบบ Off, but that วิ่ง flash ไปยิง was แม่ง waiting แหละ for so long, lost his position and exposed himself กำลัง to เล่น the โซ players ว่า pushing sand. มัน โซว่ามัน Up ต้อง this time ใช้ for ของ Killjoy. It's just rifles for the defensive side เฮ้ย as they try to make their last stand. เอาไปหนึ่งเจ็บ วันนี้เป็นแพทเก่านี่โลเลยนะ I mean, they're funneling, they're pushing. There's no crunch. It's โอ้โห for one side, and it's turn in favor of โอ้โห Fnatic. อยู่เต็มบ้านเต็ม This เมือง might be the เล่น end. วิกเตอร์กูโดดมาเจอเฮีย แล้ แล้ว วอะ NRG, they go for that drone, re-clear. เล่นเหมือนหม But ด you ใจ had such a deep satchel from Victor. Nobody's able to follow up on it, and the rest of the Fnatic players just group up. พี่เบย์ว่าไงพี่ This might be it. เต้ไปไหนมา 3 players for NRG. เอาทิชชู่ 4 มา from พี่น้ำมูกไหล Fnatic. Fnatic so cautious.
This เพิ่ง group ตื่นมาเลยเป็นเนาะ of ตอนนี้ Psalm and Crashes might be กำลังเป็น perfect เหมือน though. กันเลย เช้า It was Durka Chu who had the thi off hong a một. moment ago, just handed it off to Chronicle. Wants to use his satchel. ภูมิแพ้เหรอหรืออะไรพี่เบส The one benefit คนใช้เช็ดชู่ไม่ใช่กู for NRG is that two of the three members that remain คน are on ชู้ this ไม่ใช่ site. กู Crashes is tucked here. พี่เบมภูมิแพ้เหรอ Leo does have his haunt, a prowler Crap. too. They can clear it out. แพ้ก็ได้วะ Sam is a Molly. 30 seconds left. Crashies with some util. เฮ้ยเดี๋ยว Are they gonna rotate? Oh, they're ออกไป gonna go แซน into แทน sand. ตัวตึงกว่าลีโอนะ They just don't have a ton of time here. And the Molly should be able to hold them off too. From one side at least. ตื่นมาแล้วเป็นเพราะที่ห้องฝุ่นเยอะหรือเปล่า Behind ภูมิ Crashies แพ้ falls แอร์ลงคอ all onto Sam again, who's had himself a great game, but he GG can't convert here either. Seconds left. It's just perfect from Fnatic. วาง Falling กะ out ไม่ the ให้อา last ดิ player เต้ on the มี site โอ too. กาสเลย Finding Crashes on the swing. They both got stunned by that breach stun from Chronicle. It's perfect. It really is. It's a little. I mean, it's ตอน not คนน even ก like ไหน they're ยัง just trying to diff them คน with, นก with ดำหมดเลยอะ gunfights. Everything is so fastidiously เรียบ considered, ร้อย จีจีครับ and it's clean. The first half was 2-0 raw, but เนี่ย the second half felt like all. โอ้โหแล้วแมปนี้นะจีเลือกมาด้วย งานหนักแล้ว บ้าน แบบ นี้มั นี้ นเดือดจังวะ ตึงตึง แท็กใส่กลับไปใส่กลับเช็คผิดคน แล้วมันแพ้ลิควิดเองแสดงว่าลิควิดนี่มันหนักจัดเลยตอนเนี้ยพอแล้วตรงเนี้ยสั่งข้าวดีกว่าหิวข้าวแล้วอันนี้ นี่คืออะไร มัดคอร์ดประจำตัว วัดกด ใครถอดเสื้อลืมไป เห็นมันยิงกันแล้วแบบอยากอยู่แรงค์เดิมเลย ขึ้นไปแรงค์แบบประมาณอิมเรเดียนไม่ยิงกันประมาณนี้ แต่ไปเล่นกับพี่เอ๋ยห้องอิมสนุกนะมันแบบมันไม่ค่อยเจอเสมอปะทุกคนเก่งหมด อยากสัมผัสแบบนั้นบ้าง เนี่ยให้พี่เอ๋ยพาไป วันนี้ เมื่อวาน ลก เมื่อวาน ไว้ ก็โดนนะ โดนเสมอป่ะนะพี่ มีมัน อ๋อ ที่ ตา มันมี ตา ID แบบสกินดำมาเลยอ่ะ อ๋อที่เราชนะนะ ใช่ มันเอาไอดีแบบไอดีไก่มาบูทเพื่อน อย่างน้อยเจอแรงที่ลงมาหน่อยก็ยังดีใช่ไหม แต่ว่าแรงแบบแอดไดลงมามันอันนั้นเสมอโหด โหจริงพี่นรกแตกอะตรงนั้นอะ อันนั้นมาแบบท็อป100อ่ะ มันเป็นฟิลแบบว่า สมมติมันมาแบกคนเดียวใช่ไหมมันไอ้4 คนอะมันจะเป็นเหมือนเบตเตอร์ให้มันยิงอะแบบโห อันนั้นบางทีมันเหมือนแบบ อารมณ์จ้างอ่ะ ใช่จ้างเลย ชนะแบบพวกท็อปมาบูทอะไรเงี้ย แล้วมันแบบว่างานรีบเลยนะแม่งมาถึงแบบวิ่งยิงพลิกเลน่าพลิกเจ็ตมาอย่างเงี้ยโอ้โหยิงที่30-40 ตัว ลงครับซิกเกอร์เลตลงวันนี้เพราะ แต่ถ้า ไม่มีข่าวซัมติง มาเดาดีกว่าว่ากล้าจะหยิบอะไรมาเล่น เอ็กโค ผมว่ากล้าดูเอลลิสว่ะไปลุย ใช่การเล่นตัวส่งอ่ะ น่าจะเป็นเฟด ใช่เฟดโซวา ไปกินติ๊กดีกว่าอ้าวอ้าวอยู่ในลิสต์แล้ว ใคร ใส่กะเขาให้พิมพ์คุยกับใส่กะพี่กะให้ใครผมว่า
พี่จ้า เราอยากกินราดหน้าทะเลลองดีกว่าคุณรออะไรไหมมันไม่เอากะเพราหมูกรอบนะนี่ปิดเสียงทันเป็นไง เทคนิคนี้ไม่โดนแน่นอน เอาว่ะผมปิดเสียงทันว่ะ รอบนี้ YouTube ติดเหลืองทุกวันเลย ใช่ ให้ระวังโดนนะ ปิดตลอดเวลา ต้องปิดเสียงตอนที่แบบว่าจบแมตช์แล้ว อุ้ยบูธ2สล็อต ตัวใคร เปิดเบาๆได้นะแบบว่า แล้วเราก็ต้องพูด แต่ไม่ได้อินนะอันนี้ พูดเรื่อยๆอะ ใช่เหรอ สวัสดีครับคุณต้นสน ไปนั่น สติลเก็กโก้ แต่ผมว่าเรื่องยิงผม ไม่ต้องห่วงกล้าซิกเลตหลังจากที่เต้ไปเดทแมทกับกล้ามารู้สึก คือ1 ชีวิตกล้ามันฆ่าไป5 ตัว มันแทบจะเอททุกรอบ ยังไม่ทันเจอเลยแม่งยิงกูแล้ว มันยิงไวมาก ยิงโด ลอน ง ทีบอกมั่งยิงแต่กอเองอ่ะ ลองนึกภาพดูถ้าแบบไอ้พวกแข่ง VCT แม่งไปเล่นเดทแมทในห้องเดียวกันหมดเลย ไอ้สัส แล้วโยนมึงเข้าไปในนั้นคนหนึ่งอะ ก็จะมีอันใหม่ปะไอ้ที่เดนแมทเป็นทีมอะ ใช่ทีมเดทแมท คุณสไตรเกอร์ขอบคุณสำหรับสมาชิกนะครับ ขอบคุณครับ เออฝึกยิงไงนะน่าจะนัวดี เมื่อกี้บอก หืม ชัดเลย อะไรวะ ทำเป็นเนียน เงาอีกแล้วเหรอ เอฟสารภาพไปเถอะ โอเค ผมสั่งราดหน้าก่อน เอาเมื่อกี้พี่เบสเหรอ เลน่าเหรอ เหลือนจะมีเลน่านะ ไม่แน่ใจ อุ้ย อะไรอะภาพนี้ ทีมเปเปอร์เล็กเป็นทีมที่ยิงคมมาก อ๋อให้ดู คม เหรอ แบบคมมาก ให้ดูดินไก่โอ้ ๆ คือการที่มันจะเล่นแผนอะไรนั่นน่ะมันก็คือ แมตช์หน้าคิว ถ้าเขาเตรียมแผนมาแล้วซ้อมแผนอ่ะ คือเขามั่นใจว่ายิงสู้ ใช่ ได้ อันนี้ ก็ ปรับ คือ เป็นหุ่นยนต์อะ ก็ได้อ่ะ เม็ดละ อันนี้ 150 คือเปเปอร์เล็ก อ๋อ เปเปอร์เล็กเป็นทีมที่ ทั้งตัว แผนจะฉีกจะชาวบ้านเขาหน่อย แต่คือเรื่องยิงคมเอาไว้ใจได้อยู่แล้วเดือดทุกคน เป็นหุ่นยนต์แทนอะไรเงี้ยหรือไม่ก็สูงเท่าตึก หลบมันยังไงอะ เนี่ยเต้มันจะเกรงใจพี่เอ๋ยยังไม่กล้าตดใส่พี่เอ๋ยมันไปตดใส่ช่องแทน ไอ้หอก มินิ ปกติ วางไก่ได้5 ตัว ปกติเขาจะหาอะไรคุมไอ้พวกเวทีอย่างงี้ป่ะหรือปล่อยไว้เป็นอย่างเงี้ยซี่ๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้มันเป็นสไตล์ สไตล์ลอฟ สไตล์แบบเวทีมวยปั้มใช่ไหม สเตจแบบเผา อ๋อ มันก็ดูดีไปอีกแบบนะมันดูเหมือนแบบสนามแข่งขันนี่ ใช่ใช่ คือเปเปอร์เล็กจะเป็นสไตล์แบบว่าแผนบุกแบบ ไม่คิดว่าจะเข้าตรงเนี้ยแบบฟิลแบบไอ้ซัมติงอยู่ดีแดดเข้าไปในเอบีลิงแล้วก็วิ่งเข้าไปยิงเขาอะไรประมาณเนี้ยแล้วขณะที่เขากำลังยกเล่นกำลังเตรียมของอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นสไตล์นั้นอะที่เห็นบ่อยๆนะ แต่แคชชี่มันเอาให้แบบเดือดจัด ยื้อความตายให้ ไอช็อตวางบอม
ใช่เหรอแต่นี่ยังไม่ได้ตดออกสตรีมพี่เลยไงเพราะรู้ว่าถ้าเป็นใส่นัวสตรีมมันเองยังกล้านะลีโออ่ะเฮ้ยแล้วนี่มันใช่เหรอลีโอในภาพอ่ะใช่ดิ ใช่โอเคอย่างตึง คมจัดยิง4 นัดต้องโดนสักอันเดียวดิ24%นะยิง4 นัดต้องโดนสักหัวหนึ่งเนี่ยคนนี้ทำให้เปลี่ยนมาใช้ภาพ5-4เฮ้ย M-Lab โอ้เมาส์ช้าขนาดไหนวะนะดูลากสิดิผมต้องชนหรือไม่ชน แบบนี้ถ้าเอฟเล่นเนี่ยกูว่าแม่งโคตรโหดเลยนะแบบว่ามันเป็นแบบแบบเวอร์ชันที่แบบมีด่านอ่ะโอ้โหมึงรู้ป่ะทุกวันนี้กูเข้าไปวอร์มเดธแมทสัก4-5 ตาพอมาเล่นจริงเนี่ยไม่มีแรงเล่นแล้วเหนื่อย นี่ไงเล่นแบบไงมันไม่ได้สู้เราไม่ต้องแบบอันนั้นมากเราแค่หันไปวัดแบบมุมวัดมัสเซอร์เมมโมรี่นี่ต่อไหมดูต่อดิพี่ดูยันดูต่อแล้วเล่นต่อไหมเล่นต่อไหมไม่แน่ใจได้เอ็มบ้างมั้ยตับเปิลนะไม่กล้าบอกแม่ว่าคนน้อยเกินแบบ2 ด่านบรายเหรอเอ้ยคนเยอะให้เขาเล่นไหนให้ไหม ได้นะเพราะว่ามันแค่วิ่งไว้แล้วก็ดึงบอสมียาวๆดิครับเอ้ยมันนี่แล้วเนี่ยเปิดเสียงละ ตอนนี้พี่เปิดเสียงยังพี่เบส เปิดเบาๆอ่ะเพราะว่าไม่กล้าเปิดดังมันจะมีเสียงเพลง ไอเพลงติดมันจะแค่ติดป่ะ โอ้โหนี่แหละไอบีทชัดๆอย่างนี้แหละน่ากลัว Fascinating there. Take more control of the mid round, but also Hypok, you seem to be a little perplexed by what Chet said. Yeah, I'm a little confused actually. I mean, if NLG have done their homework here with the composition they like to run, and if Fnatic stick to the Cypher pick on Bind, because that's something that enables Fnatic so much on their defensive half to obviously confirm or deny absence behind those lurk walls that we like to see invested in. Yeah, we're gonna see Alpha pull it out here. Yeah, it's one of the few times that actually เฮ้ยนี่ไงเต้ได้ดูแล้วฮาบอล เพราะว่า ฮาโบ ด่านนี้ ขออนุญาตลงนะฮะ ก็บินสโตนไม่เก่งกว่าเรา อาจจะเป็นแผนป่ะ แต่บลิมเลยนะเว้ยมีทั้งไฟทั้งอันติ จริงๆแล้วม่านมันมีประสิทธิภาพอะโอ้เราม่านกันกี่ม่านเนี่ย บลิมลองนึกภาพดูไวเปอร์ฮาบอแล้วก็ไวเปอร์ฝั่งข้ามแม่งม่านพร้อมๆกันนัวสุด Golden Boy Ball, it always feels like a privilege to see NRG play Bind because they're so freaking good at it. But now we get this matchup with Fnatic on the other side, and you know. แต่แผ่นนี้มันเป็นเหมือนแผ่นสแปมสโมกกันอย่างเดียว The thing is, though, Fnatic has barely played against some of this Harbor Viper stuff. It's not really run in EMEA ever, and they barely played against it on Lock. ไอแพทที่แล้วก็คือแพทที่แชมเบอร์มันเดือดๆมันเป็นแพทวัดคมนะ You know how that game went. But for this, it's a new map where it's running that, right? It's Bind, of course. Fnatic's very comfortable. That was a historically good map for them way back when, last year even. But now, Harbor Viper on this one. A little bit of Sage added in for flavor.
It's the new mix of this ascent comp that ended up being the downfall of Fnatic. เฉลยบ่อนยัง มาแล้วครับมาแล้วครับ น่าจะเฉลยแบบว่าชนะเลยอ่ะ อ้าว เมื่อกี้เฟนาติกชนะ มันโดนหลอก เฮ้ย เฮ้ย ตกลงจากฟ้าน่ะ กระโดดเทคดาวน์ ไอ้เมื่อวันนั้นก็โดดมาข้างหน้าแบบนี้นะแต่อันนั้นคือแบบเต็มหน้าเลยนะ วันนั้นเราขี่คอเลยอะ อันนี้แม่งไม่ตายใช่ เอาจริงแมปพูเอ็นไอทีก็แย่เหมือนกันนะเนี่ยตายนี่ก็โหจะบอกว่าบ้านเกิดในโรติกก็ได้ เรื่อง2 แมปนี่คือโอ้โห ยังไงก็2-0 อยากเห็นเฟนาติกเจอกับเปเปอร์เล็กในบาย พร้อมแมปนี้เลยอะพี่ โหแมปเมื่อก่อนแมปเก่งเลยครับก่อนที่เขาจะบายออกนี่คือเป็นทีมที่แบบคิดค้นเมตาด่านบายที่คนเล่นกันเยอะ ตอนนี้ผมเริ่มไม่ชอบด่านแอดเซนแล้วแบบเฮียด่านแม่งมีแต่คนเดือด พูดได้แม่งจริง จะต้องพูดเจาะจงนะ ไม่ชอบแอสเซนกับเลน่า ๆทำไมพี่เสมอปะ นี่คือตัวอย่างคนที่โดนเซิร์ฟเวอร์มาจนแบบหัวบวมแล้ว หลอนนะฝังใจ เล่นแรงยังเจอ เกมถ้าเกมไหนกด5แล้วอีกฝั่งหนึ่งแบบตัวมาสกินโลนอ่ะโดนละ ไอเหมือนในคนนั้นเลยไอทีมเราอะไรนะ CGI Fanboy เลยมั้ย นั้น ทันเลย นั้นน้องอีโค อะไร นอนนี้ดีกว่าเนี่ย ของจริง ตัวหล เส อน ม เล อย เฮ้ย มา เออจริงมัน ตาเอ๋นะ เล่นมา3 ปียังจำด่านไม่ได้เลย ไปเลยดีกว่า ไปแล้วครับใครอยู่ก็อยู่ครับ เก็บข้าวเก็บของ และประเด็นคือยิงไม่โดนสักตัวเลยเมื่อกี้ ไม่โดนเลย จังหวะตกใจปะเต้ น่าจะแบบว่า อุ้ย แปมอุ้ย อุ้ยไอ้นี่มันเอาแล้วว่ะ เก้ มันไปทำอะไรมาวะเมื่อกี้ว่างพัก เอ็มแลบไง เอ็มแล้ว เอ็มแลบด่านนี้ครับแปลข้ามมัน หันเป็นหัว He's trying to hold on to that space for them to flood in behind him. Instead, they can't get anywhere near. I mean, look at him now. Energy stuck in spawn. Yeah, they're just hoping to die to Spike eventually. And Durka's starting to hunt, you can tell. He swapped the Marshal too. Boaster picks up the Vandal. They're masters at this. He has plenty of time to chase still. เอาอย่างตรง 3 points away from having the ult online. That's a nade. Where's that cam? That cheeky cam looking to spawn. จะเอาเดิร์บอกจะเอา Durka, still close. Ham to support, it's crazy. นี่ไง Go back. He dies. But he does get 1 step closer to having the showstopper. Any engagement's good there. Yeah. That's why เอเนอร์จีในซองก็โดนบีทบีทชนะทุกทีมเลยเหรอ for the one-tap body shots on Antahiko. But still so well considered for them to switch off and exchange weapons so that you aren't potentially giving a Vandal over. Yeah. Go kill my son. ต้องกล้าแข่งกี่โมงน่าจะบ่ายโมงครับ บีทเอาจังอ่ะ ก็ผมลืมเปิดเสียงให้แชทโทษ Yeah, Victor close by too. But Darkish just gonna satchel forward. It's just complete disrespect. ไอ้ลูกซองยัดยูนี่คือ With the ไว judge. อุ้ย มาก Som stops him. And they still have showers control too. บนนั้นลาว Well, Fnatic does gain control of lamps. They've lost 2 เฮ้ย now. อุ้ยเอา ผม เจอ อุ้ยคม From Alpha, yes. Pinpoint. Accuracy, top of the box. Pops 2. Finesse is still playing เดือดจังวะ alongside. ฟัจเจอร์ He's still towards B. เคสชิคเก้น And this pause from Fnatic just instilling a little bit of doubt.
It's cunning. กรงไก่ Eventually, NRG are going to want to try to reclear, try to get some information. It should just be off of a Crashy's flash. And they're here. They're ready for it. There's a flash mentioned off the swing, but he was just a little Huh? heavy. And Crashy's falls. นกเลี้ยวไม่พอนี่ Artist taking one back. Spike short. Finesse still Finesse in. has not โอ้ left. อร่อยเลย โหคิงอ่านมาแล้ว เอ้าเฮ้ยแต่ Come on, อ้า man. ว อ่านบีดนี้ คิงบอกรอแห้งเลยแต่อาทิตย์อยู่ The บน fact that Alfir doesn't even TP, he Wait, holds Adit. onto this space right อุ้ย now. Artist อุ้ย reposition. อัลฟาเจอร์มันอะไรวะน่ะ Are you kidding me? คมมาก เฮีย Pinpoint before. That might have been the best of the three we've seen. เวอร์เกินพี่ชาย For a pixel. Finesse in a 1v2. He's healthy. He's got a Phantom Boaster. Alfir not nearly as lucky. นี่อ่ะ He gets คิงว่ะ ปู่สักคน avoiding disaster, avoiding another bonus and getting NRG on the ที่ board. ทำมา What a fun round. เป็นไงเจอ Go for a little double swing. It's almost one time, FNS but just a slight พี่เข้าไป misstep. จริงๆเจตนามันคือมันจะน่าจะทีคู่กับผมเมื่อกี้เห็นปะเกมทีคู่อ่ะ That's happening more and more often. All right, never mind. The first one. ผมมันยิงเป็นทีแค่คู่เลยอ่ะ Nah. Enemy remaining. That's nasty. เห็นแบบว่า But หั here, ว the นิด double เดียว peek, เห็น slight นิด gap เดี in ยว the timing between the two. สโค It's ป a ยิง good แบบว่า idea, but it allows Finesse to easily convert. You can't be letting Finesse win. Especially, I mean, Finesse getting going here. Okay, they're going to dodge the flash. ดอทแฟต No อ่ะ info given. Crashy's Fat. not committing โอ้ย to เสีย picking ส the โมก orb. บิม1 ลูกเพื่อดอท Been a massive แฟตเลยเหรอ mistake and a great counter from Fnatic instead. แต่ยิงเปิดไปแล้วนะ Manages to get info off the jump peak too. Doesn't take any มุม damage. นี้ไม่น่าเสียว่าเขากระโดดพี Understands ได้ there อ are ยู่ at ดี least นะ 2 guns that were fired. บางคนมันแบบว่านกไม่เจอแล้วมันชิปยาวหรือมันไปเลยไง Reclear coming in. Cam from Alfir spots them. It's the cue for ยอ them ม to เสีย bring ส that โมก big 1 ลูก push. เพื่อที่แบบ And the wall is well timed for the players on. Energy to receive these players on B side from Fnatic. Dirker will eventually go for this old. เจมส์ Basically flash. He jumps into the telly. The fact is he was left alone as one, so had to be ready. You already saw him tucking into that corner, so he could พ easily. ลังแห่งเกาะเหล็ก Now he's ready to join the hidden. He has both satchels. Alfir's on the prowl and showers, but there are 2 players เฮ้ย here. อุ้ย In A, Sam being one of them. Chronicle the first to Hey. fall. Victor on the swing is great. เจอผม And then the nade to Ui. try and deny the plant. ยิงไว He's มาก still around. He's still healthy. The spike still hasn't made his way out of the อุ้ยมี site. แต่คนคมๆว่ะอยู่ที่มุมชัดๆเลยเนาะ Boaster's gotten it Nen. down to a ไม่คมกันทุก 1v2 คนเลย though. But he's just so weak. He might have the info. Remember last round when he TP'd, Finesse was all the way back. Energy always leaves one. He just needs 1 kill here. But Artist is actually, he's already shown up and he's got a judge. Pretty crazy that he gets the plant โดน down. ยิงทะลุเนี่ย There's the flash. He knows where he is. Crashes cleans it up. อันนี้ก็น่าจะประมาณอยู่ที่โซน Fnatic are just ประมาณ diving โก through แพ that ท high ประมาณ tide, พวกนี้ which is a fantastic one from Sam. โกแฟต ดูละ Once that wall comes down from Fnatic, 0.45 400 อ่ะ leave lamps, take ถ้าเพิ่มเป็น the side. 800 ก็ต้องเป็น Last time they took that A side, they actually pushed into lamps. 0.25 This time you see Dirk's position. เชี่ย Molly's on the เมา back ส์ช้า track. จัดอะเดี๋ยวผมต้องกลับไปเล่นเมาส์ช้าเอาคมดีวะ But Sam's แต่โมเมนต์ right จะไม่ได้เลยนะ I'm very ถ้าอยาก surprised. ดูยิงคมๆนี่ผมปรับเมาส์ให้เล่นได้นะ ลงไปสัก 2.5 อย่างเงี้ย Oh, messing around on the หรือ other side of the 2.5 map. That causes them to go forward. 3, actually มันมี two ช่วงหนึ่งที่ผม close. เล่นเลสไง ผมเลยต้องปรับเมาส์ขึ้นมา Definitely buying into this. แล้วตอนนี้ผมไม่ได้เล่นเลสแล้วแม่งเล่นยากอยู่ดิ เมื่อก่อนสมัยที่แบบตึงๆนี่ที่เห็นยิงคมๆนี่คือเมาส์ 0.2 0.2 0.25 เราเล่นเราดัน And แบบนี้ then บ้างไหม roping back in to help control A short. เราเลิกแบบว่าเอา อุ้ย ไก่โอ้ออกมาตายฟรีได้ไหม All time. ได้ยิน Yeah. ว่า And there are plenty of setups that you แต่ can ดัน do มาแบบ from นี้ A without having to go เป็น through อเมริ teleporter กา to control that area. I wonder if that's intended to make them think he's playing B. This is a crazy deep B hold from NRG though as well. Might not matter at all. And double trip to hold the flank here from Alfir. Are they going to be able to take the space and fill before you get into trouble? You hear the showstopper gone off. You've got อัน to ติ see เล who's สที่แม่ง pushing ก็ them back into spawn. ใช้จริง Alfir ใช้ trying ความ to control ติเลสแบบ somewhere. พร่ำเพรื่อน Alfir เหมือนกัน starting นะ to I re-explore. think they just ตั้ง jumped แต่ one of the 2 trips. เกมมามันไม่เคยมีค่าใครเลยนะ Two? มีไม่ ใช้เคลียร์ของ ใช้เคลียร์ทางเดี๋ยวมั้ง
ไม่เยทางก็ตัวเองตายก่อน I mean, they're here. Leo's waiting. Alpha Air is too. The flash is well considered by Crashy. So Victor going aggressive. He's never goes off. He never shoots it. He was too มันไม่ทันไงฟักฟิว หรือว่ากลัวมันโดนตัวเองด้วย These Razors are having such trouble placing these showstoppers. ถ้ามันจะบัฟมันติดเลนมันต้องควักไวกว่านี้นะ It's fallen down onto 3. ไปบัฟเราเนิร์ฟไปแล้ว Finesse continues to frag. In the cascade, Tom has to tug right back out. Durka doing one. Back. He's got 2. He gets 3. โอ้ยเด็กแค่นี้ก็แก้วน้ำปิวเลยนะ DPI 160.00 Leo doesn't barrel stuff Victor on the flank there. It's just crazy. แม่งวาดรูปมาเลยเมื่อกี้ Showstopper as well. Getting the proper timing for that animation to not cause problems is so difficult. Good job there. Good job there. And it is finally a response here from Fnatic. It's 2 in a row for NRG. Off that 1v2 from Finesse. กระสุนใช่ 2 stingers and then pistols. And that's all it is. They've tucked Victor and Hookah. Nice. Do they dare go that way? The late orb as well here from Chronicle. เขาแอนตี้โคกันเดือดขนาดนี้เลยเหรอ Tries to re-clear in front. You saw actually they put down the wall and the orb immediately to try to catch. ได้มั้งยัง ไม่ต้องเดือดแล้วแหละไม่ ได้ คมเกิน ยังเลย แล้วฟาดติดก่อนเล็ก And of course, Durka's followed all the way right behind it. มุงกระตึ้งเดียว Control of U-Haul. But they're starting to step back, and Energy want to take the fight. Remember, they have lighter weaponry. They want to close the gap. They want to get in their faces. Can they stop the attack here? เดิร์กบอกโอ้ยจะใส่อะไรกูดึกนะ Fnatic so far up. They have Showers control. They have U-Haul control. I mean, it may not look like if they have full sight control อุ้ย too. เห็นว่ะ And once again, the defense looks like it's โอ้ at loss. ย Durka just playing with ทำ this ไม่ food ตายออก right มา now. ทำไม่ตายช็อตตี้ใช่ไหม ต่อโหลดทำไม่ตาย It's too easy to contain here from Durka, especially โอ้ with ย Shorty ขยี้เป้า and the constant threat from Fnatic to go through that TP. ตึง นึก ว่ะ ว่ามีแต่ผืนนี้ที่ข Anchored ยี้ on เป้า that B คน side เดียว until it's all over. เดอร์เก้ก็ทำได้ ทำไมเอาช็อตตี้ยิงแล้วต้องบวก25ด้วยวะ การ งง ติ๊กขัด เกิดจากอะไรอะพี่เอ๋ย Energy right now โอ้โหเรื่อง not quite able to really hold on to this short. ไอ้มันเนิร์ฟเงินแล้ว Someone is usually so good in this position. Usually such a อะไรนะพี่เอ๋ยเมื่อกี้ เป็นเลยนะโบยมาถึงเงินเหรอ but you can tell ไม่รู้อะเวลาเขาเอาช็อตตี้ยิงเขาจะบอกว่าบวก25กัน holding that space, making sure that they get the plant down. อ๋อ before มัน they เป็น start to ใน take นี่ the rest of sight. ไอ้ With the info too. เหมือนชาริตี้อ่ะแบบบริจาคอ่ะ อ๋อชาริตี้โอ้โหฟันเจอสองคนยังเอาไม่ไหว There's just not much more to say. มัน Is คม there? มากลั่นจัด Idea from Energy is ตัวเอ really ดิตตัว good นี้ there too. Leo's swinging onto the stairs. สองคนก็เอาพี่เขาไม่ลง So he's not ไอ้เนี่ย even ที่ in that ที่ fight ทเว from เทน Alpha เสีย here. Alpha goes in front อ๋อ of the white wall. Does not get flashed, which is key. Maybe the execution เขา could เป็น be อะไรเสีย improved. เหรอพี่ This Showers hold Oh, was so what important. do you say? Because Finesse invested the die. pin on B. Oh my god They invested a lot towards holding this site. And so far they failed, but perhaps they can reconsider, perhaps they can reestablish as the Psalm falls one more time. I mean, they have so many different variations of holding this A side too. They're just abusing this at this point. Yeah, น่าจะหนักแล้ว Durka can sometimes be on boxes. They can be playing post. They can be holding short. ไม่ได้ลุงกลับ they're not limiting you right through that. เนาะเมื่อกี้กำลังนึกอยู่เพราะอะไร Imagine บริจาคให้ has to have cards here มูล pretty นิ soon. ธิเกี่ยวกับโรคซึมเศร้า Because Fnatic, you're right, they just continue to pound A แล้วทำไมต้องช็อตตี้ด้วยวะ and just exploit the defense. We've seen good halves from Energy. อุ้ย on ฟา this ติกมัน map ค on ม both มาก sides, เลยว่ะ so มันมาทุกคนเลยเนี่ย not quite getting worried anywhere about ใช่ใช่ keeping ครั this บน้อง game โยน close. Fnatic is putting on a master class though. And eventually that conversation will โอ้ start. โห โอ้ เสียง ลำโพง How much is too much? ลำโพงโคตรดี รีเซ็ตเป้ามันเก่ง There จัง was วะ even a flash setup from Crashies through Teleporter to help that fight. But it's slightly missed. Yeah. Alpha completely M&A there. He แบบ dodged แอต it เลติก early.
something ไม่ได้มาครับตอนบ่ายน่าจะเป็นก้าลง That's what I was talking about. The walls put up immediately, the flash through the TP. It's a really good setup, and it does its job. I mean, at least it makes that a 2v1. Alfie is just เพราะทวิตเตียนเป็นคนที่สร้างแคมเปญฆ่าด้วยช็อตตีตอนล็อกอินออฟ And that's where, we talk so much about these nuanced setups, right? And the timings on flashes and where the wall's going. By the end of this, it might be a resounding yes. Absolutely. Stinger buy in for NRG. One Phantom. In the hands of Finesse. Similar setup from Som. The one small difference I'm seeing here is Finesse's wall. Watching this fun. It's just a little different. This time set up from A. There. Yeah, that's the old bathroom wall, essentially. Completely ignoring the possibility of that, or the fact that the new Showers TP is there. Spike dropped. Got the spike. We're thinking right now, NRG, they only got 3 rounds on that defensive fracture. Victor's got a lot to deal with, but Crashy's is close by. เอา Flash and Seekers. เราไม่เจอซ้ายเหรอเนี่ย And it's just a trap. Do they check him? No, they don't. It's just one though. นึกว่าจะฟูลคอนโทรลอย่าง There's เงี้ย just not enough in that scenario. เพื่อนรอให้ด้วยมั้ย It's too tough เสีย to งตีน follow มัน up เยอะ on too. น่ากลัว A good idea again from แต่ NRG, ชี้แบบ just not quite อุตส่าห์ enough. ล้อ Fnatic controlling every part of this game right now. Som's gonna try to flood out. Finesse. เช็ค Wow. You see the free fire in this fam expecting a second. The flash cleans him up. ไม่พลาดเหมือนกันใน NRG Oh, อ่ะ and that cascade actually gave them room to swing out to the left before Som can. มันยิงวัดแบบ โอ้ อัตราการยิงวัดสู้แม่งไม่ไหวเลย Fnatic starting to wonder. ตอนเนี้ยนะ This might actually end up ว่าการเข้ากันอะไรมันก็ยังดี ไม่ว่าตอนนี้และตอนไหน มัน ไม่ไหว ไม่ไหวจริงกับแบบ ไม่มีใครไหวแอตติ At least on bind. ไม่จะแชมป์แล้ว อย่างห้องน้ำเงี้ยพีค2ก็โอเคนะมันก็ยังโดน2คนอ่ะคือเฮี้ยเหรอ Concerned they start to find ways to punish this B side. And most ตอนแรก of เดา them ว่าลาวเนี่ยน่าจะมาแบบ ending ท้า up ชิง A, trying to abuse specific factors of that A hit. ลาวก็ไม่เอา เดือดเกิน Getting early kills on showers, that sort of thing. So 4-man push here from NRG towards B, and it looks like ที่ NRG สู้ไม่ได้นี่คือยิงสู้ไม่ได้อย่างนั้นเลยนะ away from having his ult online. ไปเลยไกลปูตลอด Saw this another round where they did push deep down B. แล้วมันก็โยนสตรีมบีคอนทุกรอบเลยสวัสดีครับ Flanking. And this สวัสดีครับ time, พี่ there's พิม gonna พ์ be วิ a showers TP with the Trailblazer to follow up on Victor's รี stuck เป้า here, เก่งพวกนี้ยิงเก่งมาก though. ครับ And Fnatic is not committed, so they're happy to wait this out and challenge. Did he bite off more than he could chew? ออกไม่ได้ ทำไมเขาซื้อมาแล้วเขาเล่นใจร้อนจัง Teleporter. Everyone from Fnatic is here. ดูหน้าวิกเตอร์ดิพี่มันเปลี่ยนหน้าแล้วหน้ามันตื่นเต้นพี่ They just use the reckoning to try to clear him out. หน้ามันตื่นเต้นจัดเลย But leaves a บอก lot ไป of เนี่ย gaps เฮล and มี loses เฮ a ลมี lot of tools. โอ้เพื่อนนันติมาเกียร์ช่วยเลย ตายอยู่ดี His life, and then he eventually โอ้จะ falls. มาคมอ่ะ Alphier once พี่เนี่ยบอก again อ่านไม่ getting บอก a 2K from บอก almost เลย like ใช่ the ไหม same อย่า spot. เรียกกูมาตาย And right now these Seekers might all get destroyed. Yes, Artist is going to get the rest, but Chronicles is in such a good Oh, position. Tài xám, tài xón. He's so smart. กำหมัดแล้วเพื่อน Crashies, can you hold the line? Durka ต้อง falls. เสียอันติมาช่วย They're just going to TP now. It doesn't matter what โอ้ Crash เสียหาย Yeah. แล้ว There's รู้ just so ด้วย much ว่าอยู่ room B in the ขออนุญาต เสีย ไป หาย เลยแล้ว เสี กั ย น หายมาก Crazy. They could have crossed there, but they're just Victor a littleช็อตนี้ concerned about พูด where ด้วยคำเดียว Crash's ว่า position เลย is. ว่า They เละ just เทะ use that space. Don't even bother TP. เสียอันติ Take all the เสียอัน time ติ that you ส้ม need. เสียอันติอาดิส That's ชุบมา discipline right ตาย there อีก from Fnatic. โอ้ You know it's a tantalizing prospect. You know where he is. You know ไม่ that ได้ you have อะไร numbers นะ on him. ขาดตุน 10 seconds But left. you're right. They make the safe play. อัลฟาเจอร์แม่งเอาจัด Spike down. Bolster's already considering. อุ้ยดักตรงนี้เลยวะ Of course he is.
โปเตอร์ตาย แค่ทัมมิ่งเอ้ายิงไม่โดนไม่สายวิ่งหนีวอเตอร์วิ่งหนีอีกเลยกูไม่แลกอยากเล่นแบบวอเตอร์บ้างเจอเรียกูไม่แลกแล้วไปเลยคุณเขาลืมสั่งมีกรอบไปโอ้ my god I didn't think that this defensive side แค่ issue ที่ right แม่ง now ยิง for โคตรไกลเลย deeper ทั้ than งไปทั้งกลับ it looked at first. เดินทางท่องโลก Yeah, they got a streak of rounds on that defensive side. อัลฟาเจอร์มันคมมาก เขาไม่ได้วะ ขอให้ขอดูเลยมุมเนี้ย As major. In fact, they used a resurrection from Sage too. That's a lot of ก่อน ults. ตายยังเอาไป วนหัวเสร็จแล้วกด So those tools dwindling. By the way, Fnatic too, displaying, I mean, immense prowess on this attacking side, of course. Maybe that's just the reason why Energy's struggling right now. Hard to deal with the multi-pronged approach. These defaults are good when they end up going dry walking up short with the Viper Wall. That's เดี๋ยวนะ fantastic. พี่เอ๋ยปีที่แล้วมันแชมป์เก่าไม่เหรอฟาติกใช่ปะ And Alfie's hitting every shot when he's เรียบ pressured. ร้อ I mean, ย every single one. The King crazy of thing High is Nabi they- ตอนนั้น they're น่ะ not having to change แช very มเปี้ยน much. ใช่ปะ And some already using. ไม่ not มั่นใจ only รายการ Icat, อะไร of แต่ course, จำได้ that- ว่าแชมป์ wanna อ่ะ use it- oh, hold on, 2 players up close. They reclaim Chronicles in trouble. แล้วฟอร์มแบบนี้ ชิงกับเยปะจำไม่ได้ปะ It's just light weaponry. เอา เสิ ชิ ร์ ง ฟ กับลาว The funny part, Crashes, while you might be surprised to see him there, this is like the fourth round where they're there. They're just not able to get แต่ anything ลาว done. ปีนี้ของ It's another deep เราต้องดูทัวร์แชมเปี้ยนรอบที่แล้วใคร ใคร แช เป็น มป์ แชมป์แชมเปี้ยนอ่ะ They want to go ลาว for ปะ how much they're investing just เปลี่ยน to ลาว FPX just to keep the Fnatic attack at bay. เออ I mean, that's important. They just wasted a few mollies on that one. FPX ด้วยเหรอ He's gonna be able to get ลาวไม่เหรอพี่ no, ใช่ปะ Dirk is too high, Boaster's too low, the health is too short. รายการมันซ้อนๆกันหมด In the lap of Sun. Okay. Or That's I can right. swing out now without damage being taken. เปล่า 30 seconds. They're rolling them. ตอนนั้นลาวตึงมาก They're just rolling them. อ๋อแชมเปี้ยนลาว Chronicles hunting. แต่แชมป์เก่าฟอร์มตอนนี้ไม่ค่อยเอาอะไรเลย Crashes can't save the gun that he หลั saved ง in จา the กที่ previous. เปลี่ยนถ่ายผู้เล่นไป2 คน It's a Prime Gaming flawless at that. And that scoreline that I posited 10-2 is very much within reach. 2 rounds left in this first half. We've gone from Fracture, an insane battle of the minds, to NRG being faced with potentially immediately จีจีปะเนี่ย an incredibly difficult comeback in the second half. Even at this point, you already should be calling it a comeback if it comes to fruition. And then depending on how things go, the fact that we just saw NRG invest their second time out. เมื่อวานลาวไม่มาอย่าเรียก Right, so ว่าไม่ they're มา really ไม่ gonna เอา go อะไรเลย without him for the rest of the map. ไม่เอารายการนี้แน่นอนหนูส่งแล้ว An understandable call though, given the circumstances, given the scenes. They find themselves down 6 on their map pick. On not just their map pick, but a map that has been so prolific for them. And you're right, you mentioned it at the beginning of the map. Bala, this has historically been a very good map for Fnatic too. They have made their mark on this map. But that was a bit ago. Yeah, I mean, but despite people, doubting this comp a little bit, having a few struggles in the EMEA, this is looking very good. Some of those doubts start to creep away. It wasn't perfect during the regular season from them, but it was good still. And they're challenging. You're right. NRG, who has a historic bind, that might start to slip by the wayside when you see results like this. When you see เยกต่อคู่นี้ครับ this map as well. Fnatic not struggling at all to deal with this defensive side Viper Harbor. What is Artis doing here? บุกไปเท่าไหร่เนี่ย Waiting for an early flash. บุก จัด 10 ปะเนี่ย จัดไป8แล้วตอนนี้ Flash from Crash, he's down long, zigzagging its บุก way 10 ปะเนี่ย โอ้โห เอาเรียบร้อย รออยู่แล้ว เหมือนจะมี รอ ร อ อบ ยู่ เล็ แล้ กนิด ว Element difference there. Artis gets that wall โอ้ย down, โอ้โห and they don't break it for the dog to get that ตอน stun. นี้ He แบบรวม doesn't ไป get แล้ว punished. กล้องเกิ้งยิงไม่โดนแล้วตอนนี้ That's crazy. ไม่เอาแล้วดีแมปเนี้ย
Boaster's got to have the highest kill rate with his orbital strike. I mean, every single time he uses it, it's considered. And it's always set up ไม่ for ไอ้นี่เลือก something so good with it. แปรติก Jericho was jumping. Now the showstopper out. Clearing the site. Energy มันเลือก Fracture มาพี่ ก็ลองใส่ผิดหรอ Oh no. เฮ้ย เฮ้ยมีรูอย่างงี้ด้วยเหรอ Of course. Showing off the tech. ถ้าเรายิงไม่อาจจะแพ้ It's so hard to land because you know 99% of the time people are hitting a wall on that. กำลังร้อนๆเลย NRG once again forced to save. เปลี่ยนเซตใกล้เปลี่ยนเฟืองเนี้ยเฟือง มุมส่งของปกติป่ะมุมนี้ มันเป็นพวกแบบว่าเล่นรีเทคไงมันจะไปอยู่ตรงนั้น This นะ is crazy. มุมนั้นเห็นพี่เบสใช้บ่อยเอาไก่อกไปวางไว้ข้างบน And they hit with an ult ด้านหน้ากำลังร้อนๆ น่า โค จะ ตรอร่อย ทำมาให้แก้พวกอันติคิว ร้อนมากเลย ได้เลย things that they're dealing with. Finesse มันมีนานแล้วไม่เหรอพี่มุมนั้นผมดูใน TikTok เจอโคตรบ่อยเลย มันเพิ่งมีไม่นานไอ้นี่แหละแมปบายอันใหม่ที่มันตั้งแต่บายกลับมามีละ On Fracture, I mean, it was such an awesome battle to watch the two. But since that second half, น่าจะมาแก้พวกแบบว่าใช้สกิลเคลียร์คิวจอย it's been crazy. And I don't even really feel like Fnatic in this NRG map เลือก is มาถูกแล้วแบบนี้ caring too much about น้อง the บอก specifics of NRG's play. ก็เหรอ ทำไมตอนดูแรกๆเหมือนจีมเลือก Fracture This is so nice. And this is a page out of NRG's book. In my mind, NRG is the guys who consistently got value out of หน้ามันเปลี่ยนโทนแล้วอะ NRG มันไม่มีแมปอื่นที่เก่งเอ็นวัติก ults like วีคเลยเหรอ that. วะ You see NRG do all the เจอ time. แมวละ Fnatic, though, ไม่อะส่งอะ what a streak. 7 rounds. Unreal. Everybody's gonna get a chance at โคตร this เกลียดเลยนกแบบเนี้ย on this attack side. Handing them around. Chronicle had it, Durka had it, Boaster had it, Alfier. Leo, it's your turn next. Oh wait, you won't even get another chance. Yeah, poor guy. Unless they hand it off mid-round. Really min-maxing things here. It's just so ominous. What you said a couple of rounds ago, the fact that there's a 10-2 is a very good reality. We find ourselves on the precipice of it. Showstopper up top. Oh, wow, where รอ did ได้ that อย่างไร go? Crashy still gets a kill. Went way over top that ramp. Does anyone scoop up the op? No, they're leaving it. And the late orb is actually going to kind of tell you what's coming right now on the side of NRG. IGL's battling. And อุ๊ย the รอบ gun นี้ไม่วิ่ง goes หรอ in favor of Boaster. Finesse didn't have his gun out. เกมเจอกันเมื่อกี้ Spam through and once ไม่ได้กะมาหา again, ข่าวป่ะ disrespect of กะมายิง Sonic's utility. They're just fearless in pushing past it. โอ้โห อ้าฮะ โคตร โอ้ เศร้าชีวิต โดนทุกมุม Considered Oh, everything is like that. flawless. Everything is เศร้า perfect. จัด Pit might be a little early here for Fnatic แล้ว though. มันติอยู่โอ้โห โอ้ Boaster's fragging. How do Boaster's one- มันยิง farming. แบบ Meanwhile, NRG, they've been อุ้ย squelched, they've been suffocated, 2 they've been 10จริง stymied. ๆด้วย What a ติชนะ stop. พกโอเค เจอเปเปอร์เล็กตอนเที่ยง 10-2. When I first วิ่ง started ขาด picking แบบ that ยู up, I ยี่ didn't เลยอัน really เนี้ยยับ put เล in ย my mind that it was a real possibility. I thought, okay, yeah, maybe. And they just convert in such an, I mean, it looked effortless. อื้อหือ Absolutely effortless. บายมันด่านกันไม่ใช่เหรอ It's going to be an almost impossible ask for NRG to bring this thing back, but Golden Boy, do you เอ็นอาร์ think ที they บอกโอเค can? เดี๋ยวผมมองไปที่สายล่าง I don't know ตอน about นี้ you เราจะมา guys, ที่ but สาย that ล่าง looked like good old-fashioned Bell. butt whooping. I'm just going to keep Let's it get call a back spade a to spade.วันนี้ NRG ถือว่าเลิ getting กงานไว completely outclassed on Bind. And genuinely, you know, it's not even a, to me, it's not even a composition thing. Fnatic are just out-aiming them. I Like, think really? that it has to do with maybe not expecting this kind of preparation, this kind of level coming from Fnatic. And actually, the 2 rounds that they get, to me, had a lot to do with the harbor, had to do with some, with the utility that he was using towards A, and how that was affecting Fnatic. The problem is that was good for like, what, 2 rounds? The moment that Fnatic learned how to work around the timing of the high tide, of how Som was using the cascades, I think that he's the one that needs to step up maybe a little bit when it comes to the next half, because I feel that is a little bit what happened on Fracture. Sure, but I think NRG's strength lies in playing this composition tailored more towards the retake on the defense. I mean, correct me if I'm wrong, I'm glad Baller actually noted it. The only time that NRG have lost a defensive half
was versus now, and it was a 7-5. Yeah. Time and time again, Fnatic are being rewarded for this default by an overswing, an over-challenge on one of the extremity. They were lacking value from artists once again on the Sage, and that's not even individually. Just as an agent, they're not. เจแปนนี่เขาขึ้นชื่อเรื่องจัดสเตจเลยนะพี่ The Viper's pick comes down on B long. There's a double swing in showers from Artist and Victor. There's nothing to set that in motion. Yeah, it feels like it's a lot of for a team that we praise for being so good, for the individuals coming together and being role players. It feels like the individuals are trying to make individual plays right now, Kukuka, which is a problem. ใครมองกล้อง Exactly. Now in the second half, also the mental, the things not working out. You not getting to the place in the round where you want to be. It's going to be very tough, but maybe this is going to be a tool. Yeah, it could very well be the case. Let's send it back over to Doug and Bala to send us home. We talked ball at the beginning of the map that it felt like the greatest story that had not been told in Valorant's history, and it's been nothing but a fairy tale for Fnatic up until this point. What did you say? The 8 rounds in a row. Now NRG are on attack. You lose this pistol. I mean, wrap it up, bro. Might already be there. We'll see if ผมว่า2-12ว่ะแม่งก็42อ่ะ เฮ้ย12-10ปะล่ะเต้เอาปะ โอ้โห12-10เลยเหรอพี่เบส นี่วอลทีเด็ด เป็น13แล้วกันเดี๋ยวไม่จบเกม แม่งวอลแม่งปิดหมดเลย นี่เอาไป2เลยละกันยิงได้ยังไงคลาสสิกเราไม่เท่ากันเหรอวะเนี่ยมันต้องยิงเมาๆแบบนี้ดิยิงเมาโอ้ผมก็ยิงป้อแป๊ะโดนแขนโดนขาไม่โดนพื้นมันยิงได้ยังไงวะจังหวะเมื่อกี้เฮ้ยแล้วเขาย้ายมานี่หมดเลยเหมือนรู้ว่าจะเข้าบีว่ะพี่ตอนตกแล้วว่ะเพิ่งเห็นเฮ้ยอะไรอ่ะกลับก่อนยังรอดแต่นะเอาลงไปจะเก็บเอาบอมไม่ได้ขึ้นมาด้วยเอ้าโอ้ my god 10 วิโอเคเรียบร้อยโอ้โหลงมาตลาดวายไปเหมือนหนีไพ่ลงมา Yeah, I'm betting he thought the same thing I thought. Because Artist stood on that A side the entire time, holding that space. คุณก็ดูคดีเด็ดอยู่ And then once he jumped up in the window, he was like, we gotta just try to jump out. พี่ดู I'd love to see again his attempt to get it. Obviously, this essentially secured the round, but ได้ไหมทำไมแพ้ right next to it. To be so close yet so far. ถอดของกลาง You know what's coming right now. Energy has to force. Absolutely got to get something going right now. And it's straight down into laps. It's a good start. ไม่เอาแล้วNRGบอกไม่เอาแล้ว NRG กูไม่เอาแล้ว ตัดคอนเสิร์ตThe trip was great. Alfier said it was actually a little late. คอนเทอร์ไว้น้องก้านเดี๋ยวก็มาแล้วครับอดใจรออีกนิดนึง ไว้เกาหลีพี่ Attempt at flipping the map from the attacking side. They take the วิกเตอร์แม่ง finesse ตึง behind. แล้วตึงอีกไม่รู้แม่งมันจะดึงหน้าให้ตึงไปยังไง Because it looks like they want to rotate back towards him. Yeah, it's the same thing. Victor just stays in laps, holds that space. Derek is going to be able to return just in time for them. สวัสดีครับผมซัมติงขาดเงินบินเป็นตัวเกียว Just barely fight, but you're right. Dirk is back. เย้ยสวัสดีครับผมซัมติงตอนนี้ขาดเงินบินไปโตเกียวหากคุณส่งมาด้วยหากส่งทูนนี่ไว้ให้ผมขอ50 ทูครับ ซัมติงขอเท่าไหร่อ่ะ50 ทูครับ เราส่งเลขบัญชีเข้าไปบอกเดี๋ยวทอนให้ Victor on it. Damage done. ผมมาร์คเบิร์กสวัสดีครับ Dirk repositions. สวัสดีครับผมสวัสดีคุณโคตรอร่อย They're going to be able to convert this for us unless Dirk wins a ในช่วงนี้ผมไม่ได้สตรีม RO เลยเดี๋ยวจะทำคลิปรวบรัดให้ทีเดียวว่าตัวละครมีอะไรบ้าง Victor showing ไปมาทำไมเหลือเดอะเก้คนเดียวอ่ะ I mean they're just like gnats. They're just annoying and they're being pests. ไปดีกว่าปืนนี้กูก็เซฟทุกอย่างมีค่า Off of Boaster's body down short. They needed it. เฮ้ยมีคนขยี้เป้า
That's 3 light buys. ใช่เหรอเขาเอามือไปล้วงกับพี่ right there, obviously, but the only thing they can buy is stingers. เขาขยี้เป้าใน That's เกม 3 แล้ว light buy wins for NRG so far in this series. ได้ไหมกับบินจริงเหรอแพ้ใคร One thing to walk away with after it, maybe that's the success point for NRG, which isn't really a major part of their toolkit overall. Last year, they were one of the few teams who really just never bought any sheriffs. They just always stuck with classic ecos. Push through hookah right now. Big clash. The flash, the turn! That shot was gross! That's got to be an accident. When you're down 11-3, though, better lucky than good, I guess. แอบจัดทรงเหรอ Overall, better lucky than ถ้าถาม good. ว่าที่ขยี้เป้านี่คือแอบลงไปจัดทรงเหรอหรืออะไร Maybe that's not even enough. It's ridiculous. These guys look just so strong. เฮ้ย เอา มุม ดี กล้อง แกที่หรือว่าผืนนี้ที่จัดทรงเมื่อกี้ Spotting the lurk through the orb. จัดทรงทั่วประเทศ มุมกล้องมันเซียนอย่างเนี้ยมุม From Sam at the เป็นเอา cancel มา there. เคาน์เตอร์ไวเปอร์ Well, it's only one spotted, but you know here, given everything else that you're hearing, where the hit is. See the Hey! pressure, they want to try to fight back sight, and they managed to get what they were looking for. Alfier Sheriff. ผม โอ้ย ผม My goodness, like this? มันแทบ With the neural left, he อุ้ย knows หื where อ it is, and he pushes, but Sam's there to greet. เมื่อกี้ถ้ามันโดนหัว I นะ can't believe he goes for that with one bullet. แล้วยิ่งโดนเมื่อกี้ก็โอ้ไปก็ Okay, I do. มันเอาจัดเลยว่ะ น่ากลัวจัดอะ Almost every เพอ shot, เจอ so yeah, gotta respect it. Here's that Hey! first, I mean. Nah. สะบัดมาโดนหัว Spike planted. One New enemy patch, that remaining. won't happen. That's just crazy. เสียวเลยเสียวเลยเสียว Oh, แต่เมื่อกี้นี่คือเหรอถ้าขัดนี่คือแบบโอ้โห I don't care what game. ทำไมโต๊ะ ติ๊กต็อกยูทูบเต็มแน่ That would have been ทำไมโต๊ะ insane. เขาสูงจังวะ เขายืน NRG เล่นในความ managed ลั to บของ white เขาแล้ว knuckle their way to 4 rounds. มึงรู้ว่าทุกวันนี้แบบว่าแค่กูจะเอาขาเข้าไปใต้โต๊ะมันก็เบียดแล้ว There's no stress at all. โต๊ะมันเตี้ยชิบหาย And they're ไม่ chilling. รู้ว่าเล็กจังวะ ว่าแล้วทำไมมันเล่นไม่ค่อยถนัดเลยวะ They're as loose as can be. Alfier 2 has been the star on the map. Anytime there's a chance for NRG to get back into it. โคตรสวยจริง Shutting it down, almost did it น้อง again. คือไม่เปลี่ยนเก้าอี้นะผมมีโต๊ะอยู่หลายตัวมากเลยที่บ้านผมเปลี่ยนโต๊ะไป3 ตัวแล้ว First half. ขอสปอนโต๊ะใหม่ไม่มีใครให้เลย To get up short. There's too many trips to get through. เฮ้ย They're up in U-Haul. Victor taking Huh? the Durka. That was off the Trailblazer setup. เดินมันเดินมาชิวๆอย่างนั้นเนี่ย They pushed him through, but he just kind of ran out willy-nilly. เพื่อนอยู่ไง Not เพื่อนอยู่ expecting ห้อง him to น้ำ still คน be ที่ in เธอ the อยู่คนที่เขาบอกเคลียร์เคลียร์เคลียร์เฮียว้ามาตาย advantage here for NRG. Really working the map. You've seen multiple times now where it's late 30 fakes. seconds left. Saw him grabbing the orb. And now dumping Oh. util. I've got your trail. Leo's playing to get walled up. No. โอ้โหส่งอะไร He's มาเยอะ actually แยะวะ going เนี่ย for the wall. Artist made a misclicked. There's a slow on top. Artist! He's Oi. pushing right into him. Wait, อุ้ย what ได้ไป just 2 happened? With 10 seconds left, I don't know that Energy are going to be able to get out. He just had a meltdown. Alfier โอ้ still โห here. โอ้ And Alfier gets Oh, 2. my Corner gets the God. last, and that's series point มุ for มไอ้ Fnatic. มุมนี้อีกแล้ว No, but Doug, what just happened? That's your job to describe, man. ผมว่าพอเวลาเหลือน้อยแม่งทำให้ทำอะไรยากเลยจะเช็คนู่นเช็คนี่แม่ง The Sage Wall comes out, and then the Cell ช้ามัน Slow ต้อง as ส่งขอ well. งเนี้ยแบบ I think they're just spraying them down. ถ้าเป็น on ไอ้ top ครั้ง of ห that. รือเป็นเปเล็กนี่ Right wall. ไม่ค่อยมีนะ แบบว่า5 วิ4 วิ What is that wall? จบละไวมากยังไม่เที่ยงเลย ยังไม่เที่ยง It เล is ย over when a mistake like that is made. Not in 10 playoffs. โมงอ่ะเริ่ม10 โมงแบบ วั ว่าน นี้ 10 เขา โมง ใส่ปัญญา 5 Surprised มา if he's แบบ getting แบบ an มวย earful right now from Finesse. จบคู่นี้ไป TFT สักตาดิ แต่ต้องห้ามขึ้นจอเลย Final attempt ใช่ to keep this game alive for NRG. Final attempt where it has to be 8 rounds in a row. A ไปเล่น scattered อีกเครื่อง by หนึ่งเลย Sama crashes with ตอน the นี้เล่นไป weapons. ประมาณ4 เกมละ TFT เป็นไงบ้างพี่เซตนี้ชอบ โอ้ ไหม ยังไม่หายเมาเลย Cypher set up there. มึนไปหมดเลยอ่ะ ไม่ มัน ทัน เหมือนมันเล่นเกมใหม่เลยอะเซตน่ะ กีเนี่ยแต่ถ้ายิงร้านนี้จบก็เล่นได้อยู่ แต่ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยรู้สึกมันแบบอลังการ เดี๋ยวเข้าไปเล่น ตอนนี้มาก่อน ผมว่าเซตเนี้ยสนุก Chronicle's positioning is just Yeah. perfect. ยังไม่ได้ลองเลย Just around the corner. ทำไมอ่ะเรา Understanding that เราเข้าไปเลย someone เข้ามันไม่ให้มาเลยเหรอวะ on that.
โอ้ย โอ้โห มันแบบว่ามันล็อกสุดจัดเลยมันแบบว่าไม่เข้าเลยอะ เจ้าจัดทับ It's just two left for มีโอกาสเดียวที่จะตายคือต้องยิงเข้าหัว Meanwhile, all of that, เข้าหัวกับอากาศไง which means there's not much moreคนที่ utility เขา coming ทำได้ in from the side of Fnatic. They just started the retake. He's pushing spawn with the Spectre. The โอ้โห potential crashes alone is exactly what takes ไม่ place. ให้สักบุมเลย He has a rifle. เนียบ So จัด it'd have to be จะ a ร้องกันนะ 1v4 to pull this thing off to keep the series going. And that just seems impossible. Oh. Is Durka with three and on the graves of the fallen. Fnatic raise their flag. มันแพ้ลิควิดได้ยังไงวะลิควิดมันต้องตึงมากเลย Simply looked way too easy. That bind looked way too easy. 13-4, a 10-2 half. You're not supposed to have dominance like that against a story team like NRG. And you're certainly not supposed to have it in your first showing against the reigning champions. วิกเตอร์บอกไม่ได้ดึงตึงเอง กูจะโดนอย่างนี้เซ็งจริงอะนะ วันอาทิต ไม่ ย์ รู้สู้ยังไง กี่นาที หาสิเพนยา ตุ๊กตาหมา อย่างนี้ถ้าแบบเด็กรุ่นใหม่แล้วมาดูเขาจะรู้เหรออะไรต้องคิงอ่ะรู้ไหม รู้ดิพี่ รู้เหรอ มันมีหลายเวอร์ชันมากพี่ ดิสนี่ไงอมตะอยู่นะ เอามีหลายเวอร์ชันเหรอ ไม่ใช่แค่ภาคแรกอ่ะที่แบบว่าชูอ่ะ พี่ไปดูเวอร์ชันไหนแล้วคิงเวอร์ชันคนแสดงวะเนี่ย เวอร์ชันเต้แสดง อ๋อ โดนผมข่วนแน่ แสดงเป็นลูกสิงโตหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าเต้อุ้มอะไรตอนนั้นพี่ผมดูไม่ทัน อุ้มใช่ไหมไม่ใช่โดนอุ้มนะ ถ้าผมไปแสดงเป็นลูกสิงโตแต่ใครจะอุ้มไหวเนี่ยทีเนี้ย แล้วต้องอุ้มจูขึ้นด้วยนะ อุ้ยผมว่าพี่เอ๋ยอุ้มไหวป๊าเล่นกล้ามานี่ โอ้เดี๋ยวลอง อุ้มมือ ถ้าอุ้มผมไหวแล้วก็เดี๋ยวสเต็ปต่อไปเดี๋ยวอุ้มเอฟมือซ้ายอุ้มผมมือขวา ก่อแขนอ่ะห้อยตัว แล้วพี่เอกก็ยกแขนขึ้น ต้องเล่นนะเล่นกล้ามยกดีเท่าไหร่เนี่ยยกขึ้น เสียดายช็อตเท่ เหมือนแบบตัวตุ่นตุ้ย พี่เต้ everywhere เห็น F Fnatic บอกว่าถ้าเขาเราแล้วไม่เปิดแผนอะไรให้รู้เพิ่มครับ อ๋อ มันคือจากการเชื่อมต่อกล้าหลุดไหมตัวกล้าหลุดไหมแม่ ลูกอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย แม่ ก็เข้าใหม่สิ
ผมขออนุญาตปิดเสียงเบาๆไว้นะครับ เพราะว่าลิขสิทธิ์ใช่ไหมหรือจะเปิดไว้หน่อยๆไหมมันจะเงียบเกินไปปะมันอยู่ตรงวัดพอดีเลยเดินระวังนะเดี๋ยวก็อยู่ใต้เท้าอ่ะ มีแค่เสียงพูดเราน่าจะไม่เหงาโอเคโอเคผู้เดิมนี่ใกล้ละเดี๋ยวดูรอเปเปอร์เล็กซ์ได้เลยรอดูน้องก้าซิกแรง CGIS หรือให้ก้ามเปลี่ยนชื่อเป็นซิกุแรงดีวะจะได้แบบไม่ผิดกฎ VCT จะได้แบบชื่อบุหรี่จะได้ไม่ขึ้นเปลี่ยนเป็นซิกุแรงเนี่ยซิกเลตไม่ได้ไงซิกเลตแบบว่าขึ้นชื่อไม่ได้ต้องเป็น CGIS เปลี่ยนเป็นซิกุแรง มันแปลว่าเชี่ยเลยวะ พี่เอ๋ยระหว่างนี้เราไปเล่น TFT แล้วเปลี่ยนแท็กก่อนได้ไหมอะ ผมมันพักแป๊บเดียวนะญี่ปุ่นอ่ะ มันรอ อ้าวน าน ไม่ เหร ได้ อเนี่ย ไม่ได้บอกว่าเที่ยง40หรอพี่ไม่เหมือนเขาบอกว่าเที่ยง40 นี่สิบเลยเหรอ อ๋อ ได้ได้แหละมั้ง พี่ก็ต่อยกันแบบไม่ขึ้นจอไงซิกุแรง พี่ว่า พี่คนหนึ่งบอกอีกนาทีเดียวน้องอีกคนหนึ่งบอกอีก40นาทีพี่ว่าใครเมา อีกคน เปิดบอลตัวนี้มันบอกว่าเป็นผู้ใหญ่ 1 นาทีกับอีก40 นาที 40 มีภาพอยู่นะ เพราะว่าไหนจะแนะนำไหนจะอะไรพูดพิธีกรอะไร เอา นี่ ละ ผมว่าไม่น่า1 นาทีนะ เนี่ยทีนี้จากโลกอนาคตแน่นอนไหนจะรี ถ้า เพย์ 1 นาทีคู่2นี่มันจะไวเกิน เซตผม ถ้ากล้าตั้งชื่อว่าเซตผมในแข่งจะเป็นยังไงเซตผม
เพื่อนเล่น TFT เปล่าพี่เบสเอฟ ขึ้ ได้ น เป อยู่ ล่า ว่าเขาจัดการยังไงหรือเปล่าเรื่องเวลา ผมเล่นจอ2ดีกว่าผมเล่นจอ2 เล่นไปก่อนครับผมเล่นอีกเกมหนึ่งอีกจอหนึ่ง มันแคปจอนี้ มันย่อเป็นจอ Windows หมดแล้วก็เล่นได้พี่ ยังก่อนเดี๋ยวยังไม่เคยเล่นเลยเดี๋ยวเมา กดการ์ดกันแล้วพีเอ็มได้ประดับ2 รูว่าไงบ้านหนูดอก2 วันติดพี่กดการ์ดกันแล้วน้องการ์ดจะอะไรสติกกูแรง DX เซ็ตผมเดิร์กมันโหดมากเลยพี่ เล่นเปล่า ยังแล้วนึงรอดูคู่2กำลังตั้ง มันหน้าคุ้นๆอยู่ หน้ามันคุ้นๆนะแต่มันนึกไม่ออกว่าเหมือนใครหน้าเหมือนพี่เบสปะเดิร์กพี่เอยลองทำทรงผมดีไหมเหมือนเราจะเหมือนเดิร์กไงแบบยิงคมอะไรอย่างเงี้ยไหวไหม20 วิครับเฮ้ยน้องการได้ยืนลิงด้วยได้ยืนได้วนไหนอ่ะกดได้ดีเหมือนกันแต่ตัวเองกดไม่ได้อินเดียอีกเขาจะแบนแมปอะไรเปเปอร์เล็กมันเก่งหลายแมปมากนะผมว่าโลตัสน่าจะโดนแล้ว1โลตัสนี่ DX สู้ไม่ได้เลยสู้ไม่ได้เลยค่ะนี่ป๊าป๊าก็ได้นั่นแหละสิใช้ย่อยได้10 อันได้ไหมอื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 ม
โบเตอร์ให้สาวจริงไทยแลนด์ด้วยนะ จริงเหรอ แฟนคลับคนไทยเยอะโบเตอร์อะป๊าชนแก้วออกไปนะ พี่ว่าเทนต์มันจะมีโอกาสมาเล่นพวก VCT อะไรอย่างงี้บ้างไหมทำแบบที่เหมือนพี่เอ๋ยจะหลับป่ะนี่คล้ายๆพี่สเตฟานใช่เหรอแต่เดิร์กมันหน้ามันเหมือนใครวะมันนึกไม่ออกจริงๆนะไม่คุ้มอะไรคือคินโบเกอร์เฮ้ย อีก5 นาทีเจแปนเขารีบแข่งกันนะวะอุ้ยเพลงเพราะอ่ะอันเนี้เพลงดีจัด ฟังไม่ได้ ให้เพลง ฟังไม่ไม่ฟังฟังแค่นี้ได้ ไม่ถึง10 วิ4 3 2เกิดหน้าวับเลยเกิดหน้าวับเอาตัวกล้าช่วยกันดึงเข้าไปเพราะว่า มันนี่
อะไรอ่ะใครให้อะไรอ่ะเป็นแค่ที่ปรึกษาแล้วพี่เอกส่งดอกไม้ให้เฉยคือเดี๋ยวผมเปิดไมค์ไปคุยด้วยเดียวระหว่างรอบอกพี่ผมได้ประดับดอก ประดับเลย Microphone muted. ฮัลโหลพี่ ครับ ผมได้ประดับบาโฟเมื่อกี้ โอ้โหแล้วเปิดไมค์มาซ้ำด้วยนะ พี่ซัดหน่อยซัดหน่อย ได้คนละอันเลยนะ เปิดไมค์มาซัดด้วยดูดิ ไม่เป็นไรพอดีมันมีนี่ไง มีหินฟ้ามาขายมีตังค์ อ๋อ ซื้อเอา ไม่รู้เมื่อกี้ฟ้าบอกให้เปิดไมค์มาแล้วพูดอย่างนี้ผมก็เลย โอ้โหหันไปสะกิดด้วยร้ายจัด ตัวการที่แท้จริงเหรอเนี่ย โคตรอย่างโฉดชั่ว เจอในทีฟทีจะแย่งตัวให้หมด น้องก้าจะแข่งแล้วครับพี่ เออเตรียมดูกล้ากันดีกว่า น้องก้าจะแข่งแล้ว สู้ไอ้กล้อย กล้วย bro น้องก้าบนสเตจวะ เอาวะบอกกล้าเอากล้ามหนีบเมาส์ยิงโหด คนที่เขาไม่รู้ก็คงงงเสร็จแม่งล่าบอสอยู่มันจะแข่งอยู่ไหม นั่นแน่ ล่าในเครื่องแข่งอ่ะ อ๋อแข่งเสร็จแล้วพับจอล่าบอสเลย ยิงไปเหมือนเฟกเกอร์ให้ดูเฟกเกอร์เล่นหลีกป่ะแม่งแถบจอตลอดเวลา ซิกูแรงก็แบบนั้นแหละ ยิงเสร็จแถบมากดโปรโวกยิงแถบโปรโวก มันลิขสิทธิ์จะได้ยินเสียงเพลง แล้วว่ะดูระบบแล้วแบบน่าเล่นสัส ไปมาแล้ว เสียงเพลงตัดไปยัง สูงมันเดือดมาก โอ้ยมาแล้วโว้ย ไอ้เหี้ ยังมีเพลงอยู่ไม่ได้ ก ไม่ได้ ปช่องเอฟแม่งเจอช็อตไอ้ไซเฟอร์แปะกล้องไว้ผมลั่นเลย ที่จะเข้าตรงบีลองไอ้สัตว์ติดกำแพงเหี้ยเอ้ย แม่งไม่ไหวจริงเป็นนาติกแม่งเดือด เอา2 คนไปพีคสู้ไอ้นอกจากไม่ได้ฆ่าแล้วยังตาย2 คนอีก ข้างๆคือใครไม่ได้ดูเลยใช่ไหม ทีมจีนแต่แม่งเวลามันยิงเสร็จใช่ไหมแล้วมันก็ยืนขึ้นแล้วก็ส่งจูบไปฝั่งตรงข้าม energy เหลือล้น แล้วทั้งทีมคือแม่งแบบนิ่งหมดเลยนะแบบหน้าเหมือนโดนบังคับมา พี่ แข่ง ลองมาดีกว่ายิงฆ่าได้ปุ๊บเบ่งขี้ โอ้ยเวอร์ไว นักแข่งนั่งอยู่เอ้ยแก๊สรั่วเหรอวะ ล้ม ไม่โดนใบ เจอกันโคตรบ่อยบ่อยจะไม่รู้จะบ่อยยังไง แป๊บนึงนะ FP ผมหมด ตลกคู่นี้ ฮะเออว่ะพี่เอฟเล่นแชมเปี้ยนตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ งงมันหมดได้ไงวะเสียชาติเกิดพีทมาก บูหมด กดดอกเหลืองเลยนะ เนี่ยกดหายเครียดเลย มาแล้วเสียงมาแล้ว Like the rest of the times, it's not สติก going เก to เลต happen มาแล้วครับ again. We're going to win it, and we're going to do it in the fashion in which we're doing it. Yeah, it was a really interesting story to follow Paper X throughout specifically because to me they were struggling at the beginning of the league. They were struggling in the beginning of the season, even back to lock-in, having a disappointing finish there. But then they revitalized themselves. I think we all know why. เผื่อมันสคิมกันเองด้วยเนี่ยเดี๋ยว Really doubled down on the style that made them good in the first place. That made them those. เจอกันจนเบื่อเดี๋ยวไอ้กับเปเปอร์เล็ก These two teams in prior iterations of them because it's just a lot of micro plays, a lot of really fast aggression, and DRX is very controlled. Yeah, and let's talk about the comms as well. I am so jealous of the talent in VCT Pacifics. I get to cast and watch Paper X play every single week because Kakuka would die. We don't get comms like this, and we don't get the agents that they play. Yeah, exactly. I think that I completely agree with you. เพราะเขาแกมเบอร์นี่มันใส่มาตีบอสดีหรือเปล่าวะ Watching throughout the season, in so many instances, I was like,
ำหรับผม Is this เฉ for real? ย Like, ๆ am I,พี่ did I tune in at the wrong time? What am I watching here? Yeah. But it is actually the fact that even they're playing it Microphone weird, ซิกาเลต Micros, the combos that they do with Sky, with Reina, I'm like mind blown because it's the kind of thing that I think happened to DRX and probably happens again right now. It's the kind of thing that is very weird to be prepared for because แชทช่องหลัง CGRS อะไรเต็มไปหมด งง Yeah, you never know when the Reina's just going to dive around a corner and drag all your attention. I mean, you're seeing some of these clips, the way that Jing is able to get active because you have these ideas to have this double duelist constantly happening. And we did see for a moment Cigarette's going to be playing instead of something here. It's going to be big shoes to fill because he is so impactful in all those little microaggressions, right? The Reina in some of these instances, but the Jet and others, the guy is a beast. And I think that is a major part why they came back. But I think with that success, they end up having a lot of confidence to go forward with whatever roster they might have. I mean, let's talk about this because I think this is one of the biggest talking points of this entire tournament is that something the player that was carrying them through VCT Pacifics is not here. We can confirm to you that today it will be กล้าบอกว่ากล้าตื่นเต้นด้วยแล้วเอ้ย playing. I will give you guys some context. He is a Gecko geek. He is a Gecko geek. My guy loves that agent, but Kakuka, how big of a difference is this going to be for them? I mean, I think Bella was hitting the nail in the head there. I think that something has been very, very important and determinant for this team's success. Now, knowing that a player that has only played one official with them, in fact, I believe that only one map and then one show match, the fact that you know that also it was on Icebox, that is not even available now, that is going to be most likely on Gecko, and that PaperX has relied so much on those crazy compositions and actually being a surprise on the server. Now that they're going up not only on an international stage but also against a familiar opponent, it feels like in one way I think that this is the easier it's going to get for them because it's an opponent that they know, but on the other side DRX is going to have an easier time finding the weaknesses on them. Well, I'm as a paper girl, and now you're a paper boy. You've been a paper girl for a while. We are very, very excited to see PaperX here in the building. So let's send it to Sideshow. Who's with the เอา team? ยังเขาดิ Coach Alex, can I grab you for a ไป quick ตัวไหน word? ต่อ Swoop on in here. All right, so you've been put in a difficult situation for this tournament, but how's the preparation been going with CGRS? I think we had about like 10 days of practice with him over here in Tokyo. Could have gone better, obviously, but โอ้ยอเล็ก it is what it is. We'll try our best, pretty much. กล้ามโดนอเล็กต่อยแน่ Good luck for the game. That is the calmest I've ever seen Alex, and it's not ขอบคุณคุณ Little Mint Mint นะครับสำหรับ subscribe ด้วยขอบคุณครับ something not being here. I think one of the players we have to talk about is Forsaken because Bala during the regular season he took up the brunt of being that flex player. I can't help but feel though surely something not being here, he's gonna go back to more of a duelist. ไอ้เจสัน Yeah, I think that maybe is one of the easy solutions. I don't think that's the one that you should go for. I think you should start going for some harder solutions because for me, Forsaken, while he maybe didn't have to play that duelist role, he wasn't the focus of the team. He was somebody who also reinvented himself, right? Became really flexible, able to play the Killjoy, able to play one of the most unique harbors out of any harbor player in a way that really enables PaperX to continue to do just wacky things. Here he is on Neon enabling them. It's just so important that he stays flexible in my mind. Yeah, and here we can see the comparison between 2022 and 2023 ไม่เล่นแล้ว We know เจ็ด that it's a very extensive list, but I think that's also something that he was saying during the promo video that we had at the beginning of the day. Is like, we just play like this is a ranked. And of course, in ranked, I play a lot of different things, so anything can work. Of course, I think that also coming here into international stage, when you have so many people that are succeeding and excelling at their roles and the agents that they play, I think that keeping up the level is going to be a little bit complicated, but Forsaken is the only one that will make it look easy. It's funny because I look at the list ยัง of ไม่เกิน comparison 10 นาที between the two sides there, 2022 and 2023, and I'm like, wow, he's played the same amount of agents, but because PaperX is just so troll. They just do anything. It doesn't matter. So low key, it doesn't really matter what we think about what CGRS is going to play, whether it's going to be Gecko. He grinds ranked a lot with Gecko. They're going to throw whatever. It's crazy. Yeah, and I just think that Forsaken is such a key player for them because he not only changed his role and played those new agents he didn't play last year, Kakuka, he was incredible at the agents that he didn't play last year. Yeah, exactly. So that is why the reason why we understand that if something changes on the team, I feel weird every single time that I say something knowing that something is not here. But if something changes on the team, he has to be one of the ones that steps up to keep up. ใครจะเป็น duelist วะ keeps up that เจสัน performance, นะ but also
everybody feels like the eyes are on him, being like, okay, so what are you going to do now that CGRS is playing here? And the IGLing issue as well, Bala, because we know that Jing What IGLing? Exactly. แชทช่องหลังมันใจร้ายมากเลยมีคนมาถามว่า Energy กับ Fnatic ใครพิมพ์บอก Energy ชนะ which is just giving Forsaken even more stuff to do. Yeah, it's interesting though, because something was a key part when you heard them talking about like coming up with some ideas. So yeah, I think everybody adds a little bit of their flavor, and it's been working really well. So I'm not thinking that's a major issue here, but there is a lot more pressure put on Forsaken, put on Jing, those types of guys. เฮ้ยแต่กล้าตอนเล่นแรงเดือดมากเลยนะเฮ้ยดูเดี๋ยวดูกันน้องก้าวู้ Hello guys, my name is Jason aka Forsaken. I play for team PepperX. So we decided to like change new member, which is we bring something into the team, and I feel like ส่งกำลังใจให้น้องก้ากัน our team is like become even stronger with him because now we have firepower. Hello guys, I'm Aaron Leonhardt, known as Mindfreak in game, and I'm from Team PepperX. We kinda trying to adjust to our sub, which is Cigarettes, because he need to step in because one of our players cannot get the visa in time, and I think so far so good. So I think from the qualify into the playoff, it's been a long journey and it's been tough for PepperX. I think having something on the team is really benefit for the team because he play without fear. He plays so confident with his aim. I'm the flexible role now and it's also new for me, and I think I have to like learn more about flexible role, and I hope I can do better as well. When I was playing duelist, I just shoot people around, but now I play on flexible role like Sentinel or like Initiator. With the flexible role, you cannot push like crazy because utility support is important for the team. So I think that's the like biggest difference. So I have to play with the team as well. I kind of feel a bit nostalgic because all the players is almost the same, right? Like Fnatic, Navi is the old FPX, and then Liquid. Some of the Liquid members are like Gambit. We met them in Berlin. Then from NA is like NRG and Loud. We met them like how many times? I can't remember in any events. It's like all the same players all over again. I would say all of the playstyle is a bit similar like last time because PepperX is always be chaotic in every tournament. It's always gonna be chaotic and it's gonna be fun. I mean, of course, every team wants to win, right? We're trying so many times in Masters. นาไวนี่แม่ง The best one that we โคตรเต้เลยวะ second place, so I think we want to win in Masters. We'll see. We just trying our best. I mean, we talk about teams that haven't won a trophy yet that are due for one, and Kukuka, I feel like we should put PaperX in that list as well. Oh yeah, completely. I think that they have some crazy runs, that they have been on the spotlight more than once, and I think that we could say the same about their opponents today. Yeah, I mean, let's talk about DRX. I mean, you guys spoke a little bit about maybe this is a good time for PaperX to play against DRX because they don't have something. It's better to have a familiar opponent, but Bala, I can't help but feel the same because DRX has not been the same. DRX มันจะลั่นเหรอวันนี้มันเอาเซสลงด้วยไม่ได้เอา Foxy9 continue to have that narrative about DRX not looking very similar, you know, looking like they have some internal issues, and I think we could obviously see that with some of the external decisions that they're making. You saw Zest again in the roster and in the lineup just a moment ago, and that is continuing to be a question mark for people where they played Foxy9 all season long. And for me, I look at DRX against PaperX, and I think you might need ไม่รู้ว่ะว่าบางที fire. And Foxy9 บางทีเล่นมี Foxy9 มันก็พลาดบ่อย and yeah, I think that they're ตามสถิ really ติ for แล้ that ว decision. Yeah, they still have that decision to make today, but I think it's just surprising to see that we have a tournament where DRX are not favorites, and we're not. The spotlight is not on them, and they barely made it out of groups. But they still did. It's DRX. They still did. They still did. And speaking of DRX, they are standing by with Sideshow right now. Let's see what they had to say. Marco, can I get you for a quick word? Thank you. Okay, we've got Jen here for the interview too. อันนี้คือห้องพักเหรอ You played against PaperX a lot recently. Are you feeling more confident in getting the win this time around? 이제 페이퍼렉스 상대로 올해 많은 경기를 펼쳤는데 이번에 복수하고 승리할 자신이 있나요? 사실 그 전까지 컨디션이 별로 안 좋았어가지고 졌던 것 같은데 มัน 오늘은 저희 เออ 선수들보다 เล็กยังไม่ชนะ รู้สึกว่าเซสมันนิ่งกว่า 이번에 이길 것 같아요.
I think the times when we lost to Paper X, we weren't really feeling it on that day, but I feel like everyone is in a prime form. We're in a good form. วันนี้มันจะมาแก้แค้น feeling ผม okay today, so I เขา think บอก we ว่า can มา beat โกะ them with มุมนี้ no เหมือนมึง problem. Sounds ว่า good. ไม่ Thank เหมื you อน very เหรอ much for the ไม่ interview. เหมือน I'll let you get back to the rest of your team. มาโกรธตาตีกว่าเยอะเลย Ooh, those are big words. If he had said that normally, I'd be like, yeah, of course they're gonna say that. But Barley, you know, you mentioned Zest versus Foxy Knight. It is gonna be Zest today. ตอนนี้ Mako seems to think that that's ไม่ได้ออกกล้อง I นะ guess it's ไม่ได้ออกกล้องเลยเลยคนเลยไม่รู้ว่าเป็น Says they ยัง feel ไง good. And if they feel good, I guess that means the Arcs is going to be good. Not like the อีกทีม entire เหมือน group กว่า stage. ใคร It วะ was just เท็ก constant เจอร์ struggles for เหมือน them. กว่า And slow starts, which you don't see from DRX over and over. I mean, every single group stage they เซ come ตนี่แม่งเหมือน out ไอจู with เลย heat. Even in games against Paper X to open things up, they always look good. So you can't be confident if you're Mako, in my mind, heading into this game. I feel like so many teams in the other regions have had their testing period of trying things out. นี่ลงแทนอ่ะ DRX have still this question of when is actually Fair. better to play one, what to do มัน with เล่น the คนละ other. ตำแหน่งกัน We saw rosters like Football is moving completely away from having 6 players to just focus on 5 and trying to make the best out of เซ that ตยิงคม version. จังวะ It feels like เฮดช็อต DRX still 28 has เลยวะ that pending issue, that pending homework coming into this tournament. It is going to be Cess, but obviously that affects จะ the ถามพี่เอก rest ก่อน of the team. Now, is it going to be, is what they have prepared going to be ready for today? It's really interesting to me because I think everywhere across, other than like EG, when they มา put in กล้า what แข่ง they แล้ว want to start things off, all the other 6-man Ding, man. rosters are not here at Tokyo. They're struggling to move forward, and I think DRX is learning that. The funny part, though, is they learned this already back at Masters Berlin when they had Lakia, where they tried to sub him in. It's the exact same situation where it's like, what is the actual idea here with the 6-man roster? I miss those days. I miss those days. Well, the pressure seems to be on DRX. We have seen this in the past, and this is how เฮ้ย Mako เหมือนเห็น reacted to สกาย that ใน in จ a อ post ก้า back ดู in ตรงนั้นน่ะดูดิ CT Pacific. สกาย สปอยอันนี้ เหมือนจะสปอยเป็นสกายนะ ไอหมอนี่มันตาดี 그냥 조금 네, 울먹거리는 어, 것 라붐 같아요. 꽁차이. 그래서 지금 기분은 되게 좋으면서도 그 안에 이제 있었던 คิดว่า 일들 ยำกุ้งส 생각하니까 ดผม 조금 อร่อยมาก 네, 생각이 나가지고 네, เอ 그런 อ 것 같아요. บางทีผมก็อยากจะลองอาหารญี่ปุ่น I mean, Kukuka, you can understand why he was getting emotional, especially being the player that does have to dig them out of every single hole when they're not doing well. And also everybody Teacher. loves him. Everybody admires Mako. Everybody, you know, has at least him on the list of Sticker the น่ารัก best ว่ะ controllers in the world. And I think Sticker that ใน he เก feels ม that ชูนิ้ว personal กลาง responsibility of with all this พี่ change เบสเอา going ติ๊กเกอร์ about, คิว I จอย have to มา be consistent. I have to be keeping this up, and not only myself, I have to pull everybody back up. Yeah, sure, and particularly in this matchup, right? When you think of how to Hey. deal with Paper X, you deal with Sakai, think of, let's slow things down, let's be a little bit more cautious, let's try to use defaults to our advantage, try to spring the traps. Mako's the guy who's consistently being under pressure in those moments because that's what that play style requires. Other players like Zest too, I think, fit in that type of style, and I think that DRX in general and historically fit in that type of style. But it puts a lot on Mako, and especially when you see the form of Buzz and RB and just stacks even you could add into the group stage, it's very fluctuating. It's variable all over the place, whereas Mako is that guy who has to consistently be there for this team over and over. Yeah, and a lot of them have been pretty open with what they've been going through and how they feel. Here is Stacks as well, giving us his thoughts on fighting through the group stage before this rematch against Paper X. 그리고 이제 첫 맵은 조금 저희가 조금 비몽사몽한 느낌이 좀 있어가지고 진 것 같고 그리고 2, 3맵은 저희가 이제 진짜 완벽한 커뮤니케이션, 완벽한 ผมก็รู้สึกว่าการที่มาญี่ปุ่นของผมครั้งนี้ครั้งแรกที่ผมประทับใจก็คือการที่ผมได้ไปกินกับยำซูชิที่ผสมผสานระหว่างไทยและเทศทำให้ผมรู้สึกว่าสไปซี่ของญี่ปุ่นนั้นมันค่อนข้างที่จะมีความเผ็ดร้อนพอตัวผมก็ยังคิดถึงคิมบิมบับของผมพยายามที่จะลองอาหารหลายๆประเภทแล้วมันก็ทำให้ผมนั้นรู้สึกว่าสุขภาพดีครับเป็นยังไง ได้เลยได้เลย แล้วแต่ยำซูชินี่มัน ยำซูชิไม่ขายที่ญี่ปุ่นเลย ตรงเทศนิดหน่อย 저희가 이제 다시 복수를 ไทยกับเทศนี่คือยังไงอ่ะ ไทยกับเทศก็ไม่รู้ก็มั่วไปก่อนเดี๋ยวมาติดขัด แล้วยำซูชิแล้วข้าวมันจะไม่แตกเหรอเต้ ยำซูชิเรามายำยังไงวะ มันดูเละๆไงมันดูนะภาพตาม 세계 최고의 세계 무대에서 타이틀을 땄을 때일 것 같고요. 언제든 세계 무대에서 우승 트로피 เปรี้ยวจริงเนี่ยยำซูชิเนี่ย 할 예정입니다. I mean, this is a thing Stacks said. แล้วญี่ปุ่นเขากินยำกันด้วยเหรอมันมีแต่ไทยแบบที่เอาแซลมอนมายำเนี่ย Because we've seen DRX already in the group stage. They
finals against Paper Rex. Do you think the maps that we saw there are we going to see again here? Does Paper Rex lean into those? I mean, the thing is that Paper Rex did have a couple of bans for that one, and DRX could not ban any map. Still, as I said, they had to, Paper Rex had to perform a reverse sweep to actually close that one out. I think that this is going to be very close. Maybe it has to do with comfort on both sides, depending on who's going to be playing. Because we have to think of CGRS, like how is that going to fit? And if he's going to be playing, maybe he feels very comfortable on Lotus, and he's like, okay, either this or Fracture. Like I really want to do it, and I think that comes into play. I think that's the key point, right? How do you want to fit in CGRS, and how do you actually expand again? Or how much do you care that he's there? Right. Like That's you don't want to change anything else. But you do have an element of trying to get prepped with the ideas. For me, Paper X is always a team that doesn't have deep strat books, but they have deep ideas. They have so many. They have a list of things like, oh, it'd be cool if we stunned like this. It'd be cool if we did this, and they are able to capitalize on that. They practice those like little micro plays, and that is what makes it look like they have an expansive. I mean, you can combo any little thing. And that is really, really tough to get used to as a player who's coming in if you haven't practiced those specific maps. But it does allow you to end up being super flexible with that because it doesn't have to learn all these protocols, right? He just learns, okay, these are the types of things that you guys like to do. So it does take a little bit of time, but thankfully they have had time, right? They've known for a while that something is not going to play. They've known for a while. Everybody's been here since the beginning of the group stage. They've been watching everything, and that's a lot of time to get up to speed and scrim. And you saw what Sometime did for Fnatic here. They looked insane in that first matchup. Yeah, I love the point that you both made about, you know, the change of game plan. They should just be focusing on maps that CGRS is a little bit more comfortable in, because Kakuka, if we remember back in EMEA, Harmy, Kamek, Zaysh, Weber, every single team unanimously said when they had to sub, they unanimously said when they had to sub someone in was, we had to limit our map pool and just focus on one or two because we just don't have the time and resources to try and get 7 maps down. It doesn't make sense. So Kukuka, do you feel like maybe that changes things for Paper Rex? Yeah, I think that this is a very special situation because if Paper Rex had a one strong IGL that has been head-to-head with the coach, just thinking everything out, have very clear compositions and a very clear idea of how they want to interpret the entirety of the map pool as having a very clear playstyle, I think it would be something different. To me, it really feels like everybody is getting เขาใช้หูฟังเลยทำไมไมค์เขาดีจัง like, okay, I'm playing this agent, so I'm just going to prepare, and the rest is going to be playing this. I'm going to prepare some combos. ไมค์เขาดีมากเลยหูฟังเขาเดือด just execute on the spot. I think the point that I've always been trying to make about Paper X is no matter what we think they should do, they're always going to try to do the opposite. Like, literally look out for what the opposite is. I wouldn't be surprised they listen to like some of the pundits that say, oh, okay, we're just going to do the opposite. Unless it's Brendan, they just play Harbor Viper on Ascent when he asks for it. But there's moments like that. It just, to me, proves that Paper X is super flexible. Well, they banned Haven and Split the last time they played against DRX, but that was not on the international ผมว่า EVO นะเพราะว่า each other now. Let's send it down to the coaches and find out the picks and bans and the maps we're going to be seeing today. คือก้าบอกว่าไปญี่ปุ่นเนี่ยซ้อม23 ชั่วโมงนอนชั่วโมงเดียว เอ้าเดี๋ยวแล้วมันเอาเวลาไหนไปถ่ายรูปลงไอจี ก็เวลานอนไงคือไม่นอนแล้วก็ถ่ายรูปแทน สลีปโหมดเหรอ มาว่าแมปแบนแล้วว่ะ ไปกันเลยรถตัด เอาไปแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่เต้ไม่ใส่เสื้อทีม ไม่ใช่นั่นไม่ใช่ผม อะไรนะที่กล้ามันให้ด่าว่าอะไรบังซัดใช่ไหม บังซัด เชี่ยโคตรเชี่ยเลยเนี่ย Map number 3 is going to be Fracture and DRX side on Fracture. เฮ้ยนิเตอร์ว่ะ แบนเพร์ลแบนแอสเซนต์ คนเชียร์อย่างเยอะ แต่แบนแอสเซนต์ไปเบื่อแอสเซนต์ Map number 2 is Bind with DRX on attack. Next set of bans are Ascent. แต่ Fracture นี่ยังไงก็ Map number 3 will be Fracture with DRX on attack. Okay. All right. Real Gaming ด่านบายเก็ตโคกำลังฮิตเลยน่าจะมาอยู่ อีโคอ่ะพี่ ด่านบายกำลังฮิตตอนนี้ แต่โลตัส DRX ไม่เอาจริงว่ะเพราะว่าแบบไม่ไหวแล้ว ปกติมันจะโลตัสกับเพร์ลนี่มันต้องหลุดกันดัง อย่าเลย
อย่า ตบมือให้ยำซูชิ ให้ยำซูชิ อาร์บีนี่ไม่เหมือนแทนนี่เลย เชียร์แล้วเพลงติดเป็นนาเต้ แม่ผมติดไม่เป็นไร ไม่ทันละ ซีกูแร อย่าลืม ตื่นเต้นเล็กน้อยตื่นเต้นเล็กน้อยสำหรับปฏิภาณภูสีขอทำหน้าที่ของเรา ขอทำหน้าที่ It's the two Goliaths of Pacific, but both weakened in their own ways. One without their star player, the อาวุ other ธลับที่หลับ not ไหล in ถึง peak เวลาปลุก form. ให้ตื่น And Kakuka, who takes it though? Which one has the bigger disadvantage, do you think? This is such a crazy rematch to have in the quarterfinals. The disadvantage aside, I think both these teams right now are looking to find their form as fast as possible because not only is this an important match, but this side of the bracket is so difficult. So it means เดี๋ยวนั้นโค้ด matches played in the last like month กล้าบอก is พี่เป็นโค้ดไม่ใช่เหรอ regardless of who's playing. Yeah, Kakuka, the winner plays for ปาก now. บอก The ดูดิ loser plays for NRG. ตอนลงสนามไม่เอาเอเลีย Definitely not going to be an easy one. เอเลสตั้งอยู่ One พีใน step มุม at a time. You know, Paper X might have found the success in the way to, but they need to prove it in the international stage. We know that maybe not everything is on their favor, but hey, they still have a lot of people cheering for them. Yeah, and let's talk about the map เอาว่ะ vetoes. We are Secret. going to split the one map that Paper X took away from DRX in that grand finals, and DRX still haven't shown split here yet. Where do you guys want to go with this first? DRX, Paper X? ถ้ากล้ามล้ำขึ้นนะ เฮ้ยนี่ผมเสียงภูเหรอแบ เห็ บ น ว่า ไปถ่าย เหมือน ไปถ่ายคลิปมากดเวลากดสั่งอาหารกดไม่หยุด Movement on เล this ย map was perfect on that raise, and now you're gonna potentially what? อาหารอร่อย Put Buzz on the raise, put RB on the raise. It's like very different in terms of what they want to go. And we didn't see that in the grand finals. So. And not only that, if you're going to get rid of that double duelist, maybe you have to move also the double controller. We'll see. Well, let's take a look at เอา the ว่ะ Prime ส Gaming กาย Agent Select. เห็น I มา mean, แล้วว่าเป็นส CGR กาย is สปอยด้วยนี่ slotted right into something's wrong with the jet. It's the regular double duelist for ฮะ Paper X, but look at DRX. อาร์บีนีออนมาว่ะ This is like the old like mech ชี้กัด ideas ข้าวไว with the เลย neon, เข้า the เว old optic ideas. We haven't seen this for a long time, so they've been cooking, and I'm really excited to watch. I'm excited to see that Sky on the side of Paper X. We were talking about the Gecko. We needed some initiating power. Good luck, have fun. He's just slotted in on the Sky. I think that both compositions are very มัน strong. เอา Of ม่าน course, มันเอาม่านขึ้น main ในนี้ difference แน่ is เลย going to พี่ be ขึ้น between ทาวเวอร์ that บี neon อ่ะ and ผมเคยเห็น the jet, TikTok but there's อยู่ going to be a lot of walls, a TikTok lot of ไป walls, กับ and I am just ไปกับโย praying รู้ for ว่า our ตอนนั้นน่ะ servers. แต่อันนี้น่าจะม่านขึ้น Forsaken's บีไป Sky has been exceptional Good this Viper season. I don't know how I ใช่ feel เสมือนไว about เปอร์ taking พี่ him off ไอ้ map, จู but then จอ again, เอ้ยอะไรวะ could นี CG ออน Torres play the jet though in this situation? Had to be Forsaken. Yeah, it had to be Forsaken, but again, that's the kind of thing that they're trying to go away from. Like he was limiting them, แต่ but เป he เปอ was ร์เล็ก not มัน flexible because of how เพลเยอร์มันโหด as the jet. So it's มัน good to โย see กคอมเล่น the กันสบาย OG duo back together in terms of the jet raise for Jing and Forsaken, but ตื่นเต้นว่ะ that's not necessarily the direction that I ตื่น want เต้น to แทน see น้อง Paper X, especially in the long term. Well, this is going to be a สู้ crazy ๆครับ split. I fighting ครับทุก can't คน believe the comms we've just gotten as well. Let's send this down to your cast and Temple see leg what for they Sakin. think. Here is Sideshow and Brent. โหมาครบเลยนะ Up your ball, guys. I'm sorry. I didn't mean to. อยู่ดีก็โผล่มา Pacific rematch, but at a global event. เขาน่าจะพักนานอันนี้ มันน่าจะเอาเดิร์กมาอีกคนนึง เบรกนานไปหน่อย เข้าแก๊ง เอาเดินไปนี่แม่งเนียนเลย เข้าแก๊ง Every DRX Paper X game. It's Unbelievable. Time. I mean, they just shoved us off. We had to just come in here and kick them out. I know. Anyway, so let's get into this. I want to have some fun with it as well. This is going to be a game, It's Brad. going to be This a is game. going to be a game. You could go into this with some nuance. You could go into this with some critical thinking. The Like, chess well, match. you know, the chess match, the revenge for DRX, blah, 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 whatever else. Listen, mate, something's not here. They're playing with a sub. DRX have got roster problems. There's inconsistency with it. There's so many questions, but it's going to be a brawl. We've seen the agents select double duelists, a new comp for DRX. Yep. I just want to get into this. I hope it's going to be explosive. Yeah, DRX should really be the favorites here to take revenge with something gone. And also the composition that they're running, it's not that different to the traditional มันจะมีวิธี raised จัดการ double ความตื่นเต้น duelist อย่างบน situation. เวที They've also had a lot of history in the past of running RB on Neon. การสปิดจออย่างเท่ But never นี่ as ต้องแคป part of นะ a รูป double เนี้ย duelist นับ setup. เวลาเลยครับนับเวลา เอา เล ละ ย ค ค รั รั บบ 3 2 1 I think the Neon 0 stuns should be able to 9 8 8 7 7 6 Do the thinking. 5 I'll just watch the 4 game and talk อะไร over อ่ะ it. ผมไวกว่าไวหนึ่งวิหนึ่ง For
about the theory of it all. It's a deep push down mid here with a flash to re-clear. Forsaken also taking a couple of shots off. He's still got the dash active. Does he want to make another go of it? Just the once and backs away. Yeah, but he's the only person over there. Instead, the rest of this is coming into Marco. Yeah. Just a classic. Has to give the sight. By the way, Divine's got a sheriff in this round. ไม่มีใครเขากันในไซส์เลยนะแข่ง I love it. Fast plays around. RB's trying to catch. Again, just a backhead ahead of Forsaken when he's rotating back. The plant's already down. What's the post plant position? It looks like they want to refight over ramp already. It's going to be 5 players stacked up towards main, and they're trying to fight for control of this one. Nobody is left onto the site. Look at one pull. That stun is quite nice. อุ้ยนี่มันล้อหลอก The spikes, they still have a bit of time pressure as No well. one from PaperX on the site. Yeah, no one from PaperX at all on the side. They do only have the one pull. He's gone down. Buzz though has to stand his ground, has to spray him down. He does claim the one. Already, players are weak, sticking onto the fuses. Yes, but they don't have โอ้เอาโว้ย เมื่อกี้โม่ส่งนะข้างบนอ่ะใครอ่ะ ไออาบี โม่ส่งจัดเลย เขาไปอยู่ในท่อเหรอ เล่นเชือกเหรอไอคนตรงรับเตอร์อ่ะกดค้างปาดโม่ส่งเลยเนี่ยใครเนี่ย บัตอะ บัต around in post plant situations and put pressure on the retaakers. It's one of their biggest มินิฮาร์ดแทนชนหมัด DRX included. ตรงหัวใจ There as Mind Freak picks up 3. Yeah, what a beginning. I mean, by all of our expectations, something was doing so much for this team. นี่ไง ขอญาต Bit of an aggressive play on the eco round here for DRX. Trying to play through, but they have just been very clean. Turned to mincemeat, haven't they? But yeah, all expectations, just to finish the เจสันก็ยังเดือดเหมือนเดิม Really, DRX are taking this series, but a strong start for PRX. They've only had 10 days of practice, Alex earlier. อะไรนะพี่ อะไรที่ไม่เคยเห็นจะได้เห็น อะไรที่ไม่เคยเห็นจะได้เห็น นี่ เดาไว้ เอาไปหนึ่งหู เอ้ย เจอกันบ่อยแล้ว ถ้าไม่แก้เกมน่าจะโดน แต่เดียวยังไม่เคยเจอแบบว่าเวอร์ชันมีซิกเรตนะ มันส่งของเดือดๆเลยมันก็ ต้องแบบว่า น่าจะมีช็อตบ้างแหละ โดนซิกเรตกูไป เปิดไปดิ อยู่ในออปชั่นนั่นแหละอันกลาง ขยี้เป้าไม่ต้องจริงมาว่ะ And he's talked about how sometimes when he picks up Duelist, his brain ส่ง turns มา off. ส่งมา เฮ้ยซื้อปืนแล้ว เชียร์ไม่ซื้อเกาะด้วย อันเนี้ยของหวานสเปกเตอร์เลยแฟนทอมแบบไปก่อนหนึ่งเลย ของหวานเลยอะ Taking up the mantle as well of being almost, primary caller, not quite. เฮ้ย จะไปไหน Spread as a satchel. เล่นเร็วสัตว์ จะไปไหน ไม่ต้องรอเลยไม่ต้องรอแบบ เฮ้ย รถดิฟเหรอ เอเดซีหรือซีจีโอ around the corner. There's Nate sailing this way, that way. He's in the right city for it. หนีตายของจริง Absolutely. The snake bites of the feet will slow this one down. หายไป 2 ด้วยดูได้ถ่ายไป 2 In the choke. This would be a nice round for one of the เชียร์ดูวัน คงได้อยู่เนี่ย ไมฟิกปืนกับกาก้า เฮ้ย ปืนสู้ได้พี่เอ๋ยพี่เอฟพี่เอช ปืนได้เล่นอยู่ กอกก็สู้ได้เนี่ย I mean, he's heading in that direction, but he's going to take a long time to create any pressure over on the A side. About 50 seconds in a round. เฮีย CGRS sends in. เฮ้ย เลิก A ให้อ่ะตะไวอ่ะอย่าได้ B ก่อนเพื่อที่ให้ตะไวเลิก เวลาเยอะอยู่ Takes away a big tool. อ้าวเราได้ A ขอยับไปดิ Looks like Divine's going to be the player that's supposed to open ไม this ฟิก site แย่ up ทีหนึ่ง for แน่ๆเลยผม him. ว่า Spike is just so far away. The goal is, what it seems at least, PaperX make noise towards B, send in the flash with a spam there. Mindfreak was trying to drag over the rotations, which is quite กล้าแม่ง successful. ล้อขอบไปแล้วอะ See the DRX แต่บอมอยู่ไกลว่ะพี่จะไปทันเหรอวะ เดี๋ยวถ้าไหลกลางเข้าโรบมาต้องวิ่งรอ วิ่งทันมั้ยเนี่ยโอ้ยโดน โอ้ย หาย ไป รับไม้ต่อแล้ว Recrossing up onto the angle. There's 12 seconds remaining. The spike RB is มา dropped down. สกัดดาวรุ่ง Winnable นี้ situation for Divide. Keep the rifle going. Just got to save it. So a successful bonus round for DRX. The aggression at the beginning towards B main doesn't quite pay off. They couldn't grab the openings like they were hoping. นายทรายขออนุญาตเซฟโบนัสลาวครับอันนี้ PaperX คิว will throw in these kind of ideas where you don't know whether they're going to explode instantly or whether it's just a play for B main control. Well, I
I feel like most teams in the tournament run a lot of slow rounds, and then they'll use that to occasionally throw in a fast one to throw you off. มันจะเป็นงับนะเมื่อกี้ They will throw fast round after แล้วเหมือนจะเป็นแทนนี่ที่สไลด์มายิงก้านะตอนนี้เดี๋ยวต้องโดนเอาคืนหน่อย แทนนี่แต่มันเหมือนนะอาบีไอแทนนี่ อุ้ย ค่าดู They lent into it more. They just went further in. The all-in aggressive play style. สมแล้วที่เราชอบนัดกันยิงตรงนี้เต้มันมี แล้วเจสันอยู่มุมนึงอุ้ยเห็นมันอะเห็นอย่างเยอะ พี่เลยว่ามันจะมีพวกฝึกยิงไอพวกกระโดดพีกงี้ป่ะ ไม่น่ามีนะ มันเร็วเกินใช่ไหม เขาแค่แบบว่าวางเป้าสูงเลยอะถ้าวางเป้าสูงอะทันแบบวางรอโดดมันอยู่พวกแบบชอบวางเป้ารอโดด มีบันได้ข่าวเยอะแต่ไม่ได้เข้าแล้ว Significant amount of space towards ramp. Yeah, and they're stacking A heaven here because Buzz is on the monster lurk. Oh yeah, he's got the timing for Sue. เฮ้ยบัส I mean, he's gonna surely get a kill. It's all about the timing, so they're already exploding out into the side stacks. The anchoring spots many. Buzz just trying to get the knife out to play his timing, but footsteps abound. Enough noise cues were made, but it is cleaned up. Mako just again. มันเลือกทามมิ่งดันมาดีมันไม่มีเซนติเนลไงทั้ง2ทีม Buzz makes the play though that wins the round in my opinion, even though he doesn't find a kill off the back of it. The info play with him and Mako doing that mid round. แล้วไม่มีทั้งคู่ด้วยนะประเด็น ว่าบีมันไม่เหมือนแทนนี่แล้วว่าเหมือนกายมากกว่าลองดูตาเหมือนกายในหน้าแทนนี่ มาโกงว่ะเป็นอะไรอ่ะปล่อยจอดนี่เนี่ย There's so much history between these two teams. So much. They've played 9 maps. This will be the 10th this year. จริงไม่มีรถว่ะ That's part of the reason as well when well, enough about a bracket I was about to discuss. There's already a fast play out with a showstopper Jing in there, not getting too much value. The dash then comes in a little bit later. ตายนะกระโดดกันนะ โดนนั้นนะดิวิ่งปั๊มไม่เอาจังวะRocket online fires it into the smoke, blind fire, but the rest of his team now starting to converge on the position. โดนแบบว่าคูณ2ดาเมจอะ Okay. Yeah, Mindfreak spotted out there with just the jump spot divide. Maybe he can. อุ้ย Tap through the wall. Nice ideas. I think he's giving Buzz a haircut, but the spike is down in no man's land. No man's land. It's actually DRX's land. It's very deep in enemy territory. ไม่ลง And it's Buzz that has won them this round, assuming Mindfreak isn't going to be able to commit some kind of heist here and somehow get away with the spike. Oh my god, the timing there is just so brutal. RB threw down the fast line and then just looked the opposite way. 30 seconds. It offered him the one. Mindfreak though on 47 health. แล้วเปลี่ยนโพซิชั่นอย่างไว It's doubled up. Hello setup. He actually spots both of them, hoping for it, but no. NT เจอดับเบิลดาเมจ Again, being a difference maker. When these fast B hits come in, there's just so much. เนี่ยโดนดับเบิลดาเมจ used to try and slow them down. Now, Buzz, of course, he's got his nade that he can use at the beginning there. That's just a raw gunfight that's being in place. But they also have the volleys as well that aren't really being baited out. I'd like to see PaperX, I think, explore towards mid a little bit and try and drag out some util before they go into the big fast hits. Got to remember that PaperX are working on a very low amount of practice here with this version of the roster. The way that มีทิชชู่ด้วยวะน้องจริง take fights a lot of the time is heavily influenced by an aggressive Sky player. Some maps that's going to be Forsaken, some maps that's going to be Defy, but you know, CGRS just doesn't have that level of practice with the team. We were talking about it with DRX in all of their previous games, how difficult it is for them when they chop and change the scrim times and the match times with Foxy9 and with Zest. Well, it's even more difficult, I think, with PaperX because they don't have a large history of playing with CGRS in the roster to lean back on. He just has to kind of find his moments to slip on in. Not like you can use the old server time, the old preparation. It's really just building it from the ground up. I mean, you can plug and play like kind of what they're doing with CGRS playing that initiator role, but it's taken Forsaken off of that kind of like the third player in role almost when he was playing the Harbor for them in a lot of compositions. I mean, we'll have to see later on. But yeah, it's kind of like, you know, to put him back, thrusted him into the limelight with the duel as well. As said before, Forsaken said
he sometimes turns his brain off when he's playing Jet. When he's playing as primary duelist, it causes him to almost regress in terms of that and his calling capabilities. It's going to be a thrifty here for Paper X. Divide the other player with a rifle. And they're going to start out slow, just contacting behind this wall by the look of things. Trailblazer, really standard. And this is where RB's Neon looks great because those stuns. RB มันซิ่งจัดเลยว่ะมาเล่นตรงเนี้ย Could also stun to refight in that situation, but Jet can't particularly. Yeah, repositions back towards heaven. Further back as well. อุ้ยโดนดับมันนั่นมาอีกแล้ว Use the dash backwards. มากดจ่ายของหุ้ยเห็นปะ Forsaken, trying to play for his life. ไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นแต่ไม่รู้ได้ยินไหม He seems to be quite aware of the possibility. เสียวว่ะ น่าสงสัย Minute down, all the players grouped up here, and again it's these deep flanks. Zest, look at all that space he's just getting there. Into market, he's going to be calling the entire time to his team. He's like, guys, there's no one around this area of the map. Most likely still sticking around A. Now the util starts to fly back and forth. Taking a bit of space into heaven. What is the pathing going to be here? You just never know. ไม่ดูแข่งมันเข้ากันเป็นระบบพอเราไปทำเองแล้วมันมั่วส่งกันเอง With the snake bite. Buzz, crossfire setup, inside the smoke in his face, the nade there, they're trying to chase him all the way down, Satchels to avoid and adjust. นี่ไง เฮียแผนแล้วเนี่ย CT to V อ่ะ ไม่ฝ่ายกันแทน บอสบอกอะไร ยิงหนีไม่ทัน เฮ้ย with the rifle. 2 necessary kills, but the site has been gained over towards B. Time was running short. โอ้โหสติงเกอร์เลือกซื้อเลย แม็กเดียวรูดไป2อร่อยเฉย อร่อยเหาะ แล้วซื้อเล็กมาด้วยครับเมื่อกี้ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวเชียว เติงไมฟิก แผนคือเข้าจาก A เข้า A ไป CT เสร็จมา B บัตรแม่งโดนกบ บัตไม่งง แล้วสกายกระโดดด้วยนะฟาร์มมิ่ง ขึ้นแรมจะดู CT ลงท่อคนหนึ่งไปที่ Heaven B เข้า B แผนชี้เราเนี่ย It's fun, man. ไมฟิกมาเลิก Here we go. There's the exploration in mid. So I was talking about this a little bit earlier. They force out the nade. They do have to use their trailblazer because of it, but they don't take any space. They're just backing away here. Look how aggressive. เฮ้ยไม่มีข่าวแต่เอาไว้ เอาว่ะถ้าเขาเช็คไปหมดแล้วเราก็ขอญาตย้ายกลับมาที่ A แล้วกันแล้วทิ้งไมฟิกไว้1คนวัดคุมตรงนี้ไมฟิกหรือเซต ระยะนี่น่ากลัวแม่งลูกซองอะดิ เฮ้ย จังหวะปล่อย jumping up in the air, firing off the molly. He was an easy target. Inside the smoke though, Forsaken is leading the charge for his team, so he's taken up that space already. They've gained access to the site, but they don't have heaven control. มีอันตีครับ It's lost for them right now. Spike ไปเลยไหม behind him. ไป They have to use the Seekers now, letting that one loose. Gives them a bit of notice in terms of where some of these players might be. Mindfreak only had 1 star and he used it to โอ้โหแล้วไมฟิกค่อยๆมาด้วย อร่อยเลย แต่เก็บเสียงไม่ได้ทำไมดูเดินไปไว เก็บเสียง 23 เดือนละพี่ชาย น้องยีนขอบคุณ23 เดือนจะ2 ปีแล้วขอบคุณนะครับ อุ้ย สวยจัด Brought down though, but the trades are online for them. It's left just down to Mako. โอ้โห Lovely movement. Slight jiggle there from Jing. Sets him up beautifully for the aim พอ duel. ได้สวย Paper X are really finding their openings around the map here. Jing 10 and 4 right now. It feels currently like a battle between the Rays players. กล้ามยิ้ม แต่กล้ามันตื่นเต้นเลย มันตื่นเต้น DRX are trying to play aggressive up at the extremities because that's really good if Paper X stack one. ทำไมกล้องจับกล้าบ่อยนะดูเรีแอคชั่น But actually, what that also means is that ไม่ค่อยได้เห็น นึกว่ากล้าจะทำแบบครั้ง กล้าบอกเฉยๆไม่ตื่นเต้นหรอก ๆกล้าแม่งสักพักลุกขึ้นส่งจูบให้แบบครั้งเรียน คังลุกขึ้นเอาสไนเปอร์ยิงอันนี้ลุกขึ้นมาเชิง กลัวมันเกลัวรือตื่น เซิร์งก่อนละกันเฉียด เครียดเซิร์งแม่ง เดาโจ รู้นะเดาโจ เจ้าจัดการบัดเดา DRX have got a tough decision here on whether to force up too. RB has his ultimate, but other than that,
the economy's a bit stretched, so they might also be taking this time out to discuss some kind of tactic that's going to allow RB to use his ult at the beginning of the round and push aggressively. There, take a look at ดันนี้ดันกันใช่ไหมพี่เอ้ย We'll see whether they invest into this or go for a half buy. Yeah, looks like a แต่คอมนี้มันบุกกันยับเลยส่วนมาก and it is a half buy. They've got 2 stingers and a judge here, so they haven't gone. They could have bought, I believe, 4 rifles and then just had RB use his ultimate, but maybe they don't have fast plays like that. กล้าเหมือนจะไม่ได้เจอคนเลยนะส่งของส่งปุ๊บไอ้เหี้ยเกมจบ คือส่งของถ้าทีมวิงได้ก็ไม่เหลือแล้ว เน้นเล่นสบาย อุ้ย is quite limited. Zest with a jiggle peek. Oh my god, they are so fast up and that crosshair placement. Forsaken. It's on point with it. Dashing forwards, no judge in the hand of us. He's still takes the aim duel. Straight up close. And he shreds them with the pellets. That's 2 kills for his team. How does this get salvaged? Devi around the back as well. อุ้ยสวย But all the remaining players เชี่ย attempt to flood in. ขนาดไวเปอร์ยังจะบิวเกมมิ่ง Feels like Forsaken's waking up in his entry role too. He started this map 1 and 4. Since then, he's gone 4 and 1. So exactly opposite level of performance. Another round where Buzz has outsized impact, but DRX still not able to close it out. But we're going to head into the rifle round after this. Remember, that was just a half buy for DRX, despite the fact that they had some dangerous weapons. ดูบีถ้าแบบว่าฮาวบีแตกเลยภาพนี้เลยหน้าเข้ามาหลังก็มี Flash misses, I think, actually. I went towards the left. น้องจริงมาไวมาก ไวมากอันนี้ Still Paper X not shying away from it. They want to try and get fast. เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยได้เหรอเกมนี้มันเล่นอย่างงี้เหรอพี่เอ้ย Showstopper. It's an easy one. Kills in the round. It's unholy. มาโกกอาบีบอกเฮ้ยให้ใจเย็น ไอ้น้อง No chance of Jing's doing that through a Viper wall. กูรีบน้องจริงบอกกูรีบไปกินยำซูชิ That's off the boom bot as well. He does have an idea that there's somebody there. It's a good read too to realize that people are playing. แล้วยิงแบบยิงทะลุไอ้นี่ไม่ไรวิ่งยิงแล้วเอาไป2 คนนี่คืออะไรวะเชี่ยอร่อยไปถึง2 คน ดูมุมเห็นปลายปืน อ๋อเห็นไหม ตัว2เห็นปลายปืนว่าดีลีนหลังจากตัว3อ่ะ อร่อยใช่ไหม2 คน with one of their best players, if not their best player missing. This should be a nice path through to have a match against Fnatic. But actually, I think all of the pressure is on them here. อยากกินยำซูชิ It doesn't really prove anything. It's not ยำซูชิเหี้ยงงวะมันจะยำยังไงวะยำไปมันมีแต่ข้าวเล็ก but it doesn't really feel as sweet, I would imagine, the revenge. But also, if they lose, it's a disaster. It's a very tough position. It's kind of a lose-lose. อุ้ยมาจริงเนี่ยเอาไป10 ตัวเหมือนกันเลยเนี่ย Yeah, going down to that lower bracket. I mean, the competition has never been higher at any international tournament. In terms of the caliber and quality of these teams, just a lower bracket. I mean, you've got Loud waiting down there, man. I mean, it's ฮันบกคุง so another half by DRX. ภาพวางไปเลย There's some of the danger. พัดมารับไม่ไหวโดนหมากกัดไปทีนึง Right round the side. Stacks is spotted. นั่นแน่กัดจะไม่เข้า Control. They want to try and refight this. That's the old overdrive. Ripped down in the hands. RB going to try and open it up with a bit of galvanizing. Still, it's Forsaken on the high ground. Position on the flash play. Smoke at his feet. There's danger in it. Everybody's running out of bullets. ไม่ต้องซัมติงก็ได้ มันจะพิ้วขนาดนี้ I really respect the discipline there from Paper X too. They had an opportunity to dive into the site and try and punish Stacks by the Trailblazer, and instead they knew that there was a reactive play happening over towards A-Ram. They paused for a moment and made sure they fully dealt with it. มันดีว่ะนี่แป๊บเดียวแม่งจะจบครึ่งแรกแล้ว ไม่ฟิกมันคมมากเลย เขาเลยต้องพักครึ่งนานนะเขารู้ W Gaming เป็นเหล็กเป็นทีมที่สปีดเร็วสุด DX ที่3อ่ะที่1กับที่3เจอกัน และเกมอย่างไว และที่2ครับ EDG อาคาง แท็กเป็นหัวใจ Coordination. A change up here though in terms of the default. อุ้ยเซลมึงเอ้ย Instantly. Yeah,
ซื้อสไนทิ้งขว้างนั้นเลยวะรวยจังวะอ๋อรวยจริง Operator to his side, still has the rifle as well. And this is quite slow and spread out. โอ้นี่ถ้าตีได้ขนาดนี้นี่คือแบบเดือดเลยเนี่ยถ้าตีได้อันหนึ่งนี่คือแบบโอ้โหตีสัก9ไปตีสัก9 9-3ไป Took a timing there actually. Device going to be calling that the trail 93พักหลังไม่ค่อยเคิร์ดแล้วนะเหมือนจะเล่นกันเป๊ะขึ้น ไม่เคิร์ดแล้วนะเดี๋ยวมีแต่ไหลยาวใช่ไหม ดูแล้วว่าเรามีของสบายมีติมาพิงมันติแล้วเอาอ่ะนี่ไงทุกจักรโอ้โหเจ็บโอ้โหไอ้กาโดนอีกแล้วกล้าวิ่งมาหลังโอ้เสียงในฮอนี่คือเอ็ดDrop down, doesn't know what his position is. Isolate one of the fight. Here's just Devi. 1 versus 1. Devi low on a 4 HP. A bit of spam will do its best. อ้าวรู้อยู่ตรงนั้นขอย้ายเข้าผิดนิดนึงไปเติมเวลารู้ว่าย้ายซ้ายมาเนี่ยรู้ว่าโลไงรู้ว่าโลรู้ว่าเลือดเหลือสิมันอยู่ไหนวะทำไมเดินดีมากนี่มันเซนมันเคลียร์แล้วชิมอยู่ไหนวะไม่ต้องมีซัมติงก็ได้อย่างงี้Up in A heaven by spamming through the Viper wall. เดี๋ยวไวแม่งเสียวแบบบอกเลย ไอ้กินเลือดกันนิดนึง โอ้ยสแปมมาอะไรขนาดนี้กดเซตหมอบกดหมอบไปแล้ว as well as he really could, spamming reasonable positions. Just couldn't quite catch Devi. And again, fast towards A. เฮ้ยแล้วไวจัด Ahead of time. There's a stun actually used to push this back, but there was a flash on top of that. So. Towards main, both the stuns actually used now. RB ใช้ตันหมดเลย2 อันอ่ะ Ground position here. Jake eager to take a fight. It's RB swings into him actually. โอ้โห เฮ้ยเอานึกว่าจะโดนนะเมื่อกี้ Buzz falls. พันไม่รู้ว่าเจสันอยู่ข้างบนนะดิ เพราะว่าในไซโบทันแล้วคมจัด ไปแบ่งไอ้ก้ายิงมั้ง Any attempt. Forsaken's individual turn โอ้ไอเจสัน How dangerous this duo looks. ภาพเหมือนแม่งเสมอมาเล่นเลยมั้ง นี่ก้าวว้าวนี่เจสันวะ เจสันเมื่อกี้ Just sheer domination on the half. วิ่งคมมากอ่ะจังหวะมีตัวที่4อ่ะ คนส่งของไม่ต้องยิงอ่ะเล่นอย่างเงี้ย เอาง่ายๆคือต้องบอกว่าแม่งมันอยู่คนเดียวส่งส่งเสร็จไอ้เนี่ยด้วยลิทแม่งยิงกันหมดแล้วมันกันคนเดียว โอ้แล้วแมตช์แผนที่นี้ไอเดียเอกเลือกกันด้วยแผนน่าจะมีแผนบุกกันเลยนะ ดูใหญ่มากเลยว่ะ That's a good question because this guy dominated 2 4Ks what in the last 2 rounds. Just insane stuff from him. ซูซันโตเจสันซูซานโนคุณนึกภาพถ้าเป็นแบบว่าถ้าเป็นที่ผ่านมาคือเจสันส่งของก็ไม่ได้เป็นเหมือนกัน ค่าดูอ่ะพี่เซนแม่งโดนค่าดูทุกตาเลยค่าดูแพงแล้วเกินให้ช็อตนี้สวยจริงไม่ออกแล้วที I just love how they're able to pinch dynamically in that situation. Devi on the late flank through heaven is just so perfect in that situation. That is the type of thing that is constantly so good with PaperX, and that is working. You're seeing multiple 2vx situations, 3vx situations that DRX is not having a way back into these rounds. We have seen the score line before. I think that things can change now on the attack. ทำไมตอนเล่นในแรงนี่เหมือนไม่ค่อยได้เล่นนะไอตัวดูเอลิทเนี่ย
มงไง Now มันต้อง translated เข้า to แบบมีของไง Buzz and RB. I think the RB ถ้าเข้าไปเดียวก็เรียบร้อย ไปเล่นของส่งไปทีเข้าไปก็ it was moving ใช่ forward. I feel like เข้าไปมง the intention that เลิก he เล่ had น on ได้แล้ว A, นะ he กับ wasn't พี่ really คนนั้นนะ accomplishing, and Stack was moving way too fast to actually last for the entirety of the แต่ผม round. ส่งสแกนได้อย่างเดียวผมว่าเกมนี้แม่งเล่นยากเลยถ้าจะเล่นให้เป๊ะกับคนอื่นนะถ้ายิงแบบถอดสมองยิงก็โอเคเล่นได้ See what they can do, right? Let's see as we send this back to Sideshow and Bren. What the fuck? That's what we're saying. Quite Big of plug and play, removing the jet. You put RB on a comfort role of the Neon. They have played Neon in the past on Split when it was a solo duelist comp. So they do have some ideas, but we'll see just how good it is and how fleshed out it is on this attack side now. In theory, lots of stuff that you can do, but with how PaperX are playing and how on point Forsaken and Jing are, what a difficult task. They did play Split in the regular season. DRX ended up coming out on top, but that was when PaperX แมป DRX โดนเบรก9 moving their roster around a long, long time ago. โดน W ไป โหแล้วด่านบาย The rivalry, but we had really no idea what to expect today, and even those slim expectations we were thinking about have not played out. ของจริง ช็อกไปตรงแผน A ไป B วะเต้ น้ำไวซื้อเชอร์ลีฟเลยวะ เอาเรื่องจัด Where they put down a little bit of เน้น pressure ยิง over ระยะไกล here into B main, so they feel เอาแค่ confident. ม่านพอ Did that see something? It feels like it might have just popped up a couple question marks. ไอ้การมันนักข่าวเลย นักข่าวไอ้นักข่าวจะได้ยิงแล้วฟังกัน และ40 วิเขาจะโยกหรือเปล่า เดก้ามันหาข่าวเก่ง เอามันลังเลว่ะจะถอยแล้วไม่ถอยเมื่อกี้ถอยดีกว่าไม่ถอยดีกว่าเวลาน้อย ผมว่าเอา B นี่แหละ B แล้วอันนี้จะรวบ B ไปเดินกลาง2 เสร็จ ค เรี น ยบร้อยก้ารอคอร์สอยู่ Interesting stun. Rebounds towards the side as a glide, and the nade used no in fat. response here. A lot of damage done. RB's going to be low. Designated their own. Buzz using it, but Ui, no one's nó mai actually really phí. popping out of the Mai smoke. They're phí waiting forมุม Mako and นี้ Jess to get in position. It's ว่าโดนเช็ค really disjointed here. Jing being Ui, shot nè, from đồ behind. luôn No hỏng one was à, covering lầm his bạc. back. The slow play. Well, it works out with 12 รอเขา seconds รอเฮ remaining. เว่นมา Time was running so damn short there, but do a good job, DRX. They cut noise adequately enough, whether intentional แม่ or เดี๋ยว not. เจสันเก็บเอทไป I think it was just because they were forced to wait for the Heaven players. เอาเข้ามาดี But จัด the timing DRX worked out. And again, patience being beneficial for both of these teams. Forsaken was the player that was putting pressure over in A. He's forced to try and win a 1v5 here, which I think is going to just be a little Never gone past in. him. Well, spotted out where the potential reswing was, but yeah, 30 health. Extraordinarily difficult situation, and a very good start here for DRX in this half. They obviously needed the pistol to mount any kind of a comeback. Yep. But I think the desk might be right with this being, you know, attack-sided on split. You saw the stats as well, that they tend to win about 60% of their time. I think a little more than that on the attack side. Historically, this is a fantastic map for DRX. แล้วคือไม่เข้าไซด์ด้วยนะ เข้ามาแค่ตรงนั้นแล้วรอแบบมาโกเดิน The very early days. It used to be their absolute best. I think they still boast something like a 90% win rate all time on แต่ split. ฟอร์สาเคนขอญาตซูซื่อ But ไง of course, the theme of this match does seem to be history doesn't really matter. It's what happens today. ยิงยิง เอาบ้างเอาบ้าง Toss them out the window. ไม่จ่ายดิเด็กบอกไม่เอาข่าว Really, I mean, เด็ก everything was แล้ว against ฟอร์สา PaperX. เคนอุ้ย โอ้โห เขาวางเป้าโหดจัดเลยมาโก Still plenty more of the map though to go potentially. So Absolutely. see if DRX can turn the tide. I mean, they get that pistol round like you said. Pretty important. And CGRS is going to be a player that is taxed quite a lot on defense, I think. On the attack side, as we see DRX going into B, on the attack side, CGRS is just going to be feeding, you know, utility for his duelists and can rely on Forsaken and Jing calling that. I think mostly Forsaken calling that out. But on defense, CGRS is going to be asked to do a bit more on his own, especially if Forsaken dies early in a round or if he's having to hard anchor A. He's got to pick his timings for the defensive info utility. Definitely something to keep track of. Trying to get themselves in the satchel with a shorty up close, but RB everybody's getting mowed down here. เอาไปเดิน Interesting Cái that, lưng. yeah, PaperX they don't Cái go lưng mấy. for อุ้ยเอาว่ะคมซิกุแรง done, but time is ไอ้เหี้ยแล้วหยิบเหี้ยอะไรมาเนี่ย โอ้โหแล้วตล
looking ไว้อะ เอาจะ to พี่มา wait for น้องพี่ แล้วถ้าเป็นเชอร์ลีฟนี่ได้ด้วยเป้าไม่อยู่หัวด้วย เกือบตายอยู่เหมือนกันนะอาบี Paper X have never lacked ambition. เมื่อกี้หยิบมาเป็นคลาสสิกน่าจะได้ Yeah, they certainly They will go for them. ถ้ากดคลิกขวาเคลี้ยงน่าจะตายอยู่ So ยิงคลิกขวาได้เลย This is where you would usually see DRX cooking up some kind of set play where both duelists barrel down mid into male or they explode onto the A site. But thus far, it has been quite slow for their attack side. Oh, here comes RB. Okay, here we go. Stuns, flashes. โอ้ Absolutely. เอ้า เอ้า Satchel to the side. He's grabbing all of them. Mindfreak also seeking to contain. Again, stop that pressure that was going through into. โซเซเคนแดดติด his life earlier. That's a wide double face. Mako. คุณน้องจริงหมุนตัวยิงโอ้ได้อยู่นะ In a 1v2, does have the spike. By the way, there's only 25 seconds that pass in this round. มาโก้โลไม่โลดิ2 นัด Difference to some of the teams that we've been watching at กล้า this ขยับเลย tournament. เช็คไม่เจอเมน Both of these squads quite happy to increase the tempo when it's required. มาฟังเสียง Mako ได้ using ยิน the เสียงปะ Trailblazer audio ไม่ทันได้ยิน realizing that CGRS is looking for information and routed to the spot, so he's happy to just run through, catch a little earlier of a timing. เวลาเยอะด้วยมาโกะ Ton ไม่ of รี time บ to work with here. I mean, like I said, Mako. ผมว่ามากดต้องไปตัดกลางก่อนแน่ๆเลยก่อนจะแพน Not the health ต้ really. องหา but ตัดตัวหนึ่ง He really is ใช่ the ใช่ rock that his ต้อง team พยายามหา relies ตัด on. ตัวหนึง See that influence in his play at times as well. You know, when the team's not doing too well, it feels อย่า like บอกนะ step up, but เฮ้ยตะไว้ man to man, he pulls off some นี่ insane ไง moments with เอ้ยไว้จะได้ See, I thought, I really did for a second. เดี๋ยว maybe เสียว the placement was looking quite good, but no, he gets brought แต่ down. มันวางเป้ากันน่ากลัวมากเลย Maybe the first team Seal. to 10. So we did see a bonus round tactic there from DRX. Very fast Jing play lục up through B heaven, but well responded to by Jing. He backed it up using a blast เอาไว้ pack. แต่โดนเบรก And to be honest, the spacing difference was enormous between RB and Buzz. ได้ยินได้ยังไงอะ Buzz couldn't really follow up on what RB was doing there. And I imagine we're going to go back into some slow rounds, though they're set up again for a similar kind of mid pressure on attack. ไอ้ท่อ ทำเป็นไม่เห็น ทำเป็นไม่เห็น มุดท่อหลบมุดท่อหลบ Check down into Suez. มาริโอ Mako คุง still lurking there. แล้วท่อก็ขอยัดโผล่ Goal just to be setting up Forsaken onto the A main angle so nobody can lurk. So he is past the, you know, the Viper wall. That was really what they were intending. ผมน้องจริงเหรอ Mid as well. Could be some back and forth exploration potentially. But นี่ถ้าเป็นไปเล็กนี่เข้าไซส์แล้วเนี่ย เวลาช่วงนาที10 วิ Such an important part of the map for DRX to control, especially in this round where they have Seekers. It's just going to be so useful for Stacks if he uses them in that kind of spot to tell เบียก็ where เมาหมัด Paper อยู่ X นะ is. And his cheats เล่น are ช้า so risky from Jing. What the fuck กูเห็น man ขา He sees it, the shoulder, and it's Oh. wide face by Buzz. He's immediately there ตะไว้ to capitalize and punish it. Still, they want to try and play fast off this. DRX ทำไม taking that ไปแล้ว beat. เฮีย Did lose a player in the process. แล้วเมน The มา Vibe โผล่ is going to try and anchor เอา it เมนก่อน down. Mindfreak อุ๊ย being ติดสโมก swarmed. Smoke was propped up though. He managed to get Ui, the mum utility na wa- off. Needs to Suway. hold this smoke as well. And he has Oh. created a bit of an opening. Dropped Na wai down. wa. Where is the trade? Is nowhere in sight. 6 bullets towards the back. RB. He's playing it with patience. อุ้ยแล้วเช็ค And ไม่ it's เจอ cool. This could be เช็คไม่เจออาบี momentous. เฮ้ย หลังมึงอะเฮ้ย Way down, son. Don't Abi, revealมันซื้อสุด anything. Finds it. Brought it to a 1v1. He expects it as well. He knew where CGRS was. Spikes picked up 14 seconds. Oh. Oh. 3 kills. And he salvages วาง it. เป้าคมจัดเลยทัน What นี้ a clutch. What incredible trigger discipline there. More too easy than 2Es. He did not make that same kind of mistake, same error, and pays off massively, that discipline and patience that he shows. I was all ready to sing Device praises too because he played that round phenomenally. Yeah. And you write that one down? No. ดีไม่ใช่โง่เลย It's off นะ the dome, is it? I mean, you can't be telling me you're watching RB in that situation and not just thinking of 2Es. Yeah. วางเป้าในจอแบบคลีน That was an amazing moment. There's the half buy for Paper X. So economy really taking a ปื knock นเครื่องบินนี้น้องพีมันเกลียดด้วย after losing that one. ๆมันกากเหรอ พี่ไม่ชอบ Really สกิน bringing this นี้ back, or at least the possibility of it. I mean, ปืน there อะ were ช็อตตี้เหรอ rounds, but you got to keep it together. DRX Given have what? never got a Given- read gak- that Paper X given- are คนกับเครื่องบิ only น leaving one player A. They're using CGRS's utility to just, most of the time,
rotate off. So here we go. Satchels. ว่าบีมันวางเป้าเดือดมาก Mindfreak still alive. Kicking, but not for long. RB ดู is ดิ there. ยิงไวจัดโอ้โห Dropping down into hell. มันเวอร์มากเลยอาบี เครื่องมันติดละ He's looking crispy with it. Yeah, he really is. When RB's firing off like this, it's on a comfortable. It's a good sign. ตัวยิง Best in Taken world wants Neon. the rifle. Smoke to cut up the angle. รู้แล้วอยู่นี่ Rifle stinger, but ขออนุญาตตัดปืน maybe he can do some damage with it. เฮ้ย Yeah, bit of mistiming with that one. Wanted to get set จะ up สำ for ออก flash. ไวไปหน่อย Taking a go with it. This is clean though from DRX. I mean, CGRS really no chance at all with just the classic or with the sheriff. ใครจะอดใจไหวอ่ะ That's it. And he's got it. That's a crowd pleaser. is There's somebody chanting ace as well. นิ่งมันนิ่ง But Paper Rex still have a 3-round lead, and they're coming into this next one with rifles and all 5 หลัง ultimates. จากที่พี่เอบอกว่าดีเอ็ก The เมา team's หมัด going to take a tactical เมาหมัด advantage too, as Coach Alex สงสัยสั่งแล้ว his input. ขยี้ตาตัวเองเลย โอ้โห To be honest, ดู I มันวาง don't เป้า feel like there's been too many major errors from the way that Paper Rex are playing this on the defense side. However, there are tendencies to dig into here. DRX have been going B a lot. In the same way that จะสามมันออกไวไปหน่อยเมื่อกี้ A ramp and A top control. DRX have been putting a large emphasis on B. But I think the current way that Paper Rex are playing their defense side makes sense. They're using the Sky utility to just set up Forsaken, then CGRS rotates off a lot of the time, and they have like 3 towards B, 2 towards mid kind of setup. Just can't quite anchor it when the side hits start to come through. Yeah, and also you had RB with a fantastic clutch play, which, you know, he's not going to be able to do that every time. Just because you lost the round doesn't mean you played it badly. Chances for Paper X to get back into it, using that last time out. Look at him. ทำไมเขาไม่ให้ดูหน้าโค้ดแล้วเดี๋ยวนี้ Line up the operator as well, potentially another answer to what's happening with, you know, the slower beginnings, these very wide spread out defaults for DRX. Just poking and prodding. Maybe there's something there to punish. Yeah, not just that. Devi's got his Viper's Pit online and a judge, so I would not be surprised to see him just rip that in B main to start. However, yeah, I mean, DRX have not really been playing fast in B main. เฮ้ย B main hit. เฮ้ยเดี๋ยว An exchange. ยิง All sorts of utility. It's all over the place, man. ตัดตัวเดือดๆไปด้วย เข้าไป2 คน ตัด2ด้วยลิตรด้วย His own mess there. แล้วไปกับสติงเกอร์ถือว่าคุ้มจัด RB had a phenomenal dodge and yet wasn't able to reset Surprise. to actually punish that showstopper from coming through. Ult needs a buff or something. I'll tell you. He just got 2 bread. แล้วตะแวงติหน้า Set บี himself up quite nicely. ไมฟี Mindfreak โอ้ lays down the star. Oh my ไปดีกว่า goodness, goes เจ็บ down because of it. Yeah, he also didn't have the pull to be กล้า able จะ to ไป work ฮิว with. So he had to... He was kind of too late on the timing there. Lays up the util. กล้าบอลตีมา Sync is being used. It's going to be so difficult to NB in this spot, though, because of Devi's ultimate. It just doesn't seem doable. It really doesn't. That's probably why they've just โอ้แล้วเช็คไง slowed it down again, making sure that they explore up into mid as Oi. Mako, who's gained this position. And it's a Jason. back flash. It's pushed all the way deep, and yep. Wow, that is so unfortunate. CGRS just used his flash in A heaven to make sure Forsaken was safe from that spot, and Mako dodged it somehow. Maybe with the Viper wall? เช็คไม่โดนเพราะว่าติด ใช้หมดเลย Stacks gets that one down. Oh, 3 versus 3. โอ้มากวนตี Viper's ครอบ pit บอมปะเนี่ย ครอบเลย Someone down into the elbow โอ้แล้ว choke. ครอบมุมดีด้วย It's covering. This is brutal to get through. ไมฟีก If you are Paper X, got to pray for some of that อันตีดีมากอันนี้ RNG, I think. Maybe with the run and gun as well. Hope you collect an easy kill, spamming into the corner. แล้วมันไหลมาซีทีด้วย One upside is everybody is playing in the pit, so there's always that potential. You've got to land your shots properly. Flash round the side. Decay kicking in makes it an easy kill to claim. Mindfreak forced to back away and save. And that is an enormous round for DRX and Mako. That's right. There's the hold. I was talking about how I really liked the way that Paper X were playing their defensive side, and they were just posting up Forsaken on A main. Now, obviously, he's weak from that mid split, but CGRS was still spotting it with utility. I don't know how Mako quite dodged the flash that came through, the guiding light. Was he around a corner or something? I'll see this in the replay.
ฮะ That is ทำไมถึง okay. ไม่ And โดน just อ่ะ activates his wall as he hears the audio cue, and even though it's half bloomed, อะไร it วะ gives the false วอลยิง info ขึ้นไปยิง because ไปถึ he's งครึ่ง behind เลย the wall. แต่ I ไม่ mean, โดนได้ไงวะ that's ระยะ crazy เหรอ that พี่ that's หรือ what ว่า turned around. Shout มันเหมื out อน the แบบ replay เป็นจัง observers หวะ for ที่แบบ catching that one too. เกมถือว่าวอลไปแล้วอะไรเงี้ยกำลัง อ๋ ขึ้น อถือว่าวอลเต็มแล้ว แต่เอฟเฟกต์มันเพิ่งกำลังขึ้นใช่ไหม A phenomenal play and อ๋อ instantly recognizing the advantage he had there. That's part of what makes Marco world class. You're starting to see turn up the heat มา now ว่ะ for ไม่ให้หนี Sega. ล่าเลยแล้วกัน Straight up into it, taking the fight to Mako. That's a bit of a read. I think that they know that Mako was playing so slowly towards that area. Two players. ไปเอาปืน อุ้ยหลอกเสียง เฮ้ย Made for อุ้ย second. ยังได้อีกหนึ่ง Absolute genius at work here. Grabs the one, doesn't quite get the third. Still. He's made this more winnable. Oh, Oh trap, my yeah, god, yeah. okay, CGRS, why not? ไม่ Go น่า for จะ it. โดนแค่ครึ่งหนึ่ง Flash play around the side, but Buzz wasn't really blinded up. Double satchel now. จะ Makes แฟ it นยิงออก smart. มายิงสวนแล้วโอ้ยมัน This ยิง claim หัว as วะ well towards the site. Got to try and get this spike down, but important to note as well, they do still have a main control. And they have a pull that can go on the spike here. Buzz with a showstopper. Flanked as well though. And there's a fight taking place on the side. Buzz three in a round for him. Got to get a bit of a move on. And I think Mindfreak running. No, he's slowed Mind Freak down. mala. Him versus Zest. It's quite important, and Zest falls. And I know, should be at least two players onto the site. Paper X starting to put the squeeze on into elbow. Maybe some util to set it up. Showstopper's forced out. Trying to make something from this one. 55 health on Buzz. He'd love a kill from this. Again, just waiting it out. Time is ticking. It's getting shorter and shorter. Have to let rip. Hey. Have to find some kills. Follows up and just in time. Just in time, man. Yeah, I mean, they had only 3 seconds to spare, something like that. 2.5, not even. And yet, once more, what I'm appreciating from this map with these two teams is that despite the chaotic moments, the players are so smart at when to be patient and when to play the time. They don't overrush things in this spot where Buzz is holding his showstopper. มันพีกออกมาแล้วนะแต่มันเปิดมันอึ้งอยู่วะอาบีอึ้งอยู่ and win things out. พีกกลับไม่ยิงอย่างพี่ Paper X to be able to take away. เป็กดู That's another one where it's a bit of a broken buy too. They've been almost perfect in those low eco rounds. กล้าอุ้ยต้องให้โอกาสครับมันลงสนามครั้งแรกสเตจอยู่ดีก็เลยลงมาสเตอร์ต้องให้โอกาส Much breathing room if you are DRX. I mean, 2 more chances, or 2 more rounds. That's คน really ดู important แม่ง to ก็ be gained for Paper X, and they can convert this map. And something we haven't really discussed too as DRX take a tactical timeout. I think it bodes mentioning that one of the big reasons why DRX have been able to run Zest is that they lean back on old compositions, old strategies. They haven't had much scrim time with him. They've only started playing with him. Termi was saying in a press conference, basically as soon as he started subbing in the lower bracket finals against T1, they weren't practicing with him before that. So that's not very long to cook up a deep playbook with a new composition like this, one that they haven't played before. I feel like, I could be wrong here, but I feel like every other map we've seen them play an old composition or something that they've played recently, something where Zest would be comfortable and understand exactly what was going on. This is different, and their attack side still looking decent, but it's a deviation from the norm of how they've been able to maintain success whilst messing their roster around. So here's a difference maker. It's been slow all up until this point, but now our Trailblazer leading them in the side, forcing out the snake bite. Nade towards the back and a flash. The Vi is in a lot of danger. Low enough. There's a stray bullet to Buzz as well as he does lead the charge for his team. He's in there towards elbow. เฮ้ยกระโดดพอดี Mako, crazy. That'll happen. กระโดดแล้วหันมายิงกันนะ Nade in the hand of Jing. He's cleared out towards main. Wondering if he is going to get refought out. Seeker is broken. Here's the nade. Rebounds over towards the side, trying to force this fight out. Again, Mako is just elite. Only the one before it's traded. Mind Freak, 1v3. โอ้โห Doesn't know where กี่ทางวะ anybody เนี่ย is. Buzz เยอะแยะไปหมด collect and wrap around entirely. And Paper X still smiles in the camp there. อยากเห็นช็อตมาโกะเลยว่ะ DRX attempt to mount a comeback. กระโดดมาสวน That's a fast pop where นี่ไง really the round Oh, should hit have been. popped on. Yeah, I mean, take a look at that. Barely flicks around. It's one of those instances where it's
กระโดดปุ๊บขาแตะพื้นปุ๊บยิงเลย 5 and 14, but it โอ้ย makes หัน sense. ไปถาม Subs, เป็นไง yeah, คุย he's coming in here กระโดดปุ๊บ without ขาแตะ any พื้น scrim ยิง experience My apart from what God they've been able to put together Freak just shot recently. They played him for one map, I believe, in Pacific. Let's see if Paper X again get away with murder on their half bite. This is exploration. ช็อตนี้ให้อย่างเวอร์ Deep contact play at the beginning, seeing if they can hunt for a kill, but don't get too much done. In fact, just spotted out. No reaction from DRX, but now you're starting to see them go a little bit. Boombot, Dog, either way, making sure to clear some of those angles. Divide, still playing his life. Going for any sort of one and done, so they give them the side entirely, while this flank also starts to really pay off. This flanks again on flanks, because Zest is also just in the middle of mid. I mean, every A hit, Zest has just been sat AFK in market playing the pull and then going for the latest lurks possible. So, I mean, that's how they're working him in this roster. Retaking that main control, pushed up. Together now, heavy group up onto the side. ID's DRX players could be some danger, absolutely. Satchel สโม plays ก still with ส the โมกนี่ปัญ rifles. หาเลยเนี่ยไอ้สโมกกลางบอม Gonna be easy sailing. Mako. เฮ้ย Stop this aggression. They เอา double ปะเนี่ย face though, and they have handed Forsaken. One เอา of หวาน them รอด with ด้ the วย dash back online, rips out the sheriff, tries to take the fight. RB, it is magnificent, but they don't know where Zest is. With time running this low, it's been played well. The final layer. Zest just having so much faith in the rest of his team that he'll be able to go on these long, late lurks. And RB stepping up. Forsaken couldn't quite get the reload off there. Yeah. He's mid-reload, dashes, and then swaps over to the Sheriff. Stops him from being able to get the trade kill off properly. And then again, he hits that one, so... Well, the time pressure there. They know that Zest is playing with the pull as well to delay. They have to go fast. Yeah. Into the side there, so they can't really wait around and reload. It's the right call to make in the moment, and almost doable, but yeah, Zest playing out RTS mode. This is a major comeback for DRX. High-low setup for Paper X. It's just that one round, as you mentioned in Josh. Bring it มุมแบบ nice ขอ and อนุญาต even. ขออนุญาต What a สู้ comeback. อ๋อ The high-low ผมโคตร setup. แสบมุม It นี้ pays off, doesn't it? An opening kill onto RB. ดับเบิลดาเมจอ่ะพี่ Pacific 2 a lot of the time. Very good against the DRX team that's going to try and take that space before bursting. เช็คไม่เจอ รู้เลยว่าเฟกอย่างนี้รู้แล้วว่าเฟก Understand they โยก have, the โยก timer of that one with the boombot. โยกไปช่วยแล้ว To the side, but the purpose of it was really just to fake that A pressure and presence, and it's a re-clear called again by Paper X. They're just contacting down into จะบอกนะว่าดันไปหน้าบี CGRS also missing his ดันไปเอ ได้ข้อมูลเยอะจัด ดันถูก ได้ข้อมูลเยอะจัด They're actually giving or being forced to give DRX all of this space. เอา เรียบร้อย ได้ข่าว ดูปากสักพักไหลไปโลบนี่หนักแย่นะ ดูไอ้สองคนนี้ ได้แตก เอ้ยโอ้ Sewer stacks with the แต่ gun ไม่รู้ว่ามีคนมั้ย ready and waiting. And now he immediately runs up onto the side. He realizes, I've got the Swear spike. God. We're going to try and play for this. Satchel forward buzz. He swings out wide. Jing still in the fight. The rocket let loose a little bit too close as well. Doesn't really get any damage at all, but they do have that heaven control. All three players now grouped up as well. Starting to see the util sail อ้าว through รู้ the แล้ววาง sky. ตัวหนึงแอบตัวหนึงเฮ้ย Off the one. Oh. It's an absolute firing range for Mako. And he gets the ult off online. Straight down. หายละ Line freak. Very Enough weak. damage done. Mako is low. A single bullet and burst will really bring him down, and the whole defense อุ้ยโดนมันอ่ะ crumbling. But still Buzz holding down the one extremity here into elbow. เฮ้ย นี่ไง ไอ้เหี้ยยนต์ตาย The last bullet finds it. เฮ้ย เฮ้ยโอ้ไม้ฟิกไอ้เหี้ยของจริงจัด ชีพโหรอ Just insane. แม่งสแปมจนตาย ปืน ยิงไม่ได้นะ These are the moments. กระสุนก็มีอยู่แค่นั้นอะ And Marco's reaction says it all. And what are you supposed to do there? Yeah. That's almost the Red Bull cut exact ไปที same spot that we saw. อัชคิง How many rounds ago? I can't even remember. 12 rounds ago, something like that. And this time, เอาจนตาย Deity guides the bullet. กระสุนแม่งใช้สะคุ้มเลย And it brings them one step closer to taking the map. I mean, just ridiculous scenes. But yeah, you're right. แผ่นนี้ทำไม่ได้แล้วนะ แบบนั้นนะ Do love a fake comeback, but I want to โด see นไหมเนี่ย DRX อุ้ยเห็น to OT. Catching just onto the model. Yeah, Zest's cape almost just drifting. คนตะไว there. By playing as
well with the judge. Now there's a star at his feet. There is. มีจริงยิงรอให้ Will pull him if they choose to use it. That's a recall. Oh well, okay. Just a start. อุ้ย อุ้ย Takes the timing. อุ้ยเกือบ Side there with RB. Follow up with the rifle. Zest containing this deep push as well. Finds a lot of place, missing the shot. Forsaken. Smoke up. กระสุนมันเหิน Up the one ลืม way. ตั้งกระสุนมาไม่ดี Really want to try and get back onto the angle. Zest has got the read on this. He's actually got his crosshair on it. He's in astral form. ถามว่า Star. ไอ้ก้านี่แบบ โอ้โหมันยังดันต่อเลยนะเจสันเฮียใช้ได้วะใจมันได้จริง โอ้เราได้อินโฟเยอะจัด CGRS and Jing ready for it. 3-3 really struggled ขึ้น in ไป this รอ sector เอ spot แล้ว before, ดู but แลเอ Jing's been excellent with it. One thing to be aware. It's another thing to stop it. You know the hits coming through onto A. All that space was gathered. โอ้โหส่งแฟร์ เชียนกกวนตีนด้วย ส่งแฟร์พร้อมพีค And it's up to Ui. Zest to try and extend. โอ้ GG Hell. That's 4 to finish for Jing. And map Now one bin is nok Paper lên à. X's. นกตัวเดียว Great attempt at a comeback there from DRX too, but I think the damage was absolutely done in the first half. Forsaken was flying, and Jing was consistently amazing throughout. So yeah, นี่ก็แหละ7-6 that has completely flipped my expectations for this series on its head. Oh yeah, I really thought we'd be seeing a weakened Paper X out here today. น้องกล้าจบเก็บ And you know, CGRS. เมื่อกี้มันคือมันหันไปดูนกกันเหรอหรืออะไร In terms of using that utility defensively, struggled a little, but overall was not actually required. ไปกลางว They ง just ไม่ went รู้จะ back หัน to หล that บตรงไหน 1-2 คนหลังก็โดน punch of Forsaken คน Jin. หน้าก็หลบไปหันไปโดนพอหันหลังปุ๊บน้องจริงออกมายิง Works just as well. คุณตีน คือถ้าหลบแฟลชก็จะโดนน้องจริงยิง In their own heads about this one, I think. It's a rough situation for them to be in. No, this is a matchup where you should be favoured if you're DRX. Going up against that weakened squad of Paper ไอ้อาบีมันลั่นอย่างเงี้ย CGRS just as a sub, but like you said, Josh, you know, he wasn't really required to have a big step up. The support of Util was there. That was what was really a defining factor, even in that final round. Jig with a swing on Heaven. But if DRX, you're right. If DRX ไม่ทันละ can't beat this team with CGRS in the roster, ไมฟีนี่เอาให้หลายช็อตอยู่นะไมฟี that is what they're all going to be thinking. ช็อตสำคัญนี่เอาให้ตลอด ไม่ทันละ Going to buy next. Who knows what Paper X are going to be putting out by ต้องจริงแม่ง Listen, they were running Reina with ไอช็อตไอช็อตวิ่งยิงทุกประตู I'm not too sure. They could. They totally could. Jing's played Reina in the past. That would be weird though. That would put Forsaken on the raise. I don't want to theory craft the comms because this team could be running Gecko in the next map, and it wouldn't surprise me. We really don't know what they're going to be pulling out to find, but they picked it. They must have picked it for a reason. And for DRX, really got to try and rally back, I think, as well. In the short time between this map and the next as well. There's a opportunity. แล้วแบบโอ้โหแล้วต่อไปด่านบายด้วยหนักเลยอ่ะเดียเอ็กอะ อยากดูเก็กโกะอะ เกเกอร์ ของอร่อย โหน้องจริงช็อตนี้นี่แผนโคตรดี เนี่ยมาคิดว่าวอลไปแล้วด้วยเกมมาบอกว่าถือว่าวอลแล้ว ต้องกล้าส่งแฟดแบบส่ง สิ่งที่เซิร์ฟเวอร์เห็นกับสิ่งที่เราเห็นเป็นคนละอันกัน อยากดูวินท้ายอ่ะอยากดูมุมมองน้องจริงอ่ะนี่วันนี้เนี่ยพอแป๊ะไปเห็นปะอ๋อยิงอย่างคม We'll see you after the break. ยายก็ทำการบ้านแบบไปจะเจอใหญ่ ไม่มีทางมันแผนมันแบบทำกันบ้านมันทำด้วยด่านเดียวไม่ได้อีสปอร์ตเลยดิ แต่จริงๆ ถ้าได้ส่งแฟดเป๊ะก็เข้าไซส์ได้นะ ใช่ คือ 800นะ ส่งของก็เดือดเหมือนกัน เป็นผมถ้าผมเล่นกับพี่เอ๋ยผมก็ส่งนี่แหละ ส่งชิวๆพี่เอ๋ยไปยิง แต่ส่งว่าวรัวๆเลยนะ ยังไม่ชมพี่บ้างพี่ก็ส่งให้เอฟบ่อย พี่ส่งกระสุนปืนให้ผมเลยตอนผมเล็งล็อกเงี้ย พี่เบสเหมือนอยู่แบบว่าเขารับประเทศอะประเทศที่แบบว่าเหมือนปิงเยอะกว่านิดนึงอะพี่เบสส่งพี่สัก2 วิอะมันสกิลถึงออก
ครบแล้วเหรอ5 ตัวนะทำไมไม่เร็วอะ อยากดูเกม3หรือเปล่าอยากดูอยู่ 2เพราะ2เพ อยา ราะ กนะแต่คือก็อยากให้ชนะนะแต่ก็อยากดู ไม่แต่บายด่านเปเปอร์เล็กกันดิ จริงๆ ส่งแฟดเนี่ยแม่งสำคัญเลย จะเข้าไซส์เนี่ยพวกนักแข่งเขาน่าจะรู้กันอยู่แล้วล่ะเขาไม่ค่อยดูสกอร์หรอกส่วนใหญ่ โอ้จะเริ่มต่อเลยวะ มัน40 วิเองนะเว้ยแต่ถือว่าเริ่มไวดีนะสำหรับแบบเกม2อะไรเงี้ยโยรู้ล่ะพี่เอ๋ยด่านบาย โยรู้ Display. You got a little dicey there for a moment, but it looked good. Real fast, so you knew you weren't going to have something here, so you weren't going to be necessarily at full strength. What were the contingency plans that you guys had put in place to get ready for this match against DRX? But also, I'm curious as well, like, what are you proud of the boys as far as pulling off that victory goes? As far as contingency plan goes, I mean, we knew that maybe he might have a chance to make it, so we started the first half of the practice in Japan with a little bit of practice when he's in Singapore. Yeah. Then we changed that once we knew that the visas were unlikely to happen for at least the first 2 games. In that case, we practiced with Kla, cigarettes. Yeah. He managed to, I mean, he's been playing very well in practice. He's very, very calm, and I think he gives a little bit of a veteran presence. He's played professionally in a few games, so I think he brings a good energy and a vibe to the team. That's awesome. And as far as, you know, what were you proud of with the boys? What do you want to take away from that last win? I think it was very difficult to play against a comp that we've never seen before. I think nobody plays Neon in Asia on Split, so it's something very new for us. And I think I'm proud that they managed to adapt without really much of my help, my input. You know, most of the time my tech force I actually spend calming them down rather than anything else. Well, thank you so much for the insight, brother. Appreciate you. Back to you guys. Thank you very much. Go. เฮ้ยอเล็กชมเลยนะเพย์เวลี่เวลเป็นไงอเล็กยังชมเพย์เวลี่เวลยิงไม่เยอะแต่ส่งแบบส่งของไม่พัก I think CJRS definitely struggled a little bit in this game, but you have at least the rest of the players able to cover it up in some sense. Yeah, but Kakuka DRX, they nearly brought it back. Yes. It was insanely close, and I wanted to take a look at one round, actually the first round of that second half. Of course, after a 3-9 scoreline, things, you know, get dicey. The most important round is the pistol round. You need to get those numbers on the table, and I wanted to take a look at what DRX is going to be doing here. After working a little bit around the map and actually only given the bit of information that there might be someone around B lobby, they decide to go on this execute. And the cool thing about it is how important and how decisive they're going to be with the utility
ability usage. We were talking about the Neon, about what she can do. We're going to see stun use here and here, plus a smoke that is going to be just instant, but not fully onto Heaven. And I want to play the clip directly so we can dive into it, clearing that early space and actually giving that first kill that is going to go on this direction, as you can see right now. And the moment that they freeze inside of this smoke, acknowledging the strengths that they're also on the side of PaperX and how important this round is. Now, look at the minimap. We still see how Jet is going back into A, saying like, okay, there's such a big freeze time into when nothing happens, and all of the players, a couple of them coming from mid, take that space and take that moment of a little bit of disjointing just because of the utility that is being thrown onto B that causes the right exact amount of chaos for them to take that space without actually any casualties. It's crazy how well that freeze worked. And they dove into the smoke too. That was PaperX's. That is just perfect. That's like really giving PaperX a sense of what is going on. And I think almost every single round had an element of that from DRX as well. For me, the game plan was really good. They started abusing that B side. They went there like 5 times after that pistol, and then they started abusing that A side where CGRS is struggling to get the information so the rotates can come in time. It's just a bunch of hero plays, and like Josh was talking about on the cast, a lot of really lucky moments as well, like that spray through the Viper's pit. Yeah, but we're going to move on to map 2 now, and I'm really excited about this. I know it's a rematch, but this is where I feel like DRX, they're going to want revenge, Kokuka. This is where the final map of that grand final as well, but again, very different players this time. We still don't have something. Yeah. There's a lot of questions. I think that's the biggest question, because one of the craziest compositions that PaperX has on their map pool is here on Bind. And one of the pivotal points of their wins was actually something on Reyna and all of the combos and all the insane individual plays that he could have. Now that we have seen CG Ravers playing on the Sky, on Split, what is the team going to do on Bind? It's really interesting, because to me, something like Reyna actually played quite isolated on this map. And you can. I mean, it's Reyna. You definitely can. He goes for like a lot of like late lurks, all that sort of stuff. But to me, I'm thinking if you put Forsaken back on Jet, you know what's coming. I don't want to take him off the harbor. I just don't want to think of a world where we have to take him off of that. But let's hear from DRX's coach Termi before we head into map 2. Hey guys, here with Coach Termi. ยังไม่เห็นเลยเขาพูดว่าอะไรนะสูตรแมน ทำไมฝรั่งถึงเรียกโค้ด DRX ว่าสูตรแมน ทำไมฝรั่งเขาถึงเรียกโค้ด DRX ว่าสูตรแมนเขาใส่สูตร 일단 페이퍼렉스를 상대로 네, 많은 수트. 경기를 치러 왔었는데 상대편에는 이제 썸띵 선수가 없잖아요. 근데 이렇게 많이 만나본 팀이 다른 라인업으로 경기를 준비할 때 좀 DRX의 경기 ดี๋ยวพี่ส่งอะไรมา 점이 있을까요? Played in the last like month is crazy, and they really know each other regardless of who's playing. Yeah, Kokuka, the winner plays Fnatic, the loser plays NRG. It's definitely not going to be an easy one, but you know, let's take things one step We are at a pretty time. familiar with You know, each other, PaperX. but PaperX, even without something, I think they have plenty of firepower and they are a strong team. But our preparation doesn't really change because of that. Yeah, makes sense. What are you telling the team as you're getting ready for map 2? APIX ใช่ไหม 2세트 들어가면서 선수들에게 어떤 얘기를 해주실 건가요? 첫 번째 경기라서 사실 선수들이 몸이 안 풀린 것 같았는데 2, 3맵은 충분히 이길 수 있기 때문에 선수한테 그런 점을 조금 준비시키겠습니다. I don't think they're warmed up, but I'm pretty sure that they're all warmed up after the first set, first map, so I'm not really too concerned about what's going to happen in map 2, 3, so I'm just going to tell them you guys can do that, stay confident. All right, well, Coach, I want to thank you so much for your time, my friend. Always a pleasure to talk to you. Jen as well, back to you. Thank you very much, Golden Boy and Tammy. Well, it doesn't really affect their preparation, but how do you prepare for a team who is playing with a sub, Kokuka? We don't even know where they're going to run. Listen, I think that also after DRX going through the group stage and knowing that you don't really have the time to prepare specifically for each opponent that you have, because this is not like the regular season. You do not get a week to prepare. It's literally day after day. Maybe you get a day break, and that is all. So the best thing that you can do if you want to have a strong map pool is literally play for yourself. I mean, even if that wasn't the case, I think throughout the group stage, they've been struggling. And if they've been struggling, they need to focus on themselves. They just need to focus on themselves. And you're right, though. I mean, there's nothing you can do to prepare for what's coming up. As you guys can see in the Prime Gaming Agent Select, Cigarette is going to play ในที่สุดว่ะ his main. ในที่สุดเราจะได้เห็นเกม 3 แล้วอ่ะ Echo ของก้าวอ่ะมา
I think it's okay to not have a a second duelist here for Jing in most เขาบอกแล้ว cases, บายต้องมี especially เก็ก when โค้ you're ของดี He is กำลังมา good for Jing. That guy is really good off of playing with timings of other players and without having like a Forsaken on Yoru or Forsaken on Jet. พี่มันได้มาเล่นเกมเดียวเองเราดูเกมถัดไปมั้ง Now going on to the fade, we saw the แมปวิน 100% ว่าไง PRX swapping back and swapping around, probably trying to counter a little bit of that harbor, of that well, not the reason exactly, but everything I think is going to be on back. สั่งข้าวเที่ยงเหรอรัดหน้าไปพี่ Yeah, they've gone back to the comp. They played against Optic back at Champions in 2022. So they do have experience on this. I can't wait to see what we're going to see on this map as well. What do you guys make of this, Brandon Sideshow? Hopefully it's looking quite fleshed out, honestly, as well. I mean, DRX, they've been trending back to some of their old compositions when they've been running Zest in a lineup as well. And so, as you guys were mentioning, this is something that they have ran before. Yeah, they only ran it, as far as I can remember, though. I think they only ran it once at Champions, at the lower bracket final on Bind. It's never actually been a map that DRX like that much, or a very good at on Bind, in my opinion. They're good เจอกันบ่อยเกินไปใช่ไหม but then when they bring อยากเห็น in แบบ global events, they're a little bit น้องขีมขอบคุณแจก5 กล่องเลยนะครับขอบคุณครับ I think the comp on the other side, though, is the more interesting. Oh my goodness. Because this is, it's like PKC. Echo comp, except they're running the brim เจอคนอื่นก่อนดีกว่า ข้างร้อนไฟ เสือกไป It's weird. It's definitely EG อย่างเงี้ยหูเดือดเลย somewhere between the T1 comp and what they เดือดทุกทีมนะ But yeah, it's going to be interesting. Hopefully Cigarettes will have a better individual performance. Flash pull and a satchel to take up Shower's control for DRX early on in the pistol, and there's a molly that meets them. Not going to back. ที่1 duel list ด้วย off of it, so giving up เอาอย่างเรื่อง entirely the front section of A, including lamps. Has been given อุ้ย up the reflank though. CGRS เป็นไง CGI ได้เอาไว้ก่อนเลย to Showers, and they were trying to get the หรือ squeeze เก on โค the จะเป็น numbers. คำตอบ He's alone. เก็กโก้เฮ้ยเป็นไงเอาไป2เป็นไง เก็กโคเป็นคำตอบ เก็กโก้เป็นคำตอบ ต้องถามว่าตอบผิด Maker, surely there's one kill found. Still got the flash, wants to take the fight to them. Everybody's blinded. Hopping and skipping. Zest survives. Still, Boombot in his face, low enough. A single bullet will do it, Jing. เป็นไงเอาไป3เป็นไงเหมือนเก็กโก้เป็นคำตอบ ไป3 I believe he's got half the amount of kills he got บอกแล้วว่าเกโคเป็นคำตอบ in the pistol round. Yeah, that's a great beginning. Yeah, that's a fantastic beginning. And I don't think it's necessarily because he's playing Gecko, but maybe because he's really comfortable with what they're doing. I would imagine that if Paper X เดิน gonna ดี play แบบชิว Bind, it's been something that they've been scrimming quite a bit and putting a serious focus on. They instantly had a reaction there as DRX took Shower's control to molly the front of it, Brimstone molly at the front, CGRS at the back. So it's quite a light Shower's crunch, but it was still a crunch. ส่งของมันไม่ใช่สันติวิธีส่งน้องพีไปแทนเป็นไง เอาน้อย Interesting. อุ้ย อุ้ยเอา Oh my god Of course you do. Paper X. Oh my มันไม่ดี goodness. น่ะ Yeah, they don't back away from any sort of challenge, do they, Josh? No, they don't, but now Jing is getting pinched. He's got to be worried about Hookah. You can soft, silent drop out from Hookah now. พูดแบบ Ever so slightly. อุ้ย Richardson still โอ้เปลี่ยนแม็ก hold on to it, tried to satchel him back as เฮ้ย well. เดี๋ยวโอ้โห Away เลือด from เต็ม him, ร้อยมี back บู over ด็อก spikes in his hands. Smoke dropped. หรือว่าฮูก้า1 There could have been rotations in this time, but lots of time in the แปล round. กแปลก Make a play. Where have I seen this one before? กู He just waits it out. ไอ้รูข้างบนนี่มันรูสงสัย 47 40 39 8 38 37 โอเค อ่ะผมรีทีนึง If I mean, a man's just jump spotting through the เมื่ back อกี้ of กล้า the เก็บไป horseman. 9 ตัวเหรอเขาบอก Don't worry, this เดี๋ยว one is rotated all the way through below. Yeah, you can see the position. แล้วกล้าก็ลุกขึ้นเซิงด้วยเหรอ Over towards A. At least Forsaken is. ใช่ เฮ้ย จบเพลงเลยเมื่อกี้ I would guess that Hookah's compromised because they didn't clear that area out at all. But where do you กรรมกร side to you? แล้ว10 วิไง Seconds. All right. Back of the site. Yep. There's a plant. Paper X hoping to play this one together. Mindfreak jumped out. Oh wow. No sound โอ้ kill. ทามมิ่ง เอ้าเช็คอะไรของมันวะ แล้วเสียงปืนมีไม่เหรอเมื่อกี้ Silent drop, I guess, from Mindfreak. นิ่งอะนิ่ง I didn't hear it. ต้องหายไปไหนอะ I mean, that is มันหลับ a เปล่า massive meta change on Bind, really. It's a small adjustment, but หายไปไหนอะ a huge difference to the way that you run your B holds.
tell you another thing that's like a กระสุนเลย very ที่กำแพง meta ด้วย thing that Paper อะไร Rex วะ do หรือว่าเพื่อนคิดว่าเพื่อนยิงเล่นเหรอหรืออะไร this, you know, with their former composition that has the Reina in it. อุ้ยระเบิด Whether they're gonna do that because they don't really have a player that's gonna โอ้ want จริง to play in that position as aggressively as something would on Reina. You know, take the duel dismiss out because แล้วมันเช็คด้วยนะแต่มัน อ๋อจาก CT he often does. Absolutely dominating Why DRX don't the way that he- they would play. Obviously, DRX don't play with the Cypher or a chamber, anything like that. They can watch Gecko. behind them. And usually, ไม่ได้ the ดู default's เกม gonna แร be ก slightly weak in that พอส area. เลยอะ โอ้ เทค ไม่ชอบ We haven't คำ had นี้ one เล of ย these in a ไอ้ while. เชี่ยเทคนิค ไม่ชอบคำนี้เลย We, it's been very เทคนิคอลพอส เกมแรกเหรออ้าว Yep, พอสเหรอ gonna have a little technical pause here as one of the นี่เทคนิคนี้นานปะเนี่ย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เวลา opportunity to คำนี้ talk โผล่ a มา little bit, a bit nerdy บอกเลย about ว่า the เทคนิ way คอล that พอส Paper ที่ Rex นาน has ที่ been สุดของ playing พี่เอ๋ย this. อะ2 ชั่วโมง ไม่ชอบเลยอ๋อว่าแล้วทำไม ใช่ ไม่ ไหมตอนกลางคืนอ่ะ Really heavily playing for that. ว่าแล้วทำไมไม่ชอบ CGRS has been wanting to fight 2 ชั่วโม ก็ ง มี เล อย ยู่ เหร ร อ อบนึงจำได้ ผมมาดูไม่ทัน ผมมากินบุฟเฟ่ต์ how they กลับมา time it. It seems to ยัง be ไม่ like แข่ง พี่เอ๋ยรอนั่ง those แห้ง players เลย over there, so they can go for showers crunches a lot. หนักจริง I อัน think นั้น that's อ่ะ what we saw in the pistol round, right? Even Rò the tên doggo flash tên. set it up through the TP. คอมใครพังวะ If you hold on to B long, เช็ค PC กล้าป่ะเมื่อกี้ it's much easier to squeeze any เออ players to try and play in showers. Fine, the TP's way closer เช็ค PC with this new iteration. So I mean, we are really nerding out about this. We can get into podcast mode if you want. Well, the other thing that really intrigues me too, if you haven't had the pleasure of watching Paper Rex on this map for a while, you might be thinking back to the Jing aggressive nerd stuff that they would do with their Yoru comps in the past. Forsaken on Harbor throws the most bizarre Harbor utility compared to everybody else. I feel like every other Harbor player went to the 2E school of learning Harbor, very diligent, ช็ค PC always placing them as accurately as possible. Forsaken's cooking up weird มึงจัด stuff ไป in the 3 แก้ว server. หรอ One of the things he really likes to พี่ต้องเจอไอ้นั่นที่แม่งหมดยิงเสร็จราวหนึ่งก็กระดกทิ้ง ไอ้เย่ to support his team going โค้ด แม่งแก้วเป็น10เลย โค้ดได้เติมน้ำไม่พักเลย ไอ้เนี่ย ที่เป็น10อีกแก้วเลย ถึงว่าแม่นจัดไม่พักเลย I mean, they are really pushing the limits of it. I mean, ต้องจับ Forsaken ที่ loves โห to play เอ้ย out. เดี๋ยวแชท YouTube หลุด ฮัลโหล ได้ยินปะ I've had instances as well where the entirety of the team was ต้องดู trolling กัน me ชิว on ขนาดนี้ social เลย media. เหรอ True. And I was saying, has Bye, anybody they've tried been back. Harbor เอา on มา this ละ one? And then they were all like, oh, we'll try it. And I'm like, okay, well, sure. And then they pull it out in the playoffs. And Yeah. เช็ค Heat it's PC crazy. But Forsaken loves it. You know, โอ้ช้าไปละ เขาถามว่าที่ it's one of the ถ้าพี่ things เบ that สไป allows แข่ง it to be that third แก้ว player น้ำ in ของพี่เบสจะเป็น rather น้ำ than อะไร one of ครับ the primary initiators and น่า allows จะเป็น them แก้ว to เขาไปเช็คคอมกัน just collect up some of those kills. ไม่เขาถามถึง Look, น้ำ he's ข้างใน doing a ดิ high tide. Oh, he's doing a different high tide here. One that goes Ah, through the ทรงน่าจะเป็น teleporter. เหล้าบวยดูทรง Threatens like you could be pushing out. ไม่กล้าซื้อเชอร์ลีฟอย่างเดียวเนี่ย Bonus round strategy for Paper Rex, where they อ๋อโบนัส want ด้วย to fight showers, pick up โอ้ย thrash. เมียนติ เกคโค What's the play with the thrash though? It's only Divide over towards B. It looks very weak, and they're banking on Yo, yo, okay. slowly. ดีเลย์ไหม1 2 3 4 5 6 จากตะไว Spotting out 7 8 9 10 players. 11 โอเค Ball's being forced out. What was that? He just lobbed through the โยนผิดน้องเอ้ย น่าจะดีเลย์ประมาณ 5 วิป่ะ Okay. ผมนับถึงไหนแชทพิมพ์บอกนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 เฮ้ยไอ้โจโดนจับโจโดนจับ นี่ไงนี่ไง โอเค โอเค ฟังด้วย Picking it up, they're not worried that there's anybody coming to Oi. help. ขอบคุณครับผมครับมันดีเลย์ไม่เยอะ ว้าวที่แม่ง Alright, so อัน now นั้น they're จริง gonna have thrash again. เวอร์อะ ไว They can have a go of it. Still the nade as well to clear through into the back of the side. It's going to be a dizzy. Broken. Here's Thresh. ว่ามันใช้ได้เรื่อยๆเนี่ยมันเดือดมากถ้าได้เก็บ Slams it. ได้2 ที Both sections of it. It's up to Stacks and RB to really hold their own. Rooted to the ground. Man falling. Hop up. หุยคม DRS not favoured with there. Just couldn't quite get the rifle cooled down enough to take a shot. Mind Freaks worked his way all the way around. Oh, okay. It's Stacks actually. Still Mind Freak is alive in the fight, but well. Not for long. Nice So, try, bro. ไม่น่าเนิร์ฟ was คู a ล good ดาว idea มัน behind ไม่ it. ได้ใช้ง่ายขนาดนั้น Yeah. ไม่น่าเนิร์ฟแล้วเกคโค มีข้อกำหนดมัน A ranked gecko. It's like a very duelist gecko. He's using his wingman and his dizzy in order to help give him better crosshair placement. He throws them out just to see where มานมันโคตรเยอะ so that he knows where to pre-aim as he like drops out of hookah or something like that. โยนผิดโยนแพนทอมเข้าไป See here he knew แบบที่พี่เบสบอก that's where RB was playing. Doesn't help him actually land the kill though, as you're jumping in. Yeah. Nevertheless, very cute idea. Get to see one more of those creative plays. And this is that high tide I'm talking about, where they fight for sand and fountain control potentially.
Taunt lands all the way over the top. I don't believe it tagged onto anybody. ดีคอนลอง Not sure what the purpose of it was. Dizzy over the top, broken. ก็ไม่โดน Shot out นี่ of the sky. And the high tide. I mean, yeah, it makes it easier to fight over that sand control. There was no intention of that though. From the Paper X players, Flash pushing them away. They still have control of Hookah. Jing is holding close. I think. Oh my. มันโยนแล้วก็เก็บไว้โยนแล้วก็เก็บเชี่ยเอ้ย น้ำแฟดอะไรไม่รู้เต็มหน้าแต่มุมเมื่อกี้มุมสวยนะมุมแฟดโยนตรงๆขึ้นมาบน There goes the Dizzy again. How many Dizzies has he used in the round? So 3, I believe. เก็บมาใหม่ He's throwing it straight up in the air. เก็บมาใหม่ Towards safety. Trailblazer. That is a stun that latches. Nade all the way through. That's a TP crunch, but it's just Forsaken. Is it really a crunch if it's just a one? กูเจ็บสแต็ก Forsaken going for it. Up through it to be long. Last player standing is RB. Can't จริง see anything. โอ้โหยังกะเล็งทำไม Jing was aiming at Divide there. จริงบอกเฮ้ยดูหน้าดิ He looks disappointed. หน้าจริงกับเซ็งแบบทำไมไม่โดนตะไบวะ เซ็งทำไมแม่งไม่โดนกันเองวะ I think Paper X had a great idea. แล้วตะไบจะหลบเพื่อ They stalled out DRX for so long while getting consistent information that DRX was still around B. And then when the CGI เลยกูชื่อเสียงวะขอบคุณ กูนึกภาพที่กล้าเล่นมันเล่นเลนอะเราเล่นกับน้องพี่อะปากระเบิดเสร็จแต่น้องพี่อันตีก็ยิงน้องพี่ So much of the strategy of Paper X centers around that B long. โกรธอะไรวะ รีพอร์ตจริงนะเว้ย อุ้ยโห แต่กูเนี่ย ไอ้ชิมาโก้เกือบตายไอ้อ้าววิ่งคม Does well for it. Prowler in his face, crunch through into the showers as well, right through the TP. Arby though takes care of Divide. Marco's just running and getting right through the smoke. In his hand, set up for it, close, shoulder to shoulder, running backwards. มาดิพกเจอพก All over the place, isn't it? CGRS with the wingman drop down, immediately broken 2 pieces, but they still maintain control of showers, and that causes the early exit. DRX ไปแล้วไม่อยากเล่นกับ don't want to fight it. TPs now to get the กล้า side. กำลังเก็บอันนี้อยู่ Was that โปเกมอน overcommitment? But Mind Freak hot on the trail. TP's right โอ้โห behind them. อุ้ยมาโกวางเป้าตึง มาแล้วโปเกมอนแมน CGRS, the substitute, left in a 1v2. Tries กูไม่กลัวหมา moving past the Trailblazer. เพราะว่ากูเลี้ยงหมา As good as Util. Quite gonna manage it. Aiming to take the fight though. ทีฟสิ มาโกวางเป้าตึงมาก แม่งชิวจัดเลย Scary. That's a big error from Paper X. I mean, that's one of those rounds where Coach Alex is going to be slamming the desk. All of their players decided to play like one-and-done situations. You had a player just pushed up, really aggressive, isolated in showers. Forsaken was jumping around towards short. I mean, no reason for him to be playing that riskily on an anti-eco. It offers DRX an opportunity back into this one. The ults are starting to build up as well here, Brent, for the attacking side. So DRX are going to have a round, maybe this one, maybe the next. หม่งไม่ทัน This development of the meta where people are just trying to headbutt the Util. ยิงสักนัดดิยิงไหม There's only a few วิ่งอยู่ where you can punish it in that ยิง way. ปุ๊บนี่เช็คคอมเลยนะ โอ้โหมันไม่เล่นฝั่งนั้นเลย ถูกไหมพีกโดน City เพื่อน overall ติ strike being used right through main. Satchel to avoid Oh. the damage. Ui, giỏi. Ui. Ui. Mind Freak. It's able to Ui. beam him through. Jing through the back of the site. And on top of it. On top of it. เชี่ยเร็ว Two kills. Jump spot. Wide swing. Wants to take the fight. Spike drop down. There's really no reason. Try and give Stacks that one, but he ไอ้ดูข้างหลังดิ เฮ้ย อะไรวะ all that was going on. มาอย่างไว And Divide. They didn't take the TP. They opted to just run all ข้างหลังแม่งเดิน2คนนี่น่ากลัวสัตว์ในมินิแมปเมื่อกี้ everything in that round too. While we were focused on Jing getting the kills, Mind Freak pops off his ultimate, was stunned in a corner, and manages to also get this kill onto Zest right before he falls, right as his ultimate timing is going off. So, a lot of Paper X's defense here is them fragging themselves out of really uncomfortable positions. But they're also putting enormous pressure on DRX getting through the first choke point. They're not trying to hold the backside of A as most teams would. พอเลย Trying to fight heavy for showers รี control. เทคปะเนี่ยน่าจะทำเอาไว้สิ Retake? I've never seen a retake. Yeah, I do love it though. I mean, I think Paper X have got a really clear idea of this. I was
just about to talk about it in one of the prior rounds before there was just an absolute explosion occurring across the screen and bodies were dropping all over the place. But this heavy B long pressure is excellent. We saw how hard it was for DRX to take it. It gives them easy access to showers. They can push deep out of it as well and contact like they did in that last round if they want to. And that gives you good information if DRX are playing slow. เด็กมันตึงมากเนี่ยถ้ามันจะโดน 2-0 have historically not been good at this map. Every time they've come to a global tournament, they, in the past used to play this double flash, double duelist setup. That ended up getting countered at the global level. Then they tried to copy other teams, have never been able to เลสมืออาชีพ something about the way that this team plays. เต้มึงลองไปหัดเล่นเลสบ้างไหมเพื่อเห็นมันโดดเข้าไซส์ แต่ผิวจริงจริงโดดเมื่อกี้ เอเลสโดดอะไรเงี้ย มันจะเมาๆจะเป็นเอเลสโดด เอเรสบอย without something even being here in Tokyo, and that would be so crucial for them too, Bren, because it buys time for this visa to potentially get sorted. Yeah. ช่องนี้อวยซิกเกเลตนะครับผม Things we haven't really spoken about, but it's so important. I mean, if Paper X ended up winning, it would just อวยไว้ก่อนน้องไปแข่ง an extra couple of days. Could be all the difference if they ไอเชียสัตว์นี่มันกล้าเล่นมาก DRX flash in their face, Forsaken. Oh my goodness. Okay, backing away. Covered his feet just to try and survive. Interesting usage. Rocket. Onto the top of the truck. Forsaken though up to one side of it, and here we go. Potential detainment as well. Thresh was coming right through the TP showers. Control is theirs, but there's that late. มากันเร็วจังวะ Jump spot, right click, not enough to claim the kill. Mako's got his own Viper's pit. Now in play, don't blind it up. ยังมาโก้แบบว่า Nobody can see. Left against containing control, a stalwart defender. Ruined the short zest. Over the top now, Horn can be spotting quite a bit as well. อุ้ย Three players being เหี้ยเห็นหมด towards the back of the site, and RB needs to be final line of defense and a bit of a difference maker. Does he want to swing and take the fight? Just holding his ground. The plants down. It's a bit of a breather. Holding towards the back. Zest with only the one kill before being traded. It's a 2 versus 2. They need this pit to go down. And Mako's still alive. It's a real nuisance to get through. The fog. อ้าวได้อีกหนึ่งสวยเลย ชนะทีนั้นก็ลากเลือดชิบหาย The round win goes to DRX. Heavy เล่น investment. กับวาร์ปจริง Scrappy all over the place. อันติมาปล่อยวาร์ปจากบีลองส่วนวิงแมนวิ่งเข้าไปเอไปฮุกก้า to completely flip this on their head. Right when that Dizzy came through, as the plant was being stuck and Mako was ripping his ultimate, ใช่เหรอผมดีเล the ย์ Dizzy กว่า came out there, and the ไหนรับเวลาดีเอฟ can't exactly recall what it 18 was, but they had their หมดละ opportunity to take out Mako รีเพย์อยู่ easily, drop the Viper's pit and make this a sensible retake. 9 8 7 6 6 5 4 ก็เท่ากัน But another extremely back and forth so far this 2-1-0 9 8 โอเค 7 That's what I 6 said. DRX were getting so close to those ultimates. 3 Decided to spend the ball 2 in that round. 1 And it has knocked the economy for Paper X. It's an important, pivotal, economic swing round. But we saw Paper X being excellent on the three-piece in map 1. Yeah, you cannot count them out. Even with the stingers, a rifle or two, they will make plays, they will take risks. They'll win their aim duels. Especially when they have the Reckoning to work with and Jing one away from a showstopper. Oh yeah. If Jing finds a kill, I mean, then the ultimate situation can turn the round completely on its head. DRX are holding a very strict, slow default to start this round. And now they've backed up. It's because they're scared, but the more time they waste, the worse it's going to look. They haven't bled out the molly. เติมสโมก เล่นมุมนี้ตลอด Wall going up. เติมสโมกก็รัวๆแล้วสโมกตอนนั้นแม่งอย่างกวนตีนเลยนะไม่ต้องเช็คใกล้ด้วย Held at his back. He hears the dog. There's a molly. There's the ult trying to buy time. หน้ามืดไปหนึ่งนี่โปเกมอนมาจากไหนวะไอ้สัส Completely obscured. Stuns there. Swing the trade stack is eventually brought down to his knees. โคตรน่ารำคาญ Out to เล the ย open though. DRX might be able ไอ้ to เหี้ยมาจากไหน Zested. Claim Ui. control of shower with the stinger from that range. CGRS pulling it out of nowhere. RB round the back. อุ้ยเชี่ยโปเกมอนมาเลยบัสบอกอุ้ยเหี้ยเต็มหน้ากูเลย มันโยนมุมไหนวะ โยนชิงกำแพง The วะ utility support for Mindfree was beautiful in this spot. The Dizzy comes through, catches on, then a wingman comes through there again, and it catches onto Mako to set him up. อ๋อโยนมาจากไอ้ ไม่ยิงไม่ก็ตัน Not ไอ้ only เหี้ย does น่ารำคาญ he provide value with his utility, he also picks off 2 with his stinger towards the end. This พอ is เลือก Paper ที่ X จะยิง playing ไม้ with, ฟิก 5 วินแมง people แม่ง having ตัน impact กูอีก compared to having to pop him in the เหมือน backpack. 7-5 เมื่อกี้สู้กัน จริงนี่แต่โปเกมอน Smiles from the Paper X players. I think they can
กล้ากันเอาไว้แม่งไปด้วยกันตลอด ตัวส่งของแบบไอ้ตัวเก๊ก ก็ ตัว เหมือน นี้ ว่า แม่ง โค น่ารำคาญ กับสกายเล่นด้วยกันนี่โหดเกิน ของมันเยอะจนน่ารำคาญเหรอพี่เนาะ พวกสมมติสกายแฟดเนี่ยแล้วไม่ต้องหันหลบงานยิงน้องเกตโคไม่ทัน Attempt from DRX. They do take that Lamb's control. There's a pull. สโมกเฟิร์สเฟก เจอสารเล่นเลย Attempt to reclear เฮ้ยเห็นแล้ว Orbital strike pushes Buzz really far back into it. โอ้ย That's that one shot with the Sheriff. Rocket up in the อุ้ย air. เกือบ Oh my goodness. ดีนะมันยิงไม่โดนเมื่อกี้ The rifles โอ้ยเจ็บ sail them away to the round win. Hopefully Mako though still alive with sending half into 1v2. It's a high-low setup. โอ้โหดับเบิ้ล Little shake of the head there for Jing. I would have a heart attack coaching this team. I would have a heart attack being a fan อา of วุธ this ที่หลับไหล The way that Paper Rex played the anti-ecos has got me sweating. I mean, they are Mind Freak just again isolated in showers. Really weird showers hole. Jing just bouncing around, looking like he's giving opportunities to these. กล้ามยิงเซตได้ด้วย ไม่มีโคตร Do want to see where this one goes. It was being thrown before by Zest. Woo! Well, a fight gets taken by Jing alone. Huh? Set him up. Yeah, that's nice though. It combos with the snake bite from สแกน Mako. มุมนี้ So an actual good attempt here to take that B-long control, which DRX have already just vacuumed up the space. Yeah, and you were talking about how important that area of the map is for Paper Rex. ไอ้น้องพี่มาเต้ส่งเทียให้น้องพี่เลย Paper Rex have, but they've นั่นแหละ usually rotated three of the players now over towards. พี่มันต้องด่าไปกินเครื่องบินแน่เลย Yes, but just Ui. try big. There's no Ui. use. Oi, Bas. Swing time and a Forsaken. บาสอย่าเพิ่งโกรธ He's not there to set up for it. Buzz can just be cool, calm, and collected. He takes those fights. อุ้ย with the ไม่เจอ timing. กล้าด้วย CGRS. When's this smoke gonna fade? Not spotted out by the dog. เฮียถ้าสโมองหมดพอดีโคตรเฮียเลย จะโดนแก้ผ้า สงสัยอยู่ Where that was that from? All the way back into spawn. The wall Yeah, back I to know. Buzz and it's caused a full หรือว่าอยู่ rotation. V2 ไปเลย Backing away. They don't want to give away anything in a 2v4. แล้วเหลือมาโกะไม่เข้าวาร์ปด้วยทำให้ชีงงนิด so นึง heavily over that B-long ult orb. But now he's going to need to kill in order to get it online. And will he even have time? เหลือตัวคัดวะ Like this? Mako is in the middle of nowhere, but the rest of the players' positions for DRX is actually quite nice. Doubled up in lamps, late hold into showers, even the pull. The Darby, he's got the star, you can see it sitting there on the spike. Safe. Lovely job showcasing that. Too many layers to get through, and so Paper X they call quits in the round. กล้าเป็นของเล่นหมด ถ้ามีของอันน่าเล่นอยู่ That's an unfortunate one. I mean, they still have money to be able to buy for next ถ้า round มี as วิงแม well. นเนาะ Jing, ชิว his cash might be strapped just a small amount. บายพี่เอ๋ยบายดันกันดันบุก I think I'm in favor of CGRS ไป running in a dive. กันนิด Because you get Thrash online for a potential play in round 11, and you actually เนี่ย don't get กันนิดๆพี่เอ๋ยบอก That's not going to happen though. So we ระเบิด might ลูก see ใหญ่ยังไง another big clash over an ult orb. We've seen Paper Rex fight for B-long control a lot. They also, in the bonus round, when they made that play off the Thrash, ด้านหลบแฟด were fighting showers to try and set up CGRS for the ult orb. ขยี้เป้า Obviously, there's only 2 to play for on this map. เฮ้ยกูเปลี่ยนใช้อันนี้บ้างดีกว่าสกินดูยิงเดือดจัง Stacked over towards ๆเครื่องบินน่ะนะ just to be able to take that reward. ไอ้กิดป๊อปอะ อ๋อ Yeah, and now they've got 4 players ไอ้เครื่องบินเนี่ยไหนไอ้ towards แต่ว่า And ที่มี DRX also have มี 3 ตัวว่า So this might end up just getting sorted instantly. ที่ แต่ มา ส โก กาย ด ยิง ใช้ ไม่ได้นะครับผม Look at the snake bite though. It's over the top. They just want to กิด push ป๊อป right แมน past เด it. ลเหมือน โอ้ยอะไรไอ้เหี้ย 4 คน พีคนัก ขอยากเลยละกัน You walk into that one, you are not making it out alive. อยากจะงัดใช่ไหม อยากจะวัดคมใช่ไหม ได้ขอยากเลยกันได้ You saw the same high ก็ tide คือออกมาขนาดนั้นคือไม่ตายสักคนเลยคืออะไร มันน่าจะตกใจอยู่พี่ เป้ามันเยอะดิ Yeah, pick a topic. แต่ถ้าฝ่ายเดียเป็นเอเลตั้งคมๆนะ น่าจะมีสัก1 2 โคตรช็อกเลย เอเลสดีคอนไปหายหมดแล้ว หายเอเลบีคอน อันนี้ใครกันใครบุกวะ Money though, that's the weird thing for the final round. มือไม่ถึงพวกนี้มือไม่ถึง It's just over. ว่าบัตรน่าจะตกใจอยู่เมื่อกี้ What an incredible play though. กูมาเจอเฮียอะไรนี่ Paper X want the ult orb, so DRX are ต้ going องแปดสกายเจอดิซี่ Paper X ยังไง know ก็ that โดน DRX are going to try and deny it, so they're like, ช็อตเมื่อกี้ okay, ถ้า let's โบ stack เตอร์ full เจอนะ control มัน there and วิ่ง run out. ยาว
mean, I love the way that these teams are thinking about each other. วิ่งไปไหนมันมีไอ้นี่กะ โอ้โห มันโยน ปลาโปเกมอนปลาแฟลชปลาอะไรไปหมดเลย Full of destruction. It's just prime paper X. It really is. หันหลังหลบนกใช่ปะแต่ก็โดนไอ้โปเกมอนถุยน้ำลายใส่อีก They weren't even required to use the thrash. ถ้าไม่หันหลบนกก็ต้องยิงโปเกมอนกูก็บอดอีก หนึ่งก็ต้องเซฟเลยไม่ไหว Yeah, we all know what's happening. ยิ้มเลย ยิงไงเนี่ย Forsaken. กูว่าแล้ We ว gotta hear the comms after that. เล็งมาตั้งแต่นะ I want to know what Forsaken's reaction was like. นี่ไง Oh, he attempted to punish. Quick little reminder, Mako is still him. ขออนุญาตยิงกันเองก่อนละกัน This game is a delight. What a difference in faces. I mean, DRX are not even that far behind in terms of rounds, but they're feeling the stress. ให้เทียนต้องพี่ไปแล้วนะเหมือนน้องพี่จะไม่เล่นเฟซแล้วปะจะลบเฟซทิ้งไปแล้วปะ บอกว่าดูฟรีเฟสอะถ้าจะดูไอ้นะ It's all fun and games for Paper X. ไอ้นี่ดิ จะดูทีเอสในเฟซนะ In a lose-lose situation, if they win, people are just going to say, well, they wouldn't อัน have นี้ พี่บอกขี้เกียจโหลด And then if they ก็ lose, คือบล็อกส่วนตัวไปป้าไหนตีแทนเหรอ Last play. Last round for it. Fresh going forwards. เฮ้ย Barreling into it. Right Oh. for a shot. There's a rocket exchange as well. And the มันต้อง races. ยิงไม่อยู่อย่างนี้ Don't ได้ไง know วะ what's going on. โ Might take อ้ no jinx alive in it. มึนโดนแฟดมาก่อน Adversary. Seekers as well. Just pushing them back, but they have lost that shower's control. Can Zest do anything with it? โหเลิก Flying through cave. เทนมันดีช็อตเขาบอกว่าช็อตเมื่อกี้กูเทรนมันดีวะช็อตยิงเพื่อน Real chance for some timings to be taken. เป็นกูก็แกล้ง That was fight swinging through. There was no flash to really set it up. Nightfall as well. Scattered as ปาดได้ across. สวยครับ Jing can't hear any sound cues. ไอ้ก้าอยู่ไหนวะไม้ยังวะ Time as well. Create and hold the space. Out in the open. It's got to be called. Jing. โดนก่อนจริงบอกขอแล้วกัน ขอนะพี่ก้า Mako seeks as well. โอ้ Now it is fights between ไม่ได้เล่นดิดันมานั่งไกล not willing to give up a semblance of map ถ้ามัน control ดันจะไป towards เก็บอัน showers. ตีหมด first map, a 9-3 half from กด Paper จังหวะ X. เซอร์ไพรส์จัด Second map, 8-4 half. บัตไม่รู้ว่าเด้งมา They're playing so well. เอาแล้วเปลี่ยนลูกอยู่พีคทำไมวะ Any intention of playing with this roster? And Masters Tokyo, พีคดูแน่นะ โหมันจริงกว่า17เลยเหรอ จะไว้ยิงเพื่อนเลย it's just not their normal. And yet, ไอ้เจสันนี่รีบไปยังไวเลย พี่ไม่ผิดนะนักแข่งเขาก็ทำกัน Send it down to the desk to break it down. So แล้วพี่ดูไอ้คนที่เขาโฟกัสอยู่หันมายิงใส่พี่ทุกคนอะ นึกถึงตอนที่เล่นกับนักแข่งเล่นกับแบบว่าแรงสูงๆอ่ะน้องปอนอย่างเงี้ย Time before this, we have seen this specific goal.กู We เค know ยยิง there's น้ a อง little ปอน bit น้องปอน of จะแบบ special having the พี่ Prism, having the kick, เจี๊ยบ having ดู the เจี๊ยบ Viper. To me, the most impressive, alongside that, Gecko has been putting up the same performance that we saw on that first map. Jinx moving his เนี่ย feet อยากเป็นตีเลย ไอ้เชี่ย เรื่อย comfortable on this fourth round where they go for really ไปพร้อ cool มกัน bonus ด้วย by the way with แต่มันต้องหลบอันใดอันหนึ่งอะ This is so many times they re-clear ในจังหวะวงแตก as เมื่อ well กี้ with the dog coming through มันไปได้เรื่อยๆเลยเหรอ so many ไปได้เรื่อย so that he's finding so เดี๋ยวแม่งโดนแก้แน่เลย value with because he's able to pick him up bouncing it off of the truck you know being able to re-clear space re-pick up the wingman it's really nice and he's fragging with it too ในแรงเจอเต็มแน่เลย โก้ผม I can imagine and I can picture him calling these things. Hey, I'm gonna do this. I'm gonna do this. You can. มันใช้ได้กี่ครั้งอะพี่ไอ You know how to use your. ใช่อะเรื่อยๆเลย เก็บแล้วก็รอคูล เรื่ ดา อ วย น์ ถ้าเราเก็บมาคูลดาวน์กี่วิอะพี่ Moving, making those goals and also going on the flex. If he manages to pull at this performance, ทุกๆ Paper X 10 วิ gets the win again. it reminds me of what แปดได้ Josh 10 กว่า was ที talking อะ about on Split about แปด when he was รัว playing Sky trying to แปดได้ find เป็น that 10 ทีเลยเหรอ individuality and being forced to อย่างเชี่ย call the 10 ที plays for himself, right? On the นึก defensive ภาพ side, you ปัน saw โด us น with 80 ทีดิ struggle as ว่า well. โต๊ะแตก And now he's comfortable, and with this มึงดูบัตดิหน้าเปียกไปหมดเลยไอ้เฮีย really dominant DRX, while they've reverted to some of their กู comfort, ไม่ไหวแล้ว I นะ still don't think they have it right now. They ขนาดกูไปบีลองกูก็เจอไอ้เหี้ยกูมากระโดดเอช็อตกูก็ยังหน้าเปียกยังไม่ไหวแล้ว we already know what's happening Nah. behind the โดนเลียนนะ DRX, if they want to avoid that elimination match this จริงๆแม่งเป็น early แบบว่า on at เอ Tokyo, ฟเฟ they กต์แบบ have to โป put เกมอน it ถุยน้ำลาย back. Bren and Saisho is now or never. ใช้แค่เรื่อยๆเลย บัตจะเซ็งสัตว์เลยไม่ไหวแล้วอย่าให้กูเจอนะไอ้เก็กโคเนี่ยจะยิงให้ domination every time they've started out on the maps, but we've seen TRX they put together some sort of a comeback. You know, there was a semblance to it on the first map. They couldn't quite close it out, bring it all the way into OT. But right now, the way Paper X are playing, it just feels like they are, you know,
improvising, throwing out plays, whatever กล้า the team ยืน wants นี่ to หว่า do, making calls. กล้ายืน Call there for them. We're seeing it once more manifest. They are มาแล้ว through into B-Long. W Gaming Cove to get them in as well. Nade towards the side onto the one angle. Molly on top of it. It's all coming together. And where's the defense? Anything to slow them down? Mako in tube. They don't have control of elbow. Satchel pushing them back away. Okay, call's made. Is DRX the one to try and flood into this one right through the smoke? Successful. ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก DRX โรเทตไวแบบนี้ absolutely imperative pistol in order to avoid a disaster of slipping down to the lower bracket. And what a crossfire ใต้อะใต้โต๊ะใต้กล้องมันเนี่ย Stacks playing an elbow and Zest slipping into จับ the side. จับบ่อยมากไอ้ทำเยอะ Usually they're going to have Jing playing way further forward. When you see the rifle rounds, Jing's going to be double blast packing in, and that breaks those kind of crossfires. But on a pistol round, they're not going for that. Much more of a slow approach into the site. And DRX going for that, going for that bonus round buy. Oh, they're going to be meeting. เฮ้ยเซตมาแล้ว A boatload of players though. Got to back out of there. You get your two, and they're like, we don't even want to cross with them at all in terms of what they're putting up. บ็อกซี่9หลุดไปสำรอง Give up and concede that space into shower. Yeah, Setting up they're Jing doing into a it, forward yeah. position, but still with the weapons, they should be okay. There you go. ยังหัวอีกเหรอ Spanned the wall, left it up to just Forsaken and Divide, and doesn't really feel likely that they're going to be able to get too much done. Happy to take the fight with Buzz. Yeah, looking like all 5 players surviving from DRX. ไวมากเลย2 ราว Be flawless. Unless Divide can do a bit of damage. Ping onto the ghost. Flash miss. อุ้ยผม Okay. Buzz taken out. Is that a คอโอ bulldog? โมคม Which won't matter if Stacks is able to retrieve it. Well. But if Divide can do more damage, ปืนไปทิ้ง that'd be huge. กูว่าแล้ว เฮ้ยทิ้งก่อนไอ้ยี่ทิ้งไม่พ้นด้วย พ้นวะ Oh, he was trying to throw it over the edge. Yeah. Oh, I see. Okay. Well, they got it there at the end, though. So this is going to be a bonus round แล้ว with กระ some โดดเดิน serious sting กระโด to ด it. วิ่งแบบชิว DRX have got a chance of getting the rounds essentially level here if they're able to pull this one off. Keep an eye on how Forsaken uses his utility on the attack side. It's so different to all the other harbors. The high tides he goes for, often using his cove, not to get the plant, but to get them out through choke points. It's very unique. Essential beginning it. Bonus round ๆ เอา conversion แล้ว for DRX, รอบนี้ฟูลบายครับ but ขออนุญาต once more. Yep, I mean, this is a weird high tide. It is. It just rips its way through. It grants them a bit of a pocket to play through, doesn't it? Oh, okay, here's the mosh pit. ไลน์อัพว่ะ Over towards the top. That's into triple. Dizzy เฮ้ย and an aid. โจทย์เลยอันนี้โจทย์เลย Quite used just on the default box angle. They have showers you control as been well. They're taking up pretty much all of this one. Now Wingman going for the plant. Fast flank through now. Prowler and a Trailblazer used at the same time, and Mindfree just doesn't have the bullets to spare really for it. Flash into the corner. CGRS can't see a thing, and crosser placement's just not good. Bit of a wrap around. โหหลังเยอะมาก Timing. Jing takes a back. เลือกช้อปปิ้งอะไรอ่ะ เอาว่ะหลังในหลังในหลัง Straight onto คือเลนมันตะโกนเสียงดังเหรอมันถึงไม่ได้ยินบางหลัง What can they get done now? เจเจ Noise cues Ui, coming. Divide. Divide still remaining sharp. โดนละ In control as well of Labs. เรียบร้อย They can walk past any of those high tides. So there is no conversion of the bonus round. A decent try by DRX, but PaperX still holding on to this lead. Yeah, sick round from PaperX though, really is. They segment off the site into little chunks with their high tide and their brim smokes, and then they can combo the flashes to be able to get through. Then in the post plant, Jing does such an excellent job there of being able to hold his ground in pocket and slow people down so that Forsaken gets the backstab. It's really tough to deal with what PaperX does on the A side of the map. Their B hits tend to be a little more standard, but A is anything but. Isn't this different? เฮ้ย It's all 5 players grouped up. into ยืน the สักใกล้จะหนีทันหรือเปล่า Horn destroyed. There was a timing there. That's potentially could have been punished. Trailblazer. That's stun. We don't- connects. Forsaken's already in. Nade at his feet. Mosh pit over โอ้ the เจ็บ top. ชิบหาย ไอ้เหี้ย Spray transfer เฮ้ย from บัส Buzz. Almost landing the third. That is เจไม่รู้จะยิง absurd. อะไรดี He's made it even. ส่งเชียร์เลยมาเต็มไซส์ไปหมด เซตโคตรปวดหัวเลยอะ rounds. นึกเหมือนเนี่ยทีมชาติยิงเป้าบิน Very ที่มัน close บินอยู่ corners บน here ฟ้า through the smoke. Lovely movement from Arby. Enough to jiggle as well. It makes it a favourable fight for him. It's just down to Divide. เราเหลือตะไบคนเดียว Flash
12 seconds. Is he even going to have time to really play for this one? They know exactly where he is. Corner. ไอ้ยิงจะรู้อย่างเงี้ยเลย Yep, there's one. 5 seconds until the flash comes through. Ping on two. Already onto the spike. It's halfway through. RB just sticking it. And yeah, just couldn't land the shots. โอ้โหมันนั่งมุมนั้นได้ด้วยเหรอวะ One of the fuses coming through. 40 put in enough มันนั่ง damage. ขอบขวาแล้วหันแบบ I think probably bad Oh decisions my there too. God. The plant was tucked into a corner. There wasn't really possibility that the player could have been on the left-hand side of the spike, and yet, yeah, not really communicated to him in that situation. And I kind of lied to you all. I said that their B hits were fairly standard. This one was weird. I did think you were about to set up a cast the curse. As soon as I saw them grooving up towards hookah, I was like, I mean, it was an odd pop. It was, yeah. What I meant was that Jimmy double pass back through. Nah, The rest of them follow out, but yeah, but that was just the high tide makes that one ได้เหมือนตอนกูเสี really ยดาย odd. It is an attempt to clear out towards showers. Buzz is one away from the ult. Doesn't go for the orb though. นะวางเป้าสูงเล็งพวกกระโดด To get back to short. Have they got a C snake combo or something? Zest is definitely holding utility. Could be a prowler though. For RB to peek off. Here we go. I just said you move. Stuns landing. There's a mosh. Towards the side of triple. Still this time. มาถึงนี่เลยเหรอ But two players need to hold this ground. Onto Buzz and Zest. Forsaken, eager to take the fight. But a satchel. Yeah, that's Buzz. Set up nicely for it. Setting up the aim. Bit of a tap through with a horn connecting. Jing still needs to hold it down into lamps. Make sure that nobody can cross. As well is going to be trying his hardest, but with the prowler close to the corner, flash and a seize, and the snake bite. It's all combo together. That is beautiful. My feet. Potentially the kill was already theirs, but it's brought an ult up closer to the face. Damage is done, but they all fall down and tumble. So damn close with the timing, but it is DRX winning that round. DRX are just about holding on in these kind of situations. Only just. กันนิดหน่อย The crucial element to me is the fact that they managed to maintain Showers control. The high tide that Forsaken throws kind of segments off triple and Showers so that they don't have to worry about that. They can take lamps, they can take อ๋อมันเห็นไอ้เนี่ยเส้นๆถ้าไม่เห็นได้ไม่โดน But Buzz being able to มัน find หมา that kill มัน means แม that วไป they กัด never แล้วโดน have ด้วย to ไง worry ทีนึ about ง the มันได้ backstab. ปาไป And that post plant position is ปา denied. ไปเสร็จกลัวไม่ตายก็เลยอัดบาซูก้าไปอีกทีหนึ่ง They haven't really been missing บา it ซู that ก้าไม่ much ตาย today, เดี๋ยวเอา to บิ be มโตน honest. อัดเข้าไปอีกทีหนึง We'll see how the Something. series plays out. Right now, once more, it's DRX who are mounting that comeback. This time, similar scenes. เอาว่ะมุมเซตว่ะ This looks like it's going to land on the backside of B long. Where's it going? Over the side, Trailblazer. There's the Seekers. There's a pull into the mosh, but it's all a little bit mistimed. ให้อยู่บีลอง Enough of the defensive utility of DRX that โดนเบรก does stave them back, stave them away. เป็นหมดเข้าไม่ได้ A little set play คลิป potentially และ for a คลิป pick so และ that they คลิป can และ connect afterwards. Still a thrash to ยัง work เหลื with อ here. ไทร They're กับ hoping that they ส can โมกอยู่ barrel over somebody from DRX that's pushed through Showers Bắn or áp. short. Satchel into the face. ส It's วยเท traded. สวย Trade. With those guns, are they going to take the DPs? They อาจจะ are. อ้าวเราได้บีลองไงจากตะไว Still. เช็คไอ้สแต็กก่อน ไปเอต่อไปเอต่อก ลับมาอีกรอบ Devi's making noise, which makes them Yo, think there's Gap. going to be, but actually Forsaken stayed to get a rifle. And now he's got them to ไอ้เหี้ย เร่งเดือดวิ่ง It's นักวิ่ง layers on layers running rings around แล้ว DRX. เข้าต่ออีกรอบปะ Struggling to keep up here. Wingman. เอาเราได้วาง Send them โอ้ charging โห in. วิงแมนไปวาง น้องวาง Finally getting themselves into this post-plant situation. Devi is Ôi, miles Sudai away nè. currently. But Sudai, DRX Sudai. are not starting this quickly. Bên Waiting đâu for thì the sao? high tide to fall, perhaps. Try and play aggressively with the thresh. I mean, they still. Ui. CTRS. Ui. He has the แต่เมื่อไหร่ ult, ไม but ฟิกเก็บมากระบอก Forsaken นี้ falling. They might not opt to Tại mày actually use phí this nhá, one. No, he đến still tìm does. It's being used close to the tail. Ôi. Up in the air. Did it actually catch? Stacks. อุ้ย Oh, he Ôi, covers mình his lại khôn. teammates back. Buzz can't get the weapon out. Bit of a tap onto it. Ui. Slip down to it. What is that? And a flick to the side. Zest lovely once more with the movement. Shots need to be fired off, and with the sheriff in his hands, doesn't have the gun for the Big job. shot. Got to push back that. Another stick. Onto the เชี่ย fuse. ฟลิกโคตรดี 99 being that scoreline in terms of the rounds. DRX have really dragged this one all the way. It feels very similar to map 1. The sides obviously swapped around. But DRX have mounted a แปลกๆละ and PaperX are struggling to get anything. Now, it was about at this point on split where we saw PaperX
have an adjustment that allowed them to pull out a couple of their own and get across the line. But at this point, despite the fact that Paper X are getting aggressive, putting pressure on DRX, โอ้ใช้ทิชชู่เยอะนะเราจริง they're not actually being able to get aggressive in post-plant spots like I'm used to seeing. If you think back to Split, they would get the plant down and then they'd all be fighting A heaven, for example, or you know, someone's making a push, someone's making a play to stop DRX from having these nice set retakes. And I haven't noticed that too much here. I think, if anything, more aggression might be the game instead of dropping back and playing post-plant. Part of the problem they might be running into as well is that they are committing a ton of util with the first layer, first wave, just trying to push back and take the site. I don't think they've really got anything in the tank to try and refight again. And take space further because they are using everything when they're going for these XX. Yeah, it's a really great point. I mean, DRX are just allowing them to util dump on the site. And as long as DRX don't get caught in those anchor positions, then they have a massive utility advantage to be able to retake with. This time out. Maybe adjustments can be made here. 9-9. DRX have earned themselves back into it. And here we go. There will be a fight that's going to be taken pretty quickly now as we are jumping back into the action. แบบนี้เขาเน้นสโมก2 ตัวเหรอพี่เอ๋ย On top of truck, Buzz going to be holding close to the corner. Heavy group up into short from Paperx. Might want to play with a bit of aggression. Here's an orbital strike as well. Trailblazer. Cascade. High tide rips through. Tons of util being used in conjunction. There's a dizzy and there's a kill. Buzz trying to make it, trying to drop off the backside of truck, but he paid for it with his life. มันยิงเหินขนาดนั้น That plan off, a bit of spam as well. เป็นแบบชิวๆโอ้โหเจสัน aware of it, but already to back of the side. There's an aggression at play. Giving up control of Showers. Rebounding from the side assist is an absolute difference maker, but he will go down to the util regardless. It's up to RB. สวยมากครับ เก็กโคมันเก่งนะเพราะแบบนี้จุดวางสไปค์มันอันตรายอ่ะ อันตรายเกิน โควางอ่ะ ขนาดเอาเพื่อนไปกันให้ก็ยังตายพี่ พอเก็กโควางดูแบบดูดีอ่ะ ไม่เสียคนวาง ไม่เสียหรอกใช่ไม่เสียคนวาง แม่งยิงทุกอย่างเลยที่ลอยมา อะไรขยับยิงหมด อะไรขยับแม่งยิงหมดเลยถ้าเราไปเล่นในแมตช์ที่เขาส่งของกันอีกคงปวดประสาทตายแม่งส่งเชี่ย I mean that in the best way possible. I mean his utilization. นี่เห็นนะถ้าเรเดียนต้องไปเจออะไรนี้กูอยู่กูเหมือนเดิมดีกว่า เฮ้ยสโมองหน้าสงสัยขออนุญาตเล็ง นี่ไง สโมองหน้าสงสัยปืนหายขออนุญาตเล็งต่อ รู้ปืนหายไปละ ปืนหายขออนุญาตเล็ง I don't know what that's based off. Maybe the fact that Forsaken was throwing utility over towards B. Maybe the fact that there was, you know, no cascade used at the beginning of the round, considering that's normally how they take showers. I mean, Paperx have been playing quite grouped up, so. เฮ้ยเช็คเหรอ โอ้โห มันเช็คขาดบอกบัส salvaging it. I mean, this was a half by round, remember? And the rifle was salvaged by Buzz after it fell on the opposite ends of showers. He didn't let that one fall into enemy hands. เห็นแบบ คุยกับแขนอยู่สำหรับไมฟรีก 3 คนเลยนะเพื่อน 40 seconds left. DRX ปัญหาอยู่ที่นี่แหละเลส อุ้ย แย่ละ And he's gained as well an upgrade for himself. Picks up the rifle. Here's the wingman. Any sort of covering fire. That's going to be denied. Surely. No, still planted. No, brought down. Spike dropped down. No fight taken here with the Sanchos. Surely in the shoots. They're going to be in play once more. Mako ripping off, firing off. There's 15 seconds left. CGRS. Where he is stunned up. They're going to be hunting him down, making sure that he can't get away with anything at all. This round has just saved DRX on this map potentially. This is going to draw things level at 10-10, a thrifty that they've pulled out of nowhere, despite the fact that they lost a player right at the start of the round. They were so confident in this read that it was going to end A. They saw Forsaken throwing high tides, cascades, and all sorts of stuff on the other side of the map, and just did not buy it. 3 players stacked over here, focused on short. Pick on Jing, no punish. And then Forsaken's throwing wiggly walls all over the place towards short, completely alone. Again, the way that Paper X plays is เพิ่งจะว่าง คะแนนคุณ21 เดือนนะครับขอบคุณครับ ลุ้นอีกแล้ว It's definitely fun to watch.
Yeah, unless you're น้องจริงเอาไป25เลยเหรอ Coach Alex, I would imagine. Yeah, and it's just going to be causing stress. Here we go. Nightfall's going to be used. หมาโดนดูด The first wave of utility jumps out towards short, so Prowler's even as well, chasing them all the way into market. Even the C's used on top, so a lot of util used in response by DRX here. Jing's got a judge if he decides to ล go งแฟ for ด the ดีลองด้วย push out through hookah. Got the satchels for it. Mako's going to be the target. Rebound off the wall. ไปแล้วจ้า Oh, to get him in. It's a flash. Oh. Hands over the rifle. Here's the ult. Online rocket right into tube. Nobody's going to be there to receive it. And Mako has repositioned. This is absolutely gorgeous. สวยก้า It's off of it. ยังไวยังไว Still finds the kill and a trade in the middle of nowhere. The fast reactions. Nades rebound. Forces him into the fight and forces him into a 1v1. He will go down post-mortem. ดาวไว้ได้อยู่เนี่ยได้อยู่ดาวไว้ Divide to be in this เอ้า spot. อย่างนี้เร่งรอปะเนี่ย Wraps all the way. You Rough think and he's thing long up. or elbow? He's waiting to hear a sound cue from the drop. Here's โอ้ it. สวย โบร The difference that ถ้ามันยิงไวมากอะเมื่อกี้ from map 1 to คือ ไว 2 ไวมาก is fabulous. I They know didn't that make this is Google still on a here. really close match, but it's just been night and day. Getting him on the Gecko on maps that make sense might be a major win condition for Paper X. I mean, look how much more confident he looks. That pick, delightful. This punish on Mako, who'd made a phenomenal play around the cove. And then อัน that, ติมา grabbing a third onto Buzz while he's under pressure from the nade. He's just won them the round. It's crazy. So well played towards the end as well, Divide. Consistent. Here's another fast play though. เฮ้ยบัสโอ้โหอ้าวเอาบัสเหงาเลยยังไม่มีคนอยู่ ทางแล้วเปล่าน้องเจ เขาวาร์ปไปยิงไปเนี่ย Paper Xยิงทะลุ still ปะเนี่ย has the fuse. Rocket right through the TP. โอ้เย่เล่นเร็วว่ะ Two to side seekers and the threshold used together. One after another. Even the wingman as well should be able to get that plant down and opting for it. Ooh. Still watching. ตัวหนึ่งเดี๋ยวไว้ To the flank. Mike claims เฮ้ย to วางข้างหลัง possess, นี้เหรอ but we expect the second player to ไอ้มาโก้ It is Buzz, Ui. elbow control. This is the adaptations that you start to see from Paper X. They love to Oi. change up their Ui, positioning. It's aggressive. เฮ้ยบัสมันกลับ Towards the back, not letting DRX set ขอ the เช็ค wall หน่อย down nicely. Even with the thresh ขออนุญาต picked up เซ as ฟ well, that's going to be ดาวายเป็นขี้สงสัย deep into the spawn. DRX, they've got nowhere safe to stand. แล้วแมตช์ This has ละ got เก to ม be หน้า a save. เจ And สั it's น going มี to อันติ allow Paper X to get up to match point here. Using a substitute, Ah, wow. playing against their rivals, who they've had the better end of in the last couple of matches. Doesn't matter which roster DRX Cái have lên used, đi. Fox Gecko. not assessed. Either way, they have fallen recently. เข้าวาร์ปให้โลกเล่น Historically, DRX has been the best team in the Pacific region by usually a long shot. They've taken on challenges like Paper X โซคม and turned them into mincemeat with their more disciplined style. But something recently has just changed. And even without something, it's changed. You got to stop, man. These players have got to change their names. I'm putting in a formal complaint or something. That one wasn't even deliberate. น้องตายเมื่อกี้ What a day this is ไอ้น้อง for Paper X. It's huge. And what a disaster for DRX, though. Like I said earlier, if คลีน you're คลีนยิงแบบคลีนคลีน DRX in the roster, when are you going to เย่ get ละ your wins? When เก็ are ก you โก going to เต็ get ม your แรงแน่เลย ไปเล่นยาก all round? เล่นยาก Take มาก for Paper X. And I mean, 5 players. They grouped up once more. มันต้องมีทีมแบบเนี้ยใช่ไหม ใช่มันต้องเล่นเป็นทีม สแต็กอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยใคร โอ้ยสเตลเฮียแล้วเนี่ย ก็อยู่ โอ้โหได้ใส่ โอ้โหอะไรวะ เฮียเลยเนี่ยใส่ แต่โคตร ได้ Will go down here. Lost control towards the Oh. back of the side because King Jing's already Mawai there. The counter spam. Knew was on that Nóอยู่ได้ angle, จริ so ง they นะ do ใน trade it ซ้าย out. อยู่ Even ไง though วะ they couldn't see where he was. Molly towards their feet. Nobody can get in towards the back of the site, but DRX need to ระ salvage เบิด it. They สอง need แฟ to ด find a ส way อง back in. Deep smoke placed. Horn broken. Pushing them off. Cosmic Divide as well. They choose to play up มา close. ฟิก This is มา Paper ฟิก X ฉลาดมาก making an in-the-moment call. It's agile. Spray Oi. shots are not connecting shorties and play Au with à. the rifle. ไอ้กล้ามโดนช็อตตี้ใครวะกูยิงวิกก้า Man against the world. Let's keep his team in it. The extension of play, is it there? Not ไอ้กล้ามันเอาไปสองวะ today. เฮีย20 Joe. เหี้ยเราเรื่องอันเนี้ย เอ็กโค Just playing some gorgeous Valorant. And bitter Chip mẹ khôn disappointment gì on đấy. the other side of things. แข่งเก็กโค Not even a third map. A 2-0. เอ้ย Just บัสเซ็งเลย bewilderment, บั I ส feel, เซ็งเลย coming from that side of the stage. โหเซ็งเลยเฮียโดน 2-0 อะ Where they will have an extremely tough game against NRG.
Coincidentally, เฮ้ย เอาเรื่อง last นะ time we saw them play bind with อย่ามาของเกมซิกแรงนะอาวุธที่หลับไหล NRG ที่หลับไหล champions. Low bracket final ended up getting eliminated from the tournament there. That kind of stuff will be replaying through their minds. อากาศมันร้อนเลยไหมทำไมทุกคนมันดูหน้าแบบ ที่ขนาดการมันไม่ค่อยได้ล่าบอส We get Paper Rex playing against Fnatic. With CGRS in the roster potentially still. But my God, what a fun game that is going to be. We can't stress enough as well how important this is for Paper X to get a win here today. ให้ยิงเพื่อน ไม่ค่อยเหนื่อยเนาะสำหรับแมตช์นี้ More time for something to potentially get back and get ดู the ทรง visa as ซ้อม well. หนักกันเลย Play with a full strength roster. ดูจากการส่งของน่าจะใช้ได้อยู่ ดูจากการส่งดูจากการทามมิ่งการเข้านี่ซ้อมเอาเรื่องอยู่นะ You know the performance from map 1 to map 2. He was pulling out some incredible little tech. และการเข้าทางจังหวะที่แบบเป๊ะมาก And really did catch a team, you know, like DRX สุด off guard. But he also looked more confident in terms of how he was taking fights. Yeah. And yeah, he was producing more value for the team overall. I think I'm thinking back to, I believe it was in the press conference where Buzz was saying โอ้โห that แล้วมาเพราะว่าการเอมของ in the grand น้องจริง finals, กับเจสันที่ลั่น in general, their matches against Paper X, he felt like it really highlighted กับ a การ weakness ส่ in งของ their ที่ backcourt ดี and their play style, which they were trying to fix for Tokyo. And to be honest with you, bro, เวลาอัพเยอะใช่ pool issues again for me. โอ้ DRX just ที่โยนปืน can't ทิ้ง win Lotus and Bind right now. So if they end up also losing map 1, which is split in such close fashion, nevertheless, it just sets them up in โอ้โหหลบแฟดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ Really is looking brutal for โอเลียน DRX. บอยแม่งรีเฟก Celebrations for Paper Rex as well. That's the series done and dusted. They bought themselves that lifeline. That's it from us as well. We'll send it to a short break on the other side. เดี๋ยวไวแม่งกำลังถือนกพอดีเลยพี่ เฮ้ย ได้พูดอะไรเมื่อกี้ Let's go ป้าโก้ไปกินยำขนมจีนกันดีกว่า ไป สุดยอดมากครับน้อง เฮ้ย ปิดได้ก็ปิด Watchparty Masters Tokyo เจอกันครับทุกคน การดูแข่งวันนี้ จบแล้วครับสำหรับการดูแข่ง ลุ้นอยู่นะ คิดว่าช่องไทยจะสัมภาษณ์ไหมผมว่าน่าจะสัมภาษณ์ เราไปดูแวบไปดูช่องไทยไหม พาดก้าเหรอ น่าจะนะพี่พี่เอ๋ยช่องไทยสัมภาษณ์ปะ แวบไปดูช่องไทยสัมภาษณ์ ใช่ น่าจะสัมภาษณ์รอช่องไทย เดี๋ยวเราดูสัมภาษณ์ก่อนเราดูสัม ไว ภาษณ์ มากวันนี้ ไม่มากบ่าย2 ครึ่งจบแล้ว2-0แบบเกมไวทุกทีม แต่ NRG นี่แบบ ไม่ไหวกับเฟนาติกหรอเกม2อะอัลฟาเจอร์นี่แม่งระเบิดฟอร์ม พี่เบสคิดดูดิเขาไปพีคห้องน้ำใช่จนแบบว่า NRG เขาเอามา2 คนอะก็ยังไม่ไหว ไม่ไหวอะ กับคนเดียวอะ ต้อง ฟัจเจอร์มันเดือดอะดิ เอาแบบใหญ่กับแบบมาให้หมดทุกคน คือมากเดี๋ยวไหมต้องส่งแฟดด้วย วันนี้มีเล่นเกมกันปะ เดี๋ยวกูลงช่วงบ่ายกันเบรก อันนี้มึงลงดนตรีปะ ว่าจะลงก่อนพักผ่อนก่อน เหมือนกันว่าจะลงเหมือนกัน ถ้ากูไปยิงวาโลนี้น่าจะไม่ขึ้น Ascendant พี่เบสเล่นปะหรืออยู่เป็นเพื่อนพี่เบสดิ หรืออยู่เป็นเพื่อนพี่เบสดี เล่นอะไรนะ พี่เบสเล่นอะไรวาโลไหม เล่นอะไร เล่นเลยคือ ยังพี่ยังไม่ได้เล่นอ่ะเดี๋ยวพี่ลงนะ อ้าว พี่ก็ลงดนตรีเหมือนกันนะ พี่ลง ใช่ โอเคงั้นเจอกันตอนเย็น ได้เลยตอนเย็นเจอกัน ถือว่าครั้งนี้ซิกแลตลงถือว่าตอบโจทย์อยู่นะใช้คำนี้ดีกว่าคือต้องบอกว่าเขาเอาลงมาเนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไรแก้เกมได้ดีจากการที่ไฟล์พาวเวอร์ลดลงมาแต่เอาเรื่องของแท็กติกเข้ามาช่วยเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน โอ้แต่ตรงบีลองนี่ ไปต่อนะคะตรงนี้เนี่ย เป็นบัตรที่ เบรกกับ จริงๆนะ VRX จบไปที่13-10อย่างที่บอกไว้แต่ กว่าจะได้เข้าไอ้สัตว์ เป็นตำแหน่งเรส นอก คู่เลย หลบ นะคะ อะไร จริงค่ะ นี่ เก็บ ก็ มา แม่ง เป็น ทุกๆ MVP 10 วิแม่ง ข ก็ อง ปล่อย แบบ อยู่ นี้ เดียว 27 คิว 17 เดทนะคะ แต่ยิงก็โดนนก ก็ จะไม่ยิงก็โดน ขณะ ตุ๋ย ที่ ทลาย บัสค่ะ ได้มาเป็น MVP เหมือนกันแต่ว่า 17 คิวเท่านั้น อ่านว่า นะคะ21 เดท เนี่ยเหรอ 230 คอมแบทสกอร์ ใช่ไหมถ้าใช้ชื่อฮูฮู โอ้โห
อย่างลั่น แต่ดูเงียบๆนะเหมือนจะเหงาไม่เกี่ยวยิงเซตเป็นคนที่ทุกครั้งเลยนะที่น้ำเห็นเขากลับมาลงสนามเขายิงดีนะยิงเยอะด้วยทุกรอบ ครับผมแต่ภาพรวมของทีมก็อาจจะอย่างที่เห็นนะคะตรงนี้ค่ะเฟิร์สคิวค่ะเกมนี้แมปนี้ DRX เปิดได้เยอะกว่านะ12-11ค่ะใกล้เคียงกันลิฟตี้มี1ครั้งด้วยค่ะของทาง DRX นะคะคลัชไม่มีส่วนโพสต์แพลนเนี่ยทางของเปเปอร์เล็กเนี่ยบุกทีหลังนะแต่ว่าบุกไปได้ถึง8ครั้งในการแพลนแล้วก็โพสต์แพลนสำเร็จ5ครั้งขณะที่ DRX เองที่บุกก่อนเนี่ยบุกได้แค่5ครั้งที่ไปแพลนได้แล้วโพสต์แพลนสำเร็จ4ครั้งค่ะแหมลิฟตี้1ครั้งในราวที่5นะที่เกิดขึ้นพี่แข่งทีวันไหนน่าจะอีกไกลเลยป่ะพี่ถ้าเป็นสายบนชนะเนี่ยสไตล์ที่ดูเปลี่ยนไปนะผมใช้คำว่าคือถ้าทุกคนมองดูอาจจะเป็นพรุ่งนี้ใครแข่งกับใครจีนแน่ๆเลยพรุ่งนี้จีนกับบราวน์ครับแต่ผมแข่งที่19 NRG ผมคือการเล่นที่ไม่ให้ DRX มีพื้นที่ในการเล่นคือมันเหมือนเชิงเหมือนมีพื้นที่แหละแต่เป็นการแกมเบิลเล็กๆเช่นพี่ไปดูสัมภาษณ์ตั้งแต่แพ็คสู้ตั้งแต่แรกพี่ไปทำธุระเช่นได้เลยครับคุณไฟครับพี่เอาขาดเอาUser disconnected from your channel ถ้าไฟช็อตก็ไฟขาดอยู่แพ็ค3เลยแล้วค่อยว่ากันคือไม่ได้แบบว่าเป็นการกระจายตำแหน่งเหมือนแบบบางทีปล่อยให้เขามาเล่นแล้วค่อยวางแล้วค่อยรีเทคอะไรแบบนี้แทบจะไม่มีและแข่งวันที่เลือกที่จะสู้เพราะว่ารู้ผมคิดนะเป็นการเลือกเล่นที่ดูน่าจะตอบโจทย์มากที่สุดสำหรับในการที่เปลี่ยนผู้เล่นมันเป็นการที่แบบว่าถ้าสมมุติจังหวะคือแล้วด้วยแผนที่นี้มันเป็นแผนที่ที่เซตอัพด้วยไงไม่ชาวเวอร์ก็ช็อตฮูก้ามีลองทุกอย่างมีอยู่แค่นี้ทางหน้าเข้ามีแค่4ทางพอมีการเกิดขึ้นการเขาแพ็คช็อตเนี่ยแล้วเขามาช็อตตั้งแต่เขาจบตรงช็อตได้เขาจบแล้วคือมันเป็นไฟจังหวะแรกไงแค่นั้นเองเลยที่ไม่ก็ตัดไปให้ได้เยอะที่สุดใช่ถ้าจะไม่เห็นเลยกับการที่แบบแยกกันแล้วก็เหมือนแบบว่าหน้าที่ใครหน้าที่มันเอาโซนนี้นะแบบนี้แบบนิดนึงแบบว่า2คนแต่คือเลยแบบแต่ผมรู้สึกเป็นการแบบไฟขาดเลยแล้วก็ทำสำเร็จด้วยนะถือว่าทำได้ดีในหลายๆราวคิดว่าคือไปเมื่อไหร่กันเราคุยกันแล้วแหละในตอนแผนที่แรกที่เราถามว่าการเปลี่ยนตัวผู้เล่นคิดว่ามีผลไหมแล้วพี่อาร์มบอกว่ารอดูในแผนที่นี้ก็คือตอนนี้พี่อาร์มบอกว่ามันมีผลในเรื่องของสไตล์การเล่นเนาะที่อาจจะดูเปลี่ยนไปถูกไหมแต่ทีนี้ถ้าถามถึง DRX ล่ะคะ DRX เนี่ยเขาดรอปลงไหมหรือจริงๆเขาก็เหมือนเดิมหรือทำไมอะไรเงี้ยรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เป็นขาลงของ DRX ผมว่าเขาโดนเซอร์ไพรส์โดนเซอร์ไพรส์ด้วยวิธีการเล่นมากกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วแทบจะไม่เห็นทีมไหนที่เล่นแบบนี้เลยคือการที่จะอุดอย่างสมมติว่าเคสอย่างที่พี่อาร์บอกอุดช็อตขาดทีม100 แผนมีบ้างแต่ว่าเขาโดนเซอร์ไพรส์เขาเล่นบ่อยมากแล้วอย่างหนึ่งคือวิธีการใช้แกดเจ็ตของทางกิโคจากการที่จะเอาไว้ใช้แค่ป่วนที่เราเห็นกันบ่อยๆนะจะเอาไว้ใช้แค่ป่วนเอาไว้ใช้แค่แบบว่าวิงแมนวางบอมนู่นนี่นั่นแต่ทีเนี้ยพูดถึงตอนฝั่งตั้งรับเขาเอาไว้ใช้เคาน์เตอร์เลยพอตอนที่จะเซตเข้ามาปุ๊บเขาจ่ายดิสซี่เบรกเขาจ่ายดิสซี่เพื่อที่จะฉีกเป้าจ่ายวิงแมนเพื่อที่จะป่วนแล้วก็ให้คนเล่นในจังหวะนั้นเลยไม่คิดไม่ฝันว่ากูจะต้องมายิงโปเกมอนวันนี้เด็กต้องชื่นชมเรื่องของการจ่ายดิสซี่ในถ้าเกิดเมื่อกี้เป็นแฟนาติกมันจะทำยังไงวะคือจังหวะเป็นจังหวะที่เจอเป็นเพลงมันก็พูดยากนะก็ยากอยู่ดีถ้ามันถ้ามันเจอแผนแบบเซอร์ไพรส์แผนคือตอนดู NRG กับไอเฟนาติกมันไม่ได้ส่งกันแบบนั้นมันต้องแบบวอกแวกอยู่แล้วด้วยความแบบโปรเพเยอร์อันนี้คือในไซส์ไม่อยู่ไม่ได้ที่อะไรก็ไม่โอ้บินอุทัยนี่เห็นได้ชัดเลยว่าอยู่ยังไงก่อนปล่อยทางด้านของไอ้ขนาดหนีเข้าไปกำลังวิ่งไปเอวยังตามมาฆ่าไปซึ่งมาชาวเวอร์เป็นทางด้านของฮันบุกคุงบอกโอ้ไอ้ฮันยงนามาซึมิดะหนีจากในไซส์ไปเอลโบยังไปไม่ทันอ่ะเข้ามาเร็วขนาดนั้น3 คนอยู่ตรงบริเวณยูฮอลทามิ่งพอของลงปล่อยแบบน้องจริงขาแต่ชนะครับชนะ 2-0ก็ปล่อยดิสซี่แล้วก็สู้แล้วก็ปล่อยออเวอร์สไตล์ลงอีกจริงๆแม่งบ้าคลั่งมากไม่ให้เล่นเลยเพราะว่า DRX อ่ะมันทำกันบ้านมาดีเลยที่แบบว่าดันบายอ่ะมันแบบมันยอมไม่แบนอ่ะจริงๆนะแล้วมันก็ทำได้ดีด้วยนะเมื่อกี้แต่ว่าเจอเก็กโคไว้เนี่ยถ้าเป็นแผนซัมติงเนี่ยอาจจะเข้ายากกว่านี้นะคิดว่าต้องหลักสัมภาษณ์ในฟีดอยู่ตอนนี้ช่องไทยยังไม่มาโคฟเนี่ยถ้าเราพูดถึงตอนกันโคฟเราจะใช้ตอนไหนส่วนมากเราก็ต้องพูดถึง just in case like something like happen or whatever stuff but exactly it's like something happen right บีดจะทำให้ผมติดเหรียญไม่เป็นไรso yeah and then like from the
So basically, I think he mastered like every mechanic and kind of stuff, and then like we just trying to make a tactic towards it, and just like trying to adjust it. Yeah. I mean, you could see the results speak for themselves, man. โหแต่ Yeah, ว่า an ใช้ incredible แท็กติกจริง matchup, but now that sets you up for a collision course against Fnatic, a team that you have experience with. You saw what they did earlier today. How are you feeling about that game? Are you ready? Are you going to let them get revenge? การมันทำได้ปะ I mean, โคตรเดือด you start from the roster shuffle. They have like really good roster right now, right? So maybe kind of excited to meet like the new Fnatic because like I feel like they are the best team right now in the world. So we got nothing to lose. Got nothing to lose. เดือดมากน้องชุย That's when you can forge diamonds out of a stone. Well, เก็กโคเมตา always a pleasure to talk to my man, Mind Freak, and I'll send it right back over to the desk. I had to do it. I'm glad you did it. I'm glad you did it, GB. But this is the thing. I feel like when you have nothing to lose, Bala, it gets scarier for their opponents. Yeah, absolutely. I mean, you're playing with CGRS, and ฟาติกมัน there's เดือด kind จ of ริ a งถ้าเป็น moment เว where ลเรื่อง you're ที่จะ thinking โย to โร่ yourself, เรา like, โห you น่า have จะ to มันอ hold ยู่ on for as long as possible if and when something can come, and that's the type of thing that we've seen in the past, and it's worked out for those teams. But Paper X, I mean, they look in really good form, like Copenhagen type form, where they got second place. That's the level of coordination I think what we're seeing from this team. Yeah, and Jing is looking incredible as well. Let's take a look at this moment from him in the Verizon high-speed moment of the match. The movements, the techers, Kakuka, he's got it all. Of course, in so many occasions we highlight this player because of how gracefully he moves, and I think this was a perfect example of how to get away from the situation and thrive in it. And he has this nade that jumps up, satchels up, and then satchels away before Stacks can even react. It's crazy. Jing is so quick with it, and he's doing the right things again. Number one, you saw the Harbor stuck in the corner there, perfectly moving away for his teammate to get in and get a kill. And then as well, Jing peeking for the rest of his team to come in. We're double flanking. It's so nice. Yeah, it is indeed. I can't believe today was the day that we had 2-2-0s. It doesn't feel right given the matchups, but if we take a look at the playoffs bracket here, I think a lot of people are going to be very surprised. And also... ไม่ฟัง พรุ่งนี้ดูอาคังไหม น่าจะดูก่อน ถึงแล้วคุณช่องไทยน้องก้าช่องไทย เอาว่ะสัมภาษณ์แล้ว รอให้มันเป๊ะได้ไหม ใส่ไปที่คาดผมเลยนะ เฮ้ย ช่องไทยไปไหน มันเล่นตัวเองนะ ก้าบอกว่าแป๊บนึงนะครับผมขอใช้ โอเคค่ะโหเป็นครั้งที่2เนาะที่พวกเราได้สัมภาษณ์ทางคนกล้านะคะเราได้ยินดีด้วยมากๆเลยกับการลงสนามนัดแรกในมาสเตอร์แล้วสามารถเก็บชัยชนะได้ผ่านไปที่อัปเปอร์เซมิไฟนอลแล้ว ขอบคุณครับผม ผมชอบที่น้องเขาแบบว่าคิดเล่นอย่างนี้ทุกครั้งเลยคือแบบไม่กดดันดี พี่อาร์มบอกว่าพี่อาร์มเตรียมคำถามประมาณ100 ข้อให้เวลาพี่อาร์มเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวผมไปอ่านหนังสือสอบก่อน ไม่ให้พูดเลยไปอ่านหนังสือสอบรอเลย ไปเวนั้นด้วย ไม่ตอบเลยนะไปโอเคมาเดี๋ยวคำถามแรกแบบง่ายๆกันเลยอยากรู้แล้วถึงก็มีเวลาเตรียมตัวมากน้อยแค่ไหนกับมาสเตอร์ครั้งนี้ผมอยาก โอ้เอาจริงๆหนักมากครับคือผมแทบไม่มีเวลาเลยอะไรเงี้ยแบบได้ออกไปข้างนอกหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆก็ได้มาซ้อมจริงๆกันก็ช่วงที่บินมาที่นี่เลยครับแล้วก็แบบซ้อมยาวเลยอะไรเงี้ย ประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งได้ไหมคะ ใช่ครับประมาณอาทิตย์หนึ่ง10 วันแต่ก่อนหน้านั้นก็มีแบบซ้อมปรับปลายบ้างแต่ก็ไม่ได้เต็มที่ขนาดนี้อะไรเงี้ยครับหมายถึงซ้อมปรับปลายก็คือในช่วงของที่เป็นทางด้านของ Pacific League ใช่ไหมมีบ้าง ใช่ครับมีบ้างใช่ กำลังคิดคำพูดในหัวพูดอะไรดีวะ
จะถามเกี่ยวกับเกโก้หน่อยครับไหนบอกจะเลิกเล่นแล้วไม่ใช่เหรอ No more โอ้โหโคตรเก่งครับบางทีก็ในโลกแล้ว วัดทรายอะตอนนี้ เป็นการไปได้ เฮ้ยเราเปลี่ยนใจง่ายกันนะเนี่ย พูดอีกแบบ ครั้งที่แล้วรู้สึกไปอีกแบบนึงตอนนั้น ใช่ แพ้ไงครับแพ้ไงอันนั้น อ๋อรอบนี้มาดีก็ต้องเอานิดนึงเนาะ ใช่ครับรอบนี้มาดี ถามถึงความรู้สึกหน่อยดีกว่าเพราะว่าแบบเฮ้ยได้มาลงสนามในระดับมาสเตอร์แล้วโอ้โหเป็นรอบเพลย์ออฟด้วยค่ะส่วนตัวก้าเองอ่ะวันนี้ก่อนแข่งขันรู้สึกยังไงบ้างคะ ผมจริงๆคือผมแบบนอนหลับสบายแต่ก็กังวลมาตลอดเลยครับแบบว่าตลอดขำอะไรครับ ขำไม่มีหวังอะไรไม่ได้เลย สบายอ่ะแล้วก็คือแต่ก็กังวลก็คือหมายถึงว่า สบายเหรอ กังวลยังไงแต่ ทำอะไรครับ มันไม่ปกติเลย มันปกติมันดีแล้ว ว่ะ อ๋อก่อน โอเค มันจะลงสนามผมลากออกฮิโร่มา ตลอด ตัว ทา ค ง รับ เลยครับแต่ก็ เมื่อกี้ได้เอ็มมาก็เลยขึ้นมาแข่ง ผมว่าประมาณสัก70-80 70-80คือความ อะไรนะครับ มั่นใจ 70-80 บาท อะไรอ่ะ อะไรก่อน อะไร โอเคเราจะไม่คาดหวังอะไรกับก้าแล้วตอนนี้ เฮ้ยตอนนี้คือเราแบบออฟฟิเชียลมากเลยนะคนดูแบบว่าตั้งใจฟังคำตอบก้ามากนะ70-80 บาทนี่คือราคามุก โอเคครับก้าขอถามย้อนกลับไปตรงในช่วงในเกมอีกนิดหน่อยคืออยากจะรู้ว่าไอเซตเกโก้กับแมปบายหรืออะไรต่างๆที่เล่นมาการได้เซตกันมาก่อนหน้านี้ไหมหรือว่าเพิ่งจะมาซ้อมแมปบายในช่วงที่มานี่ อันนี้นัวไหมครับ อันนี้นัวหรือเปล่าเซตผมเลย มันคนละเซตหมายถึงเซตแบบเซตอัพในเกม เซตตลกหรือเปล่าเนี่ย เซตครับเซตมากันเยอะอยู่ครับเกือบจำไม่ได้ครับเอาจริงๆนะผมโยนไปมั่วด้วยบางที ไม่บอกเซตผม เกือบโยนไปมั่วเนี่ยไอ้ที่ถ้าโยนมั่วแล้วแบบว่าในแข่งจับภาพนี่ฮาเลย เพราะเราอ่ะช่วงนี้หลังๆมาไปเบรกเอาชนะ DRX มาได้ตลอดเลยเนาะ2แมตช์ล่าสุดแล้ววันนี้ที่ต้องมาเจอกับ DRX อีกครั้งนึงเนี่ยบรรยากาศคือมีความมั่นใจกันทั้งทีมหรือว่าสนุกสนานหรือมีความกดดันมากน้อยแค่ไหนคะ จริงๆเราก็แฮปปี้กันดีครับคือทุกคนก็ให้กำลังใจกันตลอดอะไรเงี้ยผมก็ยิ้มตลอดเลยครับคือเราแบบว่าเต็มที่ได้แค่ไหนก็คือใส่สุดกันหมดเลยครับก็คือคอยเชียร์อัพกันตลอดอย่างเงี้ยครับก็ดีครับบรรยากาศโดยรวมคือแบบแอมได้ มูดดี แล้วตอนนี้ พี่อามอยากตอบ อันนี้ผมเลือกคำถามนอกเรื่องแล้ว นอกเรื่องแล้วงั้นถามในเรื่องก่อนนิดนึงแล้วกันทีมีความกังวลกับ ผมใส่รองเท้าอะไรวะเนี่ยอะไรนะครับ นอกเรื่องจริง นอกเรื่องจริงนะฮะยังไม่ได้ถามเรื่องรองเท้าถามเรื่องทีมก่อนเอาไหนๆเรามาเป็นตัวแทนแล้วเรามีความกังวลกับโซนไหนหรือว่าทีมไหนเป็นพิเศษไหมคะในการแข่งขันครั้งนี้สำหรับเปเปอร์เด็กเลย จริงๆผมกลัวโซนบ้านเราสุดนี่เลยครับแล้วกลับมาเจอกันเฉยแล้วผมก็เลยแบบ ก็เอาชนะได้เลย ผมก็เลยโล่งใจนิด กลัวโซนเดียวกันเนี่ย ใช่ผมก็เลยโล่งใจนิดนึงเพราะว่าเอาจริงๆผมแบบกังวลโซนบ้านเรามากกว่าเพราะว่าจะรู้สไตล์นู่นนี่นั่นกันอะไรเงี้ยครับใช่ โอ้โหมี การสกรีนมันเกิดขึ้นไง CGRS นี่ก็เดาสไตล์ไม่ถูกแล้ว ผมก็เริ่มเดาไม่ถูก คือตอนนี้ก็เดาไม่ถูก ตอนนี้เดาไม่ถูกแล้ว พอบอกนอกเรื่องปุ๊บบอกใส่รองเท้ายี่ห้ออะไร พี่อามอยากนอกเรื่องเต็มที่เลยฮะเชื่อว่ากล้าพร้อมตอบนอกเรื่องพอกัน เข้าทางเลยนะเนี่ย มาเลยครับ เร็วมีเวลาจำกัดอย่าขำ อันนี้มันไม่ใช่นอกเรื่องหรอกก็แค่อยากถามว่าการได้ไปอยู่สังกัดอย่างเป็นโปรเจกต์ที่ต่างประเทศเนี่ยคือตอนนี้เริ่มปรับตัวเข้าลงรอยหรือยังหรือลงล็อกหรือยังหรือลงรอยด้วยน่าจะไม่ใช่ ก็น่าจะลงลิฟต์นะครับอะไรอ่ะ โอ้โหไม่ปล่อยเลย มีทุกดอกเลยเหรอ ก็ลงรอยครับคือน้องๆกันก็แบบชิวๆสบายๆกันนะครับแต่พออยู่ในเกมก็แบบว่าโอ้เหมือนแบบโคตรโหดเลยอะไรเงี้ยแบบคนละล่างกันเลยอะไรเงี้ยครับแต่พอนอกเกมก็คุยกันสบายๆชิวๆแบบคุยกันขำๆชอบด่าผมด้วยประเด็น และ ด่าผมตลอดเลย ชอบด่าผมด้วย แล้วมีปัญหาเรื่องการสื่อสารไหมในการแข่งขันเนี่ย โหผมบอกเลยว่าช่วงแรกๆนี้ปรับตัวอยู่ครับ แต่ก็เริ่มชินแล้วอะไรเงี้ยครับผมประเด็นคือผมมาฟังรู้เรื่องแต่ว่ายังไม่ค่อยได้สื่อสารกับแบบได้ซ้อมจริงๆจังๆเลยครับมันก็เลยแบบ คุยภาษาไทยยังคุยยากเลย ดีขึ้นเรื่อย มีแบบ ในทีมพูดภาษาไทยกันครับ มีแบบสื่อสาร ผมเผลอพูดอยู่นะเอาจริง แล้วเขาตอบ ผมเผลอพูดอยู่นะแบบว่า
เขาไม่รู้เรื่องเดี๋ยวพี่ เฮ้ยเดี๋ยวบอกคนพูดไทยได้ ผม ไง รีบไง ผมรีบ ผมรีบพูดไง เฮ้ยพี่ยิมต้องถามบ้างแล้วแหละพี่ยิมอ่ะถามไปแค่คำถามเดียวเอง กล้าถ้าฟอร์มดีขนาดนี้เนี่ยจะได้ลงแทนซัมติงยาวๆเลยไหม โอ้ไม่ชอบ อันนี้ไม่กล้าตอบเลยเอาไปมุกได้อันนี้คิดก่อน ตอบไงดี เฮ้ย นะ แต่ผมมองว่าอ้าว แต่ผม อันนี้2-0เลยนะกล้า ใช่ ชนะ DRX 2-0 เลยนะ แต่ผมก็สั่งไอ้นี่มาอยู่นะครับไอ้ชิคเก้นกะหรี่มากิน แกงกะหรี่ไก่ ใช่แกงกะหรี่ไก่ อร่อยไหมคะ กินอร่อย โอ แต่ เค อร่อยกินทุกวันเลยครับ โอเคตอบได้ไม่ตรงคำถามมากนะคะขอบคุณมาก ก็คือคนละคำถามเลยแล้วบอกว่าไปซื้อแกงกะหรี่ ไก่มา เป็นวิธีการหลีกเลี่ยงคำตอบที่ดีค่ะ ก็คือตอบอีกเรื่องเลย ถ้าเป็นพี่เบสถือ จ ไม ริง ค์ ๆก็ อยู่นะ จริงๆแล้วของซัมติงน่าจะยืนยาวเลยครับแบบว่าจนแชมเปี้ยนเลยครับอะไรประมาณนี้ครับ แต่ ใช่ ตรงๆผมอยากเห็นน้องเขาแบบว่าเต็มที่แบบ100%มากเลยนะ ใช่ เพราะจริงๆน้องคนนึงเป็นคนที่แบบพรสวรรค์ หมาย มาก ถึ อง ยู่แล้ว หมายถึงกล้า หมายถึงทำติงโอ้โหไอ้กล้านี่แหละแต่คุณก็โยน ชงแบบโอ้โห โอเคมางั้นเดี๋ยวให้ก้าเนี่ยพูดกับแฟนๆหน่อยละกันคือกองเชียร์มาเชียร์เราแบบเยอะมากนะในช่องแชทอะไรอย่างงี้อ่ะพิมพ์พูด มันตอบยากครับมันตอบไม่ได้ ตอนนี้ไปถึงห้องส่ง แล้วตอนนี้ ก็ขอบคุณที่อดข้าวอดน้ำมานั่งเชียร์กันนะครับผมครับก็ขอให้กินข้าวกันอร่อยๆด้วย โอเค น่าจะแฮปปี้กันแล้ว ผมก็น่าจะไป ขอบคุณมากเลยนะคะกับบทสัมภาษณ์ที่แบบมีสีสันมีชีวิตชีวาแบบนี้ขอให้กินแกงกะหรี่ไก่ให้อร่อยเช่นเดียวกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเรา น่าจะเย็นแล้วอะ ก็รีบๆไปกินหลังจากนี้โอเค หา ว่าไปอุ่น ไมโครเวฟ ก่อน ก่อน ก็ได้โอเคนั่นแหละไว้เจอกันใหม่ไว้คุยกันใหม่ขอบคุณมากๆดีใจที่ได้คุยกันค่ะ อาริกาโตอาริกาโต กูนึกภาพกล้าเป็นงานเกมขานกลับมาฟอร์มอยู่นะมากครับดีกว่าพี่ ได้เวลาแบบแอร์ทำเต็มที่เอาไปเลยแพนเนลไทย เอาจริงนะถ้ามึงคุยกับน้อง ไปละทุกคนทำกล้าไปแล้ว อยู่ประมาณ วันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ อ่ะ เจอกันครับ แต่ ผม เยอะแล้วนะ 5 ชั่วโมงนั่งดูกันมา ขอบคุณทุกคนมากครับผม น่าจะแฮปปี้กันไปแล้วนะสำหรับ PIX ที่ชนะไป ใครที่เชียร์น้องก้าก็ฝากเชียร์ไปยันรอบชิงเลยนะโหเจอกันครับทุกคนแฮปปี้ไป thank you everyone